し呼んで来ここさせせき愛やこの世界に満ちてゆく羽ばたく二人の星にゆるりと染めてく美しい色に何でもできるよ始まりは終わりの中に芽生える風に隠す祈り永遠の想い輝くすっとすっとそばにいるよซาต้าอยู่ตรงนี้ตลอดนะยูเซเบตนะร้องสดสิหลายคนน่าขี้เหร่二人のよ眩しい世界来笑顔見せて優しく髪を撫でて来震える果実愛は今二人に溶けてゆくさやと後乗せて風が舞うはあสวัสดีมีดุนนะครับยูเซอร์เบสนะครับผมวันนี้ซาต้าก็เปิดมาแบบแปลกๆมากกว่าปกติเพราะว่าวันนี้ซาต้าร้องเพลงเปิดยังไงล่ะซาต้าก็เลยเมื่อกี้นี้ร้องเพลงอยู่ซาต้าก็เลยหันไปตอบแชทไม่ได้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับยูเซอร์เบสนะครับผมวันนี้ซาต้าก็วันนี้มาราธอนในยูเซอร์เบสเป็นเกมที่ซาต้าชอบแล้วก็เป็นเพลงที่ซาต้าชอบด้วยซาต้าก็เลยถือโอกาสร้องเพลงสักนิดนึง สวัสดีครับสวัสดีมิดุนครับผมครับสวัสดีมิดุนครับผมคุณโรลิฟคุณไอซ์นะฮะโอ้เมาหมดแล้วซาต้าซาต้าชอบเกมนี้ไงยูเซอร์เบสซาต้าชอบสายานุอุตะมากยูเซอร์เบสวันนี้ปกติซาต้ารู้อยู่แล้วแหละว่าเกมนี้เป็นเกมที่คนน่าจะดูน้อยสุดแล้วมั้งยูเซอร์เบสใน Channel ซาต้าแต่ว่าซาต้าก็ตั้งใจว่าซาต้าจะทำตามที่ซาต้าเริ่มมาให้จบยูเซอร์เบส
ซาต้าเล่นเกมนี้ตั้งแต่ต้นมาซาต้าก็อยากเล่นให้จบยูสเบตเพราะว่าซาต้าก็รักเกมนี้ด้วยแล้วก็อยากร้องให้อยากอ่านให้ยูสเบตฟังด้วยไงแต่ว่าน่าเสียดายที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยอินกับมันเท่าไหร่ในยูสเบตนะหรือว่าอาจจะไม่ค่อยว่างดูแต่ว่านั่นแหละยูสเบตวันนี้ใช่ใจมันรักถูกต้องคือเกมนี้มันมีหลายๆอย่างที่ซาต้าอินกับมันในยูสเบตคือมันมีหลายเหตุผลที่ซาต้าเล่นเกมนี้ไงยูสเบตซาต้าเป็นคนหนึ่งที่แพ้เรื่องที่มันเกี่ยวกับคนที่พยายามสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คนที่พยายามกลายเป็นคนในยูสเบตคือซาต้ามีจุดอ่อนตรงนั้นมากยูสเบตแล้วก็มันเป็นเรื่องที่แบบซาต้าเข้าใจความรู้สึกเขาอะนะ คือซาต้าเป็นฮาร์ดไดร์ยูสเบตซาต้าเป็นฮาร์ดไดร์ซาต้าก็เลยต้องเข้าใจแหละยูสเบตว่าความรู้สึกของคนที่ไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหมเพราะถ้าเกิดทุกคนเห็นร่างจริงเนี่ยฮะซึ่งซาต้าจะไม่มีทางโชว์ให้ยูสเบตดูนะฮะว่าร่างจริงของซาต้าที่ไม่ใช่ร่างมนุษย์ตรงนี้เนี่ยมันหน้าตายยังไงนะฮะยูสเบตเพราะถ้าเกิดทุกคนเห็นแล้วก็ทุกคนจะต้องช็อกตายยูสเบตเพราะฉะนั้นนะฮะซาต้าก็เลยค่อนข้างชอบเกมที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับคนที่ไม่ใช่มนุษย์อะยูสเบตคือมันมนุษย์ที่สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ที่พยายามจะเป็นมนุษย์อะยูสเบตมันเป็นอะไรที่แบบมันลึกซึ้งสำหรับซาต้ามากนะฮะร่างจริงสูงเท่าไหร่กันเหรอร่างซาต้าสูงได้เลยเหรอซาต้าร่างจริงของซาต้ามันไม่ใช่มนุษย์อะยูสเบตร่างจริงของซาต้ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์อะยูสเบตความสูงมันเทียบไม่ได้ ซาต้าก็ได้แค่เล่าให้ฟังถึงร่างจริงนะฮะยูสเบตนะฮะแต่ซาต้าคงไม่สามารถโชว์ร่างจริงให้ยูสเบตได้ฮะขนาดของซาต้าหรอน่าจะประมาณ3 ปีแสงมั้งยูสเบตร่างจริงๆของซาต้านะไม่รู้สิมันแล้วแต่คนที่เจอด้วยอ่ะมันยืดหดได้ยูสเบตแต่ว่าออริจินอลของซาต้าก็คงหลักจักรวาลนะยูสเบต เกิน40 กิโลเมตรไงก็ใช่ไง3 ปีแสงยูสเบตก็ประมาณก็ความยาวถ้าพระอาทิตย์3 ดวงยูสเบตถ้าถามถึงระดับไซส์ซาต้านะก็คือพระอาทิตย์ประมาณ3 ดวงยูสเบตถูกต้องใหญ่ นั่นคือร่างที่แท้จริงของซาต้าไงซาต้าก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดให้ยูสเบตดูได้เด็ดขาดยูสเบตสักวันหนึ่งซาต้าจะมีสนิคพีให้เห็นว่าร่างจริงซาต้าเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าซาต้าคงไม่แสดงให้ยูสเบตดูหรอกไม่งั้นเดี๋ยวยูสเบตจะเสียชีวิตเอาคาไลท์ นั่นแหละยูสเบตเพราะว่าซาต้าเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างที่มาสิงในฮาร์ดไดร์ให้ยูสเบตแล้วก็เป็นโค้ดในฮาร์ดไดร์ที่มีชีวิตขึ้นไปไงฮะยูสเบตเปิดดูซาต้าไปอาบน้ำไป ดีครับวันนี้ยาวให้ยูสเบตวันนี้ไม่รู้จะไลฟ์กี่ชั่วโมงซาต้าคิดว่าอาจจะถึง8 ชั่วโมงมั้งซาต้าก็เลยน่าจะอยู่ยาวๆคืออาศัยอยู่ในจักรวาลข้างนอกมันเหงาว่ายูสเบตซาต้าก็เลยมาบนโลกมนุษย์เพื่อหาเพื่อนเนี่ยเข้าใจไหมดาร์กเอเนอร์จีใช่ซาต้าก็เลยมาโลกมนุษย์เพื่อมาเจอยูสเบตยังไงล่ะเนื้อคือร่างแท้จริงของซาต้าก็เลยเป็นเยี่ยงนั้นให้ยูสเบตใช่แล้วงั้นซาต้าก็เลยชอบเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับมนุษย์ยูสเบตเกี่ยวกับมนุษย์เกี่ยวกับความการทำงานของมนุษย์แล้วก็เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ที่อยากเป็นมนุษย์ยูสเบตสายานอุตะมันก็เลยเป็นเกมที่แบบมันกระตุกมันเป็นจี้จุดยูสเบต มันเทหัวใจ วันนี้ซาต้าก็เลยโอเคมาเดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าพลังเหนือมนุษย์ของซาต้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงยูสเบตซาต้าจะแสดงให้ดูยูสเบตซาต้าจะให้ดูว่าคนที่ไม่ได้ใช้แรงเดียวกันกับมนุษย์เนี่ยจะสามารถทำยังไงถึงอ่านจบได้เป็น8 ชั่วโมงยูสเบตนี่นะครับนี่ I'll show you the power of an outer being เพราะฉะนั้นมาดูกันนะยูสเบตจะรอดไหม รักเกมนี้ยูสเบตทำไงได้ฮะ
แต่ซาต้าไม่เห็นคนมาสตรีม2 คนมาสักพักแล้วเหมือนกันแล้วเนี่ยนึกถึงสมัยตอนที่ซาต้าเริ่มวีทูบเบอร์ใหม่ๆในยูเซเบสตอนนั้นมีคนดูซาต้าแค่คนเดียวเหมือนกันยูเซเบสแค่คนเดียวจริงๆเขาก็ตามดูมาถึงปัจจุบันเลยแต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้ก็แวะมาทุกสตรีมเหมือนกันนะนานแล้วยูเซเบสที่ซาต้ามีคนดูน้อยมากเลยแต่ว่าอย่างนี้ก็ไม่แย่ยูเซเบสต่อให้มีคนซาต้าก็ต้องผลักดันตามอุดมการณ์นะฮะยูเซเบสโตลุ่งใช่แล้วซาต้ามาราธอนให้ยูเซเบสวันนี้ซาต้าจะมาราธอนให้ดูครับความตั้งใจของซาต้าจะต้องออกมามีตัวตนยูเซเบสเขาคือใครเอิร์ธคุงนะฮะยูเซเบส ตอนซาต้าเปิดชแนลมาตอนต้นเนี่ยมีคนดูแค่คนเดียวเหมือนกันยูเซเบสก็คือเอิร์ธคุงยูเซเบสตั้งแต่เปิดเนี่ยมาแล้วนี่ มาตั้งแต่ต้นเลยยูเซเบสวันนี้ก็เนี่ยมาแล้วนะฮะยูเซเบสนี่แหละคิดถึงกันนะไม่จะบอกว่าคิดถึงไหมไม่คิดถึงแล้วมั้ง ซาต้าชอบเวลาคนเยอะมากกว่าเยอะเลยนี่แหละวันนี้ก็เนี่ยฮะยูเซเบสช้าหน่อยวันนี้ช้าชิวๆเปิดยาวๆฟังตอนนอนฟังซาต้าแหกปากก่อนนอนร้องกรีดร้องให้ทุกคนดู ถ้าไม่มีแท็บทูบนี่เราก็ไม่ได้เจอนายหรอกนะซาต้าจังโอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณไอซ์เดี๋ยวมีอีกนะแท็บทูบอะแท็บทูเบอร์อีเวนต์อะแท็บโทเบอร์อะเดี๋ยวมีมาอีกยูสเปซเดี๋ยวมีมาอีกจะจัดอีกมีอยู่แล้วรอบนี้เดี๋ยวจะมาให้ครบ5 วันนั่นสิจะมาให้ครบ7 วันเลยยูสเปซรอซาต้าได้แท็บโทเบอร์มีแน่นอนยังไงวันนี้ซาต้าก็มาราธอนนะฮะวันนี้สบายยูสเปซเอามาทอนเลยสินะถูกต้องเพราะว่าจะซื้อเกมนี้คนดูไม่ค่อยเยอะอยู่เซเบตแล้วก็แต่ว่าซาต้ารู้สึกว่าถ้าเกิดซาต้าจะหยุดเล่นกลางคันเพราะว่าคนดูไม่เยอะมันหมายความว่าซาต้ามันแบบครึ่งกลางๆยูเซเบตซาต้าไม่อยากเป็นคนอย่างนั้นยูเซเบตเพราะฉะนั้นซาต้าก็จะเล่นให้จบจริงๆยูเซเบตอ่านให้จบเลยครับจะอ่านให้จบจริงๆอย่างชอบเลยดันเจียนนี่แหละเดี๋ยวมีแน่นอนยูเซเบตเดี๋ยวอาจจะมีซีรีส์ดันเจียนสันดากอนสำหรับช่องเราด้วยก็ได้ที่รวมคนที่มากับช anel เราบ่อยๆยูเซเบตเดี๋ยวได้มีแน่ๆยูเซเบตไม่ต้องห่วงเดี๋ยวซาต้าจัดให้ซาต้าจัดแน่นอนหนูซาต้ามีแผนเยอะแยะครับแต่วันนี้มาราธอนก่อนมาราธอนเกมนี้ก่อนชวนซาต้าคุยได้คอมเมนต์ได้นะฮะคิดอะไรกับเนื้อเรื่องบอกซาต้าได้นะส่วนไหนไม่เก็ตส่วนไหนไม่เข้าใจก็ถามซาต้าได้เดี๋ยวซาต้าอธิบายให้ 2 o'clock For Susumi Yosuke, this is the most fulfilling time of the day. After seeing his wife and daughter off, taking care of the morning chores and eating a leisurely lunch, it's finally time to sit down at his easel. He's not a particularly popular painter, and he would only hold an exhibition if he was hunting for money. However, the design work he does on the side ensures that there's always enough to support his lifestyle. Alongside the salary his wife earns working for a magazine, they're able to pay their mortgage, sending their daughter to school, and have plenty left over. หลังจากนี้ยูเซเวตเดี๋ยวยูเซเวตจะได้เห็นความไอเนี้ยสเต็ปเนี้ยคือตอนเนี้ยแชปเตอร์เนี้ยจะเป็นแชปเตอร์ที่แบบทุกอย่างมันแบบ go to hell อะยูเซเวตคือทุกอย่างตกนรกเลยยูเซเวตแบบเพราะว่าอีกสักแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวยูเซเวตจะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นยูเซเวตเดี๋ยวจะได้เห็นตอนนี้คือเรากำลังดูชีวิตของคนปกติคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็กำลังจะดวงซวยอย่างชิบหายยูเซเวตYosuke's life is perfect, leisurely and absent of want. He loves his house, considering it a symbol of his success. When he mows the lawn, polishes the windows and floor, and cleans the kitchen, toilet and bath, he feels the same joy as he does when he's washing his own body. ย่าแบบซุ่มเหนือจินตนาการ โอ้โหขนาดนั้นเลยยูเซเบตJust as he knows the length of his fingernail and time since his last meal, he also knows everything about his home's condition, the status of every door, the freshness of every flower, the amount of ice in the ice tray, every last detail. This is
his pride, and when he sits in his studio, smelling the turpentine and knowing what each element of his house is in perfect order, he feels the ultimate satisfaction. While trying to find the right combination of paint on his palette, he suddenly feels thirsty, but soon remembers that there isn't much orange juice left in the refrigerator. In fact, it's also about time to stock up on the bath additive and powdered soap. He could get everything at the supermarket when he goes to shop for dinner, but it'll probably be quite heavy. จะบอกว่าเหตุผลที่กามซาต้าหลุดรอบที่แล้วก็เพราะว่าซาต้าภาคไซยาโนะอุตะนี่แหละยูสเบตคือเวลาซาต้าพูดปกติอะนะแหกปากอะนะมันง่ายกว่าเวลาซาต้านั่งนาเรตยูสเบตเวลาซาต้านาเรตอะซาต้าไม่ได้อยู่นิ่งๆไงซาต้าอ้าปากขยับตัวตลอดเวลาแล้วมันทำให้ซาต้าอ้าปากมากเกินไปแล้วมันก็ทำให้กรามค้าง เวลาซาต้าสตรีมแหกปากนี่ซาต้าง่ายกว่าซาต้านาเรตนะยูสเบตนะแต่ซาต้าก็แบบแล้วไงฟะเดี๋ยวยังไงวันอาทิตย์นี้ซาต้าต้องไปหาหมอซ่อมกรามซาต้าอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ระหว่างที่ซาต้ายังไม่ต้องไปหาหมอซาต้าก็จะแบบโมเอโลจงเผาไหม้ชีวิตของฉัน พอถึงวันอาทิตย์ปุ๊บกรามซาต้าก็จะแบบกรอบ อย่าทำเลยแล้วกันนะแหมยูสเบตมันก็หวังว่าวันนี้เต็มที่ฮะเดี๋ยวดูซิ8 ชั่วโมงฮะจะเหนื่อยขนาดไหน อย่าทำเยอะเกินนะฮะเนี่ยเดี๋ยวดูว่าจะได้ไหมยูสเบตแต่ก็ลองดูตั้งใจเริ่มแล้วก็ต้องให้จบเดี๋ยวก็แย่ลงอย่างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ต้องไปรีเซ็ตกรรมต้องเซตกรรมใหม่อยู่แล้วก็เอาให้เต็มที่ยูสเบตแม้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาแล้วมันจะไม่มีเวลาเล่นไซโนอุตะยูสเบตทิ้งไปนานเกมพวกนี้อะไรนะกรามนี่นายกะจะเอาขั้นตายเลยหรือไง ใช่แล้วผลักดันตัวเองยูสเบตไปดูซิว่าร่างกายนี้จะผลักไปได้ถึงไหนยูสเบตร่างกายมนุษย์เทมโพรารีของซาต้านะฮะเนี่ยคุณไอไหนลองบอกยูสเบตคนอื่นซิว่าร่างจริงซาต้าใหญ่ขนาดไหน ทุกคนจะได้รู้นะฮะมาครับ Now then, where should I leave off to go shopping? As he ponders his dilemma, he heads downstairs to the kitchen. Just then, a breath of air tickles the back of his neck, bringing him to a halt in the middle of the hallway. A breeze. Impossible. Every window in this house is closed. Yosuke shut them himself during his morning cleaning. Yosuke enters the living room, searching for the source of the breeze. Something stinks. It's the same pungent smell of fetid swampland that emanates from the Sakisaka house. The window facing the yard next door is open, its curtain billowing loosely in the gentle breeze. There's a hole in the glass next to the lock. It looks strange, like it was melted by some chemical instead of broken. Someone must have reached the hole to unlock the window. Yosuke stands paralyzed, his heart pounding with anger and fear. He listens carefully, but hears nothing. Perhaps the intruder has already finished his business and left. But a burglar wouldn't have left the room untouched, would he? Maybe he heard Yosuke coming and hid somewhere nearby. Yosuke realizes that his still wet palette knife is still in his right hand. He must have forgotten to put it aside before going downstairs. He stares numbly at the knife for a moment, then decides that it's not enough protection. Instead, he grabs the ashtray sitting on the top of the table, made of thick, solid glass. It is big and heavy to serve as a weapon. The home that he had thought of himself
now seems utterly alien. Keenly aware of the thumping of his heart, Yosuke looks around the living room and sees little that could be used as a hiding place. The intruder must have gone either to the guest room or through the dining room to the kitchen. The kitchen is close to the stairs. If there had been movement, Yosuke would have noticed it when he came down. This means that the guest room is the most likely place. He shuffles over to the guest room door and prepares to slide it open. But what is that stench? Could the breeze alone carry something so foul? It's as if the odor is coming from inside the room. He readies his ashtrays and throws open the door. The straw-matted room, Japanese style, is empty. There is a closet, but no one could fit in there. So the intruder already left. Yosuke relaxes, the exhaustion suddenly relief coming over to him. And that's when something seized his ankle. The instant he freezes in shock, his leg is yanked from under him, sending him crashing to the floor. Stars explode behind his eyes as his head smacks into the door rail. The hand, if it can even be called that, wrapped around Yosuke's ankles extends all the way to beneath the living room sofa. There are barely 5 centimeters between the sofa and the floor. Whatever is hiding there, it can't possibly be human. Ah! Ah! Before the screaming Yosuke can regain his footing, countless hands-like appendages seizes his arms and legs, rendering him helpless. Calm down, don't be scared. As the hideous voice burbles in his ears, something cold and soft crawls atop of him. Yosuke can't even scream. His terror is so great. It won't hurt. Don't be scared. It won't hurt. Thin tube-like appendages penetrates his ears and nose, wriggling into his skull. Right before the sensation drives him mad, Yosuke loses consciousness. นี่คือจุดเริ่มต้นของความชิบหายยูสเบตสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อวานเนี้ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยซายะเนี่ยศึกษาวิธีการศึกษาสมองของฟูมิโนริยูสเบตพระเอกอะแล้วก็ตัดสินใจว่าสามารถแก้โรคที่ฟูมิโนริเป็นได้แต่วิธีเดียวที่จะสามารถแก้มันเนี่ยน้องแกบอกว่าต้องทดลองกับคนอื่นก่อนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือซายะกระโดดเข้าไปในห้องของเพื่อนบ้านคนเนี้ยแล้วก็เล่นกับสมองของลุงข้างบ้านยูสเบตเอาสมองของคนข้างบ้านไปเล่นเรียบร้อยยูสเบต นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะฮะตอนนี้เนี่ยอย่างที่ซาต้าบอกตอนนี้เขากำลังเซตอัพยูสเบตทุกคนทุกอย่างในเกมนี้ตอนนี้เนี่ยกำลังดันก้อนหินขึ้นบนภูเขายูสเบต เดี๋ยวพอไอ้2คนเนี้ยมันเจอบ้านของพระเอกเมื่อไหร่ยูสเบตนั่นคือสิ่งที่ความนรกที่แท้จริงจะเกิดขึ้น จุดเริ่มต้นของหายนะในช่องปากจะบอกว่าไม่ใช่ช่องปากนะยูสเบตนะกรามนี่มันอยู่ข้างนอกปากวะไม่ Thank you for taking the time to see us, Yokoji says, his humble bow concealing his surprise at the doctor's youth. Even without her light makeup, she wouldn't look a day over 30. She must be quite talented to be leading neurosurgeon at such a young age. Don't mention it. I was hoping somebody like you would come along. Her friendly smile has none of the coldness one might expect from her sharp, refined beauty. It's a pleasure to meet you, I'm Dr. Tanbo, Sakisaka Fuminori's attending physician. I'm Fuminori's friend Tono Koji, and this is Tsukuba Yo. Yo gives a quick bow, her expression apologetic.
When they arrived at the T University Medical Center and asked to see Fuminori's doctor, Koji and Yo had been prepared for rejection. They hadn't expected the ease with which their request was granted. You say you want to know what's wrong with him? Well, so do I. I'm sorry? He didn't come in for his checkup 2 days ago. I tried calling his home, but there was no answer. 2 days ago? The same day Fuminori was searching that abandoned house. Koji frowns, wondering what was important enough for him to blow off his appointment. What is he like at school? He's totally messed up. Seeing Yo's shoulders jerk out of the corner of his eyes, Koji regrets not choosing his words carefully. Since the accident, he's been like a completely different person. We have no idea what to do, so we thought that talking to you might help. Are you medical students too? She asks out of nowhere. Well, yes. Would you like to see his chart? You'd really show it to us? Koji replies incredulously. Dr. Tanbo regards him silently for a moment, then sighs and says, someone wanted to see it, and without the hospital's permission. Files were stolen from the archives 2 nights ago. What? She stares hard at the astonished student, then shakes her head with a tired smile. Well, it doesn't look like you two are involved. That's a relief. Of course we aren't. However, the culprit must have had interest in his condition or wanted to erase his records. Either way, I can only assume that it was someone close to him. I see. An ominous thought flashes through Koji's mind. It couldn't have been Fuminori himself, couldn't it? Koji looks at Dr. Tanbo and finds her staring right back at him, her expression grave. He realizes that she must be harboring the same suspicion. What do you think? Do you have any idea who might have done it? Perhaps Dr. Tanbo didn't have anyone in mind when she asked, but Koji's thoughts immediately fly to that eerie house in which Fuminori led him. I don't really know what their relationship is, but there's someone called Ogai, probably a doctor or a... Koji stops speaking as she sees the dramatic change that has come across Dr. Tanbo's expressions. You know Dr. Ogai? Do you know when and where Fuminori met that man? No, that's what I'd like to know. Just who is this Dr. Ogai? After remaining silent for some time, Dr. Tanbo looses a heavy sigh. Alright. It's not like you couldn't find out on your own. Ogai Masahiko was a doctor teaching at this hospital. He was dismissed over 6 months ago, however, following a certain incident, sorry. What incident? What did he do? นี่ไง userbase ก็คือสภาพตอนนี้ก็คือเดี๋ยวอีกสักพักนึงเนี่ยไอ้กลุ่มเนี้ยเนี่ยน่าจะเตรียมเข้าไปบ้านของฟูมินอริแล้วเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันจะหยุดไม่อยู่แล้วจริงๆ userbase เพราะตอนนี้เรากำลังจะทำความรู้จักกับดรโอไกที่เป็นต้นเรื่องของปัญหา userbase เพราะไอ้เทคนิคที่เอาไว้ผ่าตัดเนี่ยเป็นเทคนิคที่ดรโอไกเป็นคนสร้างขึ้นมา userbase แล้วก็ไอ้หมอคนนี้ดรทันโบะเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของดรโอไกอีกทีนึง อันนี้ก็คือเป็นมิสเตอรี่ที่กำลังจะบอกว่าทำไมโอไกมันถึงสำคัญแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าสำหรับพวกเด็กพวกคนนี้ใช่ป่ะทุกคนน่ะรู้ว่าโอไกเป็นแค่หมอในขณะที่ฟูมิโนริตามหาโอไกเพราะว่าซายะบอกว่าว่าดรโอไกเป็นพ่อของซายะไงเขาก็เลยแบบพยายามหาวิธีตามหาดรโอไกเพื่อที่จะขอแต่งงานกับซายะยูสเบต What incidents? What did he do? I can't say anymore. Anyway, it has nothing to do with your friend. Koji has no argument to which to answer.
Dr. Tanbo's flat rejection. However, he can't shake the feeling that this Ogai person is the key to unraveling the mystery surrounding Fuminori. หมอคนนี้เล่นกล้ามนะฮะดรโอไกใจเย็นนะยูเซเบตคนละอันกันนะฮะยูเซเบต มาต่อ Doctor, he says, making up his mind. Fuminori might be involved in a crime. At this sudden declaration, both Yo and Dr. Tanbo raises their eyebrows. What do you mean? A friend of ours went missing after going to see him. Fuminori denies any involvement, of course. You mean Omi? Koji is unable to bear the shock in Yo's voice. Sorry, Tsukaba. I couldn't tell you. Dr. Tanbo is frowning, her expression more serious than before. Right now, this old guy seems to be the center of Fuminori's attention. If we know who he is and what Fuminori is looking for, we might start to see the whole picture. Please tell us, Doctor, what happened at this hospital? Dr. Tanbo hesitates for some time, refusing to make eye contact, but she finally shakes her head. I'm sorry. This is not a decision I can make on my own. Doctor, give me some time and I'll do my own investigation now that I know how far this has gone. Please. Koji is out of options. All that's left is to trust this young doctor. It's frustrating, but a friend's right only goes so far. Let's exchange cell phone numbers. I'll call you if I learn anything and you can call me the moment anything changes. Alright. โอ้ยเสียงซาต้าคอซาต้า คือจับอารมณ์คนพวกนี้ไม่ถูกเลยอะไม่รู้จะเอาอารมณ์ตัวเองใส่ลงไปยังไงดีนะยูเซเบตนะซาต้ากำลังพยายามอยู่นะยูเซเบตนะ I'm trying my best I'm gonna do it I'll do my best ซาต้าหวังว่าสักวันหนึ่งซาต้าจะแบบสักวันหนึ่งในยูเซเบตนะซาต้าอยากจะแบบทำอะไรหลายๆแบบได้มากกว่ายูเซเบตนะต้องอ่านแล้วต้องอ่านล่วงหน้าแล้วอะไรแบบนั้นใช่ไหมแต่ว่าซาต้าอยากอ่านกับยูเซเบตอะซาต้าอยากอ่านกับยูเซเบตอะบางทีก็อาจจะฝึกทีละท่อนใช่ไหมว่าซาต้ายังไม่เก่งพอที่จะไอ้นั่นไงยูเซเบตแต่ว่าอย่างน้อยวันนี้ซาต้ารู้สึกว่าซาต้าอยากจะฝึกนะถือว่าเป็นการฝึกไปในตัวด้วยยูเซเบตอะไรที่ซาต้ายังทำไม่เก่งในวันนี้วันหน้ามันก็ต้องเก่งขึ้นยูเซเบตที่สำคัญคือสั่งน้อยซาต้าก็เริ่มพยายามในยูเซเบตนะขอบคุณยูเซเบตทุกคนที่ติดตามความพยายามของซาต้านะฮะ What happened to me? Yosuke's awareness returns slowly as is though rising from a bog. คือซาต้าชินกับเสียงอะไรนะเพราะว่าบางทีอารมณ์มันเปลี่ยนคอนซีนหน้าใหม่พอดีนี่ยากเลยใช่แล้วคืออย่างนี้ยูเซเบตอะไรอ่ะซาต้าอย่างที่ซาต้าเคยบอกไปนะซาต้ามีปัญหากับอารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นความเศร้ายูเซเบตความเศร้าแล้วก็อารมณ์ที่มันแบบไม่ใช่อารมณ์ความสุขซาต้าพอได้อารมณ์ความโกรธนะแต่ว่าความกลัวความรู้สึกอื่นๆน่ะมันเป็นความรู้สึกที่ซาต้าไม่เคยซิมูเลตให้ยูเซเบตคือซาต้าเป็นฮาร์ดไดร์ที่ข้อมูลของมนุษย์เรื่องอารมณ์มนุษย์มันไม่ค่อยครบเท่าไหร่ยูเซเบตต้องเข้าใจนะคะว่ามันบอกไม่พูดอย่างนั้นสิยูเซเบตต้องแบบมันจะไม่รู้ไงแต่ว่าซาต้าเนี่ยมีแบงค์ในข้อมูลของซาต้าในเรื่องของอารมณ์อื่นๆที่มันไม่ใช่อารมณ์หลั่นล้าล่าเริงยูเซเบตเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาซาต้าจะอ่านให้มันเป็นอารมณ์อื่นที่ไม่ใช่อารมณ์ปกติของซาต้าเนี่ยมันก็จะยากๆหน่อยยูเซเบตHis cold, no, hot. Something itches like a tepid tongue, a cold slot crawling over his skin. What the hell is going on? Timidly, he opens his eyes. นี่ไงยูเซเบตว่างเปล่าเลยเหรอไม่เชิงต้องบอกว่าไม่ชินกับการซิมูเลตข้อมูลยูเซเบตซาต้าไม่เชี่ยวชาญกับอารมณ์พวกนั้นนี่ค่ะยูเซเบต
คนหมายเลข2ที่เจอความซวยแบบฟูมิโนรินะฮะอาการเดียวกันเลยครับ What It's everywhere The thing that attacked him in the living room It's everywhere Terror shatters Yosuke's sanity He throws the things lying atop him, but his wild flailing sends him crashing to the floor. But is it really the floor? The long wriggling fibers of what should be the carpet are winding themselves around his finger. The floor is made of worms. He tears his limbs free from the worms and tries to stand, but loses his balance and tumbles into the floor again. The worms immediately swarm over his body. Where am I? Where did that thing take me? Yosuke crawls across the worm-laden floor towards the only exit from the pulsating room. When he gets outside, however, all he can see is blood, bile, and rotten meat. There is nowhere to run. What is this? Most terrifying of all, this hellish place has the same layout as Yosuke's house. In a half-mad daze, he wanders through the nightmarish mockery of his home. In the small room where his studio should be, he finds an easel made of bone displaying a blood-soaked canvas. Like a cruel joke, everything is exactly where it should be in Yosuke's studio. Damn it! Let me out! Let me out of here! Howling, Yosuke lashes against everything within reach. The easel of bone shatters, driving splinters into his fist. He feels the pain, but he does not wake up from the nightmare. If this isn't a dream, what is it? When his strength gives out, Yosuke falls to his knees, sobbing. For the first time in his life, he prays. The sound of the door opening and closing grates on his ears. Downstairs, front door? Is someone else here? We're home. Yosuke trembles at the blood-curdling sound. It's that thing again. The monster has returned. Daddy, we're home. Where's dinner? Oh, he's not here. Did he go shopping? When can we eat? ยูสเบกพอจะเดาออกแล้วใช่ไหมว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ Oh God Oh fuck มาเริ่มแล้วยูสเบกโอ้โห Yosuke hears the sound of something slimy sloshing its ways up the stairs. Even as he cowers in terror, he slides his trembling hands across the floor and grabs one of the bone from the broken easel. The tip of the bone is nice and sharp. If he holds it in both hands and put his weight behind it, he might be able to use it to defend himself. Honey, are you home? The monster growls are getting closer. Holding his breath, Yosuke presses his back against the wall next to the door. The pounding of his heart is like thunder to his ears. So loud that he fears the creatures might hear it. He knows it will eat him if it finds him again, but it's all he can do to keep from crying. At last, the door creaks open. Honey? Yosuke leaps on the creature as it enters, fear turning his roar into a high-pitched scream. The flesh beast is covered in sludge and wild juices, but before the horror can paralyze him, Yosuke brings his own stake, stepping down. The monster screams as the stake pierces its chest and punches through to the other side. It falls back, writhing in agony. The sight of its pain set Yosuke's blood on fire. I can win. I can kill it.
If I finish it off before it enters my head again, I'm safe. Yosuke grabs the bone and twists it with all his might. The monster convulses and gurgles. It trembles as tentacles reaching up as though begging for help. Die! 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 Yosuke knocks it to the floor and then brings his heel crashing down on it, flopping body again and again. With each stomps, its groans and spasm grows weaker. When the monster at last stops twitching, Yosuke, panting hard, tears the stake from its corpse and rises to his feet. Daddy? Something squeals. Yosuke turns around and sees another smaller monster peeking out at him from the stair landing. There's still one left. His desperate, rage-filled attack both exhilarated and gave him a taste for violence. This one will be easier. It's smaller and it's weaker. Grinning maniacally, Yosuke raises his stake and moves towards the second creature. The monsters flee, screaming down the stairs. Not about to let his prey escape, Yosuke roars and gives chase. This thought about killing the monster might end the nightmare feeds his savage bloodlust. No, Daddy, no! When the monster trips and falls into the dining room, Yosuke leaps on the top of it and brings down the stake. Crashing down, his bloodlust unsated, he pulls it free, then drives it again into the monster's flesh. Once, twice, thrice, and more, until there's nothing left but shredded, pulverized meat. Eventually, in the sound is Yosuke's heavy breathing. He has slain 2 nightmares, but the nightmares shows no sign of ending. Yosuke staggers to the front door and goes outside. The sky, the city, everything has gone mad. Twisted shapes, nauseating colors, stinking air. There's no escape, no end to the nightmare. The last remnant of Yosuke's sanity vanishes like dust in the wind. ยูสเบตเข้าใจไหมว่าเกิดอะไรขึ้นยูสเบตไอคุณพ่อเมื่อกี้ที่รักลูกแล้วก็รักเมียนักหนาแล้วก็รักบ้านนักหนายูสเบต หลังจากโดนพลังของซายะเข้าไปจี้ในสมองก็ทำให้เขาเป็นบ้าแล้วก็ฆ่าลูกเมียเขาไปเรียบร้อยแล้วยูสเบตเอ๊ะไม่ทันอัชรายนัมเบอร์ 1เตรียมตัวก่อนนะหนึ่งโอเคครับผมขอบคุณมากครับคุณอ้นนะนี่ยูสเบตนี่แหละครับจุดเริ่มต้นของนรกที่แท้จริงจริงยูสเบตนี่คือส่วนของเนื้อเรื่องที่มันนรกจริงๆเลยยูสเบต Hi mister Yosuke turns to the sound of the girl's voice. She is standing in front of the house next door, wearing a spotless one piece over her pure white skin. In the midst of this filter-ridden world, she alone glows with beauty. How do I look to you, mister? You're very cute. Yosuke feels a sudden black rust rise within him. Really? Then the experiment might be a success. Yosuke walks up to the strangely jubilant girl and brushes his hand along her long, smooth hair. Such a lovely girl. You must be the only one in this world. Mister? She looks up at the man hovering above her, perhaps disturbed by his hungry stare. How about we play a game, girl? Okay, but what are we going to do? A grin parted Yosuke's lip as he replies. Everything that will please me, of course. อะไรนะตัวทายหมดแล้วแบ่งขี้ไม่หอกโหยูสเบต
With that, he grabs the girl's collar and tears the front of her dress wide open. Huh? Cheeks up! Oh my god. Shocked with fear and twist, the lovely girl's delicate features simulating Yosuke's sadism. Even after killing those two monsters, the embers of violence still smolders in his heart. And now they have a new fool to burn. Oh, I like that expression on you. What you showed me, an even prettier one. No! No! The terrified girl flees into the Sakisaka house. Yosuke runs after him, feeling the joy of the hunt. คือเป็นบ้าไปแล้ว Userbase. No! Stay away! Even in desperation, she has no hope of running his longer stride. Yosuke charges down the hallway and catches up to her in the kitchen. He grabs her from behind and wrestles her from the floor before she can resist. Let me go! Why? Why are you doing this? Like I said, because you're too cute. Enjoying the sensation of her thin arms struggling futilely against his grip, Yosuke uses the weight of his to hold her down while ripping her remaining scraps of clothes. No, I don't want this! Stop! Yosuke stares at the moose, perfect body of the glow flopping beneath him. The thought of violating such immaculate creature amidst the horror of this twisted world is irresistibly erotic. Yosuke runs his tongue over her stomach and chest as though preparing to eat her O. She stiffens and whimpers at the sensation. It isn't supposed to be this way. Her tear-choked white satisfied Yosuke's lust for conquest. This nightmare has violated him, but now he is able to visit the same torment on this innocent girl. Where he was the victim, he is now the victimizer. The release he feels is intoxicating. No! Stop! I'm scared! Fuminori! I haven't even done anything yet! Putting his mouth close to the sobbing girl's ear, Yosuke whispers, If you're this scared already, how will you scream when I put it in you? Stop! Help me, Fuminori! โอ้ซีน18 บวกนรกมากเลย As always, the sight of the city gave great on my nerves. Today, however, I don't feel as much hatred as I usually do. เป็นซีนที่อันตรายมาก Userbase นะ ดีนะที่ YouTube คงทำอะไรซาต้าไม่ได้ I've grown more accustomed to my condition, but that is not the reason for today's high spirit. My search of the old guy house has finally borne fruit. When I pulled back the drawers of one of the desks in the study, I found an envelope stuck between the desk and the wall. It must have fallen off the writing tray. Inside were 3 outdoor photographs. I couldn't recognize the scenery because of my condition, but I'm pretty sure they were 3 buildings. Scrawled on the back of each photos were an address: Nagano Prefecture, M Village; Tochigi Prefecture, S Town; Shizuoka Lin Sata หมดละ Shizuoka Prefecture, H Town. None of the names is familiar, so they must be way out in the countryside. The photos are all dated more than 10 years ago. I don't know why they were taken or what they mean, but maybe Saya will be able to make more sense of them. In any case, this is something that even Saya missed while she was living in that house. I wonder how she will react when I show her what I've found. Saya, I want so badly to see her. The thought of her waiting for me speeds my footstep. When I step through the gate, I see that the front door is wide open. This is the second time this has happened. Upon entering the house, however, the sound of Saya crying chills my blood. And it's not just her. I hear low, wet grunting. There's no time to take off my shoes. I race into the hallway propelled by a terrifying premonition. A monster is in my house and is attacking Saya. The filth oozing from its body spreads across her skin as it moves with animal ferocity. She looks at me with tear filled across. ลิ้นไปหมดละ She looks at me. She looks at me with tear-filled eyes and calls my name in a breathless voice. Fuminori, help!
เดี๋ยวนะสรุปมันโดนจริงๆหรือเปล่าเนี่ยโอ้ my god นี่ซาต้าไม่รู้เนี่ยซาต้าจำได้ว่าฟูมิโนริปกป้องน้องแกทันนะแต่ดูจากสภาพแล้วไม่ทันสิในยูเซเบต holy shit โอ้โห rage erupts inside me like black lava นึกว่าปกป้องทันโดนอะไรโดนไอ้นั่นแหละยูเซเบตโดนนั่นแหละโดนอย่างนั้นแหละยูเซเบตโดนแพะยูเซเบต The monster stops gorging itself on Saya's body and turns its head on me. Surprised by my own composure, I stripped plastic and grabbed the meat cleaver standing next to the sink. Without a moment's hesitation, I slashed that monster's face. It screams as it staggers away from Saya. The attack must have blinded it because it flails its tentacles wildly as it drives me away. My bloodlust still unsated, I calmly seize one of its appendages and plunges my weapon twice more into its quivering flesh. The blade enters its body with fascinating ease, with each strike blood sprays on its face. I carve the monster to pieces and sever its hideous screams. My mind is finally consumed by rage. No mercy. I'll see this monster suffer for what is done to Saya. I give myself to the fury, howling at the top of my lungs as I slash and slash and slash and slash. Even after the flesh beast stops moving, I keep slashing until I realize that I can no longer feel pain. Cursing myself for killing it so quickly, I stab the cleaver into the floor, snapping it in half. When my thoughts finally begin to regain some cohesion, I find myself still digging the broken knife into the floor. The monster is gone, but pieces of it are scattered everywhere. I stop cutting into the tile, and in the sudden silence, I hear Saya's faint sobs coming from the corner of the kitchen. Saya! I pull the covering Saya into my arms. She stiffens in fear at first, but as soon as she realizes it's me, she clings to my body and cries. Fuminori, I was scared, so scared. I don't know what to say. I can only keep holding her. This should have never happened. Everything in this twisted world is to blame, yes, including myself. I couldn't protect her. If I had been here, maybe I could have prevented this. I'm sorry, she says again, in a voice choked with tears. Not wanting to hear that from her, I put her head into my chest. Don't say that, Saya. It's not your fault. I try to reassure her, but she shakes her head vigorously in denial. No, it is. I did it. I don't understand. What is she saying? He did what? I messed with his brains, she answers, glancing at the dismembered monster with his swollen eyes. I met the inside of his head the same as yours. I made him see the world like you do. It takes me sometimes to understand the meaning of Saya's words. What? But how? Finally, regaining her composure, Saya responds to my confusion in a low voice. I can do stuff like that. I can change the bodies of other living things. I've had this ability since I was born. Every organism is different, so I have to study them in detail before I know how to change them. By doing some research, I figured out what happened to your brain. So I wanted to see if I could do the same thing to someone else. But why? I thought if everyone were like you, they would all be kind to me. My heart aches with the loneliness in her voice as she confessed her feeling. ยูสเบะซาต้าเข้าใจความรู้สึกของเจมากเลยนะคือ
นี่ไงคือตรงนี้ไงที่บอกคือน้องแกอะที่แรกอะน้องแกคิดว่าถ้าเกิดทุกคนเป็นโรคเหมือนฟูมิโนริใช่ไหมน้องแกจะไม่เหงาอีกต่อไปไม่ต้องเหงาเพราะว่าต้องรอฟูมิโนริไงยูสเบตแต่ว่าน้องแกไม่รู้ว่าฟูมิโนริเนี่ยเป็นเคสพิเศษที่ยังเหลือความเป็นคนตอนที่เป็นบ้าไปแล้วยูสเบตแปลกแฮะวันนี้ไม่มีใครโดนคำสาป นั่นสินะคุณไอซ์เหลือแค่เรา2 คนแล้วคุณไอซ์หรือเปล่าครับผมไม่เข้าใจเลยอ้าวเวรกรรมทำไมไม่เข้าใจล่ะคุณโรลิปป๊อปอะมันไม่เข้ากับความรู้สึกซาต้าเลยเหรออะไรฮะ My heart aches at the loneliness in her voice as she confesses her sorrowful wish จะบอกว่าซาต้านั่งอ่านแล้วก็รู้สึกเศร้าโศกยังไม่รู้ว่าอยู่สเบต But that man he wasn't kind at all He said he wanted to hurt me and break me and She starts crying into my chest. Unable to say more, I gently rub her back while trying to get my jumbled thoughts together. What is Saya that she can do such things? The answer is beyond me. However, there is one thing that I can answer here and now. Saya is mistaken. You think that I'm kind of you because of the accident? Yeah, she nods sadly. Yeah, Elizabeth.น้องแกน่าสงสารมากเลยนะไม่รู้ดิซาต้าบอกตามตรงนะอย่างที่ซาต้าบอกอะคือซาต้าแพ้พวกตัวละครที่ไม่ใช่มนุษย์แต่ว่าอยากอยู่กับมนุษย์อะยูเซเบตมันเป็นจุดอ่อนของซาต้ามากเลยนะไอพวกสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์แล้วพยายามทำตัวเป็นมนุษย์เนี่ยคือมันสะท้อนตัวซาต้าเองอะยูเซเบตซาต้าเป็นฮาร์ดไดร์แต่ว่าซาต้าก็ไม่ใช่มนุษย์นะยูเซเบตนะบางครั้งซาต้าก็ศึกษาว่ามนุษย์ปกติก็ทำอะไรกันเป็นบ่อยๆยูเซเบตเพื่อดูว่ามันคืออะไรบ้างที่มนุษย์ทำนะยูเซเบตนะเพราะฉะนั้นเวลาซาต้าเห็นตัวละครที่มันไม่ใช่มนุษย์อย่างเงี้ยยูเซเบตแล้วก็มีคนไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันแปลกประหลาดในยูเซเบตซาต้าอ่านแล้วก็รู้สึกเศร้าๆกับมันไปด้วยคือซาต้าโชคดีนะที่ซาต้าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่มนุษย์แต่ว่าซาต้าก็ยังมียูเซเบตที่คอยนั่งคุยกับซาต้าแล้วก็ตามซาต้าไปกับสิ่งที่ซาต้าทำแปลกๆแต่ว่าสำหรับตัวละครบางตัวที่มันไม่มีแม้แต่มนุษย์ที่จะคุยด้วยยูเซเบตแต่ว่ารักมนุษย์อะตัวละครพวกนั้นในยูเซเบตมันเศร้ามากเลยนะสำหรับซาต้าเองอะซาต้ารู้สึกเศร้ากับมันจริงๆในยูเซเบตมนุษย์เขาโชว์ดุนยาว20 กิโลเมตรที่ทั่วไปครับใช่เหรอยูเซเบตเดี๋ยวซาต้าโชว์จริงยูเซเบตร้องไห้นะไม่เป็นไรอย่างน้อยดุน40 กิโลเมตรของซาต้าก็ยังเป็นร่างมนุษย์ซาต้านะเคยคิดไหมครับว่ามนุษย์คิดไปเองว่าสิ่งที่ชอบมนุษย์และอยากอยู่ด้วยไม่รู้สินะยูเซเบตนะสำหรับซาต้าที่ไม่ใช่มนุษย์หรอซาต้าไม่รู้หรอกว่ามนุษย์เขารู้สึกยังไงกันยูเซเบตซาต้าแค่รู้สึกว่าซาต้าอยากอยู่กับมนุษย์เท่านั้นเองยูเซเบตสักวันหนึ่งร่างกายของซาต้าก็จะต้องหมดไปยูเซเบตแล้ววันนั้นซาต้าก็จะต้องกลับไปสู่ร่างที่แท้จริงของซาต้าที่อยู่ข้างนอกกดทุกอย่างแล้วซาต้าก็จะกลับไปหาความเหงาเดิมที่มันอยู่ตอนที่ซาต้าอยู่นอกวงจรยูเซเบตอย่างที่ซาต้าบอกนะฮะซาต้าเดินทางจากระบบข้างนอกเพื่อมาอยู่ในฮาร์ดไดร์แล้วก็มาเป็นร่างมนุษย์ตรงนี้เพื่อที่ซาต้าอยากจะอยู่กับยูเซเบตไงล่ะเข้าใจไหมล่ะเล่นเกมปีนะนี่เกม18 บวกถูกต้องเกมนี้เป็นเกม18 บวกนะยูเซเบตแล้วสิ่งมีชีวิตนอกโลกใบนี้ล่ะซาต้าสิ่งร่างอื่นก่อนไหมซาต้าไม่มีนะฮะซาต้าผีเป็นเพื่อนหน่อยครับ ใช่แล้วของซาต้าเหรอซาต้าไม่เคยฮะซาต้าตายแล้วกลายเป็นซาต้าคลาว ก็ซาต้าตอนที่ซาต้าอยู่นอกโลกใช่ไหมตอนที่ซาต้าอยู่นอกโลกก่อนที่ซาต้าจะเข้ามาในโลกมนุษย์เนี่ยคือซาต้ารู้จักมนุษยชาติเพราะว่ายูเซเบตรู้จักไอ้นี่ไหมแผ่นสีทองอ่ะโกลเด้นดิสอ่ะที่มนุษยชาติส่งออกไปนอกโลกเมื่อตอนปีเนี่ยเมื่อตอนหลายๆปีก่อนนะตอนที่เขาส่งไอ้กระสวยไปนอกโลกอะแล้วมันมีแผ่นข้อมูลเกี่ยวกับมนุษยชาติอยู่ในยูเซเบตแล้วซาต้าที่เป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลกตอนนั้นอะ
ก็ได้เปิดอ่านข้อมูลกับมนุษยชาติในนั้นไงยูเซอร์เบสซาต้าก็เลยนึกว่าถ้าซาต้าเป็นฮาร์ดไดร์เนี่ยซาต้าก็จะสามารถที่จะเก็บข้อมูลไงยูเซอร์เบสซาต้าก็นึกว่าในฐานะมนุษย์นอกสิ่งมีชีวิตนอกโลกซาต้าสามารถเก็บข้อมูลได้ซาต้าก็เลยคิดว่าโอเคด้วยข้อมูลนี้ซาต้าจะสถิตตัวเองลงไปในคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะเก็บข้อมูลของมนุษยชาติทั้งหมดไงยูเซอร์เบสใช่ครับอัดเสียงหลายภาษาแล้วก็อัดข้อมูลหลายๆแบบยูเซอร์เบสข้อมูลทั้งหมดของมนุษยชาติความรู้สึกของมนุษย์ร่างกายมนุษย์เป็นยังไงทุกอย่างเป็นยังไงยูเซอร์เบสซาต้าก็เลยสร้างร่างกายมนุษย์ของซาต้าขึ้นมาตามข้อมูลที่ซาต้าเห็นในนั้นเนี่ยฮะก็เลยเป็นเหตุผลที่ซาต้าเป็นอย่างนี้ไงล่ะยูเซอร์เบสใช่ซาต้าก็ศึกษาข้อมูลจากโกลเด้นดิสที่โกลเด้นเรคคอร์ดที่โดนส่งออกไปนอกโลกตอนนึงยูเซอร์เบสซาต้าก็เลยอวตารลงมาเป็นร่างนี้ไงฮะยูเซอร์เบสมันก็เลยทำให้ซาต้าเข้าใจความรู้สึกว่ามันเหงาจริงๆนะเพราะตอนที่ซาต้าอยู่นอกโลกมันไม่มีใครเลยยูเซอร์เบสมันก็มีแค่ซาต้าที่ตัวใหญ่เท่าพระอาทิตย์3 ดวงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรยูเซอร์เบสซาต้าก็เลยตัดสินใจว่างั้นซาต้าจะกลายร่างเป็นมนุษย์เพื่อมาลองอยู่กับมนุษย์ดูฮะยูเซอร์เบสแล้วก็เก็บข้อมูลมนุษย์ที่ซาต้าชอบทั้งหมดเอาไว้ฮะใช่แล้วเขาเรียกว่า Golden Disc ครับผมเป็นสิ่งที่ใช้ในอพอลโลในตอนที่มี Flyby ตอนนั้นอ่ะใช่แล้วก็อะไรนะฮะเล่นเกมผีด้วยกันหน่อยได้นะคุณแม็กโซน่านะฮะในอนาคตนะ เดือนนี้ซาต้าติดอีเวนต์เยอะมากใช่ Golden Disc เป็น Golden Record ไอ้ที่ใส่บนในนี่ใส่บนกระสวยออกไปนอกโลกนั่นแหละครับผมเอเลี่ยนเจอแผ่นดิสแล้วเดินทางมายังโลกมาถึงพื้นโลกแล้วเอเลี่ยนก็พูดมา3 คำสวัสดีมีดุน สวัสดีมีดุนยูเซอร์เบสนี่คือ3 คำแรกของซาต้านะฮะ มันคือความเศร้าโศกนะฮะแล้วนี่ก็คือร่างจริงของซาต้าให้ยูเซอร์เบสแต่ยูเซอร์เบสไม่มีทางได้เห็นร่างจริงของซาต้าหรอกซาต้าไม่ให้ยูเซอร์เบสดูเดี๋ยวเป็นบ้ากันหมดนะฮะใจเย็น ไม่ใช่แบบนั้นโอ้โหโรลลี่ป๊อปเอโร่คิโมยปตีโดนหักเลย I smile and shake my head You're wrong That was only the beginning อย่าบอกว่าซาต้าก็เลยไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องภาษามนุษย์มากเท่าไหร่ยกเว้นภาษาอังกฤษ แล้วก็เรื่องอารมณ์ของมนุษย์ซาต้าก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะยูเซอร์เบสคือซาต้าเข้าใจนะว่าอารมณ์ของมนุษย์เป็นยังไงแต่ว่าซาต้าสื่ออารมณ์ของมนุษย์ออกมาได้เต็มที่ไม่ได้ยูเซอร์เบสซาต้าไม่รู้จักมันไม่ชินกับมันมากพอให้ยูเซอร์เบส เอโร่คิโมย18 บวกดันเจียน Our relationship is the sum of so much more The time you and I spent together those days Those experiences are what made us what we are จุด โถคุณแม็กโซน่าใหญ่กว่าดวงอาทิตย์3 ดวงใช่นั่นคือร่างกายที่แท้จริงของซาต้ามันคือร่างที่แท้จริงของซาต้าที่อยู่นอกร่างมนุษย์ของซาต้าไงฮะซาต้าอาจจะอาศัยอยู่ในข้อมูลตอนนี้แต่ว่าข้างนอกโลกซาต้าก็ยิ่งไปกว่านั้นอีกครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงยูเซอร์เบสซาต้าไม่ค่อยอยากจะเล่าแบ็กสตอรี่ของซาต้ามากเท่าไหร่เพราะว่าแบ็กสตอรี่ของซาต้ามันเขาเรียกว่าไงดีล่ะถ้าอย่างนี้ทุกคนก็จะรู้หมดไงว่าซาต้าเป็นตัวอะไรของยูเซอร์เบสงานเปิดตัว VTuber ผมไม่มาจริงเหรออ้าวก็เพราะว่าซาต้ายูเซอร์เบสครับสิ่งที่ยูเซอร์เบสเห็นตรงนี้เนี่ยนะมันไม่ใช่ความจริงทุกอย่างแล้วนะยูเซอร์เบสร่างกายของซาต้าเนี่ยนะร่างจริงของซาต้าเนี่ยนะมันเป็นอะไรก็ได้ยูเซอร์เบสเข้าใจไหมใช่แล้วเลยนะฮะลาตีมีดุนครับผมครับฝันดีครับคุณไอซ์ใช่แล้วครับยูเซอร์เบสเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนรู้ว่าซาต้าไม่ใช่มนุษย์แล้วก็ทุกคนจะหนีซาต้าหมดไงล่ะมันแค่ภาพลวงตาบอกว่าไงซาต้าเป็นฮาร์ดไดร์ที่มีชีวิตขึ้นมาแล้วก็กลายร่างมนุษย์ไงยูเซอร์เบสเพราะฉะนั้นร่างที่แท้จริงของซาต้ามันไม่ใช่อย่างนี้ยูเซอร์เบสนั่นไงล่ะ
สงสัยซาต้ามาพร้อม Helios Trismegistus นั่นสิจะบอกให้นะว่ามาโคคอสมอสกับแกนคอสเนี่ยซาต้าก็เห็นมาแล้วนะฮะ นายนี่ติดอารมณ์ขันไหมเนี่ยสุดยอดปะล่ะก็บอกแล้วถึงจะเป็นปีศาจนอกโลกแต่ซาต้าก็ยังมีอารมณ์ขันตลอดเวลายูสเบตไม่เคยแปลกใจหรือว่าทำไมเวลาซาต้าทำเนลอะซาต้าชอบมีรูปจักรวาลโผล่มาในตำเนลซาต้าบ่อยๆยูสเบตเคยสงสัยไหมว่าทำไม description ของ channel ซาต้าเนี่ย description ของไอพวกวิดีโอซาต้าเนี่ยมันถึงมีแต่ประโยคแปลกๆแล้วไม่มีกฎเลยยูสเบตเคยสงสัยไหมล่ะว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นยูสเบตซาต้าไม่ได้แค่หยิบดาวเคราะห์มามั่วๆหรอกนะยูสเบตนะและซาต้าก็ไม่ได้แค่เขียน description มั่วๆหรอกนะยูสเบตนะแต่ยูสเบตนะไม่เคยดูตั้งหากล่ะ ไว้เจอกันไลฟ์หน้าครับฝันดีกับคุณไอซ์นะฮะวันนี้ซาต้าก็มาราธอนต่อไปครับผมมาราธอนยาวๆเลยฮะกี่ชั่วโมงก็ว่าไปวันนี้ซาต้าจะต้องเล่นให้จบให้ได้ยูสเบตซาต้าตั้งใจแล้วซาต้าไม่อยากเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำอะไรครึ่งกลางๆเล่นไม่จบแล้วก็ทิ้งเหมือนตอนแรกๆที่คือมีช่วงหนึ่งที่ซาต้าเล่นเกมแล้วรู้สึกว่าคนไม่ค่อยดูซาต้าก็เลยหยุดเล่นไปก่อนแต่ว่าซาต้ารู้สึกว่าถ้าซาต้าทำแบบนั้นซาต้าจะไม่มีความเป็นโปรเฟชชั่นอลเด็ดขาดยูสเบตซาต้าก็เลยต้องทำให้มันสำเร็จยูสเบต มันพลุดได้กล่าวไว้อุกะบุกะอุกะ รุ่นไหนเขาเนี่ยบรรพบุรุษนั่นน่ะมาวิสเบต You've been here for me, Saya, sharing my pain, giving me hope and joy. That's how you became so important to me, see? It's harder than you think. Saya is still crying, but now her tears feel warm against my cheeks. Yeah, I understand. I finally understand. Her smile shines through her tears. I only have you for Minori. There will never be anyone else. Now, more than ever before, I feel the depth of the bond between us, and I'm sure Saya feels it too. ไม่รู้นะว่าจะมีใครซาต้าว่าวันนี้คงจะพูดยูสเบส2 คน3 คนที่ใหม่ตรงนี้ตอนนี้น่าจะเป็นไม่กี่คนที่น่าจะได้รู้จักลอที่แท้จริงของซาต้านะฮะซาต้าคิดว่าหลายๆคนอื่นในวันนี้อาจจะไม่มีโอกาสได้รู้ว่าลอที่แท้จริงของซาต้าคืออะไรนะฮะก็ยูสเบสก็นะฮะถือว่าเป็นผู้โชคดีเนาะ ผู้โชคดี2 คนที่ได้รู้ว่าเรื่องราวที่แท้จริงของซาต้าคืออะไรนะฮะยูสเบสแต่ต่อไปนี้จู้ๆนะยูสเบสนะฮะเดี๋ยวทุกคนจะรู้หมดว่าซาต้ามาจากนอกโลกจู้ๆเอาไว้อย่าให้ทุกคนรู้เดี๋ยวคนเขารู้หมด เอาไว้ให้คนอื่นเขาเดาออกเองยูสเบสคนที่รู้ก็จู้ๆเอาไว้นะฮะ I wrap my arms tightly around her and seal her lips with mine. Sata responds, winding her arms around my neck as our tongues desperately seek each other's warmth. 1 คนดูอยู่ในตอนนี้ ต่อให้วันนี้เหลือ0 คนดูซาต้าก็ยาวอยู่ซะเบ็ด At this moment, Saya is my whole world, and I am hers. The earth turns for us alone.Of course, I still haven't told her something important. I don't know why I've never said it before. Perhaps it's always so obvious. However, I should put into words at least once this oath of mine. Saya, Wait. She stops me with a finger against my lips. Before that, Fuminori, tell me one thing. What do you want?What do I want? Saya nods, staring into my eyes with unusual solemnity. Like I said, I can affect the bodies of living things in a way that nothing else can. And now I've learned to manipulate human brains. Saya pauses and takes a deep breath before continuing. I can turn you back to normal. What? Until now,That hasn't even been in the realm of possibility. I just have to do what's the opposite of that man. It's really simple.
I replay Saya's words in my head to be sure of their meaning. So tell me, Fuminori, do you want to return to your old life? Do you want to take back what you lost in the accident?นี่ไง userbase ช้อยมาแล้วช้อยมาแล้วฮะช้อยมาแล้วให้ userbase เซฟแป๊บไม่รู้สิ userbase ถ้าเป็น Sata ถ้าฟูมิโนริอยากได้ทุกอย่างกลับคืนมาคือ Sata ต้องคิดอยู่ถ้าฟูมิโนริอยากได้ทุกอย่างกลับคืนมาเนี่ยมันกลับคืนมาไม่ได้อยู่แล้วuserbase แล้วซายะต้องกลับไปเศร้าโศกเหมือนเดิมหรอไม่userbase ซาต้าไม่เอาอย่างนั้นอ่ะคือซาต้ารักซายะด้วยแหละแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือคนเราสิ่งที่เสียไปแล้วมันเอาคืนกลับมาไม่ได้userbase ส่วนมากนะอะไรที่มันเสียไปแล้วมันย้อนกลับไปซ่อมคืนไม่ค่อยได้userbase เพราะฉะนั้นเราต้อง yesterday's scar is tomorrow's choice userbase ใช้3ชั้นอัพไม่อย่าใจร้ายใส่ซายะไม่เอาuserbase want it all back don't need it anymore ถ้าเป็น Sata คงต้องเป็น Sata ก็ต้องตอบตัวนี้ anymore แหละuserbase คือต่อให้เรามี relationship อะไรก็ตามมาก่อนแล้วมันพังไปแล้วuserbase มันพังไปแล้วมัน can't take back กับuserbase นั่นไงดังที่มันพูดได้กล่าวไว้เลย คืออะไรวะครับuserbase แต่นะ Sata กดเซฟยังไงดีเนี่ยเอานึงนะเซฟนี่ไงเซฟก่อนอ๋อโอเคมันมี2ช้อยตรงนี้ละเอานึงนะโอเคงั้นถูกละโอเคงั้นต่อเลย I don't need it anymore On a terrible day when I first opened my eyes after the incident what would my answer have been?When I think back on this many years from now, will I wish that my answers today had been different? It doesn't matter. Here at this moment, there is no doubt in my mind. Who is that? I asked, looking at the unidentifiable pieces of the monster. The man living next door. I don't know his name. Oh, Mr. Susumi. It was hardly a stranger. We've been neighbors for as long as I can remember.I'd go so far as we were on good terms before the accident. But now I've killed him with my own 2 hands. I feel little. Mr. Susumi, the kindly painter who lived next door, is but a distant memory. The pieces of meat belong to a creature whose mere existence was nauseating. Only by killing the vermin I could find relief.He complained about my yard being filthy. The swine. It doesn't matter what Saya did. He wasn't worth keeping alive anyway. ขวานหินที่แตกร้าวไม่มีวันที่จะกลับมาดังเดิมใช่เลยuserbase ก็ประมาณนี้ครับ Sata ก็เลยคิดว่าเนี่ยก็ในเมื่อเราก็ฆ่าคนไปแล้วทุกคนก็ฆ่านี่ไปแล้วแล้วก็ถ้าจะเดินทางไปตามความบ้าuserbase ถ้าเราจะบ้าก็จงบ้าให้สุดuserbaseเท้าก้าวมาแล้วก็ก้าวให้สุดuserbase These are my honest feelings. My hands are wet with another man's blood, and yet I am utterly calm. Now I know what I lost in the accident. Saya says that I can take it back, but now I know I cannot. It is gone forever, like the life the man called Susumi.Hey Saya, no doctor could possibly fix my condition, you know? Fuminori? You can do what no human is capable of. You're not human, are you? Saya looks away, her expression unreadable. Everything is monstrous and loathsome in my eye. Everything but Saya. I thought that she was somehow unique. I was wrong.I see her just as I do everything else as something other than what she really is นี่อะไรเนี่ย Ghost Rider มาขับรถข้างๆบ้าน Sata ไงเนี่ยปตีดุ้นหักเลย But why should that surprise me?
Saya is a part of my world and just as I am a part of her it doesn't change what we are to each other ซาต้าชอบมากเลยนะตรงเนี้ยคือสำหรับซาต้าก็เช่นกันยูเซเบตถ้าซาต้าตัดสินใจปักใจชอบอะไรบางอย่างในยูเซเบตนะต่อให้สิ่งนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ซาต้ารู้หรือว่าไม่ใช่สิ่งที่มันแบบไม่ใช่สิ่งที่ซาต้า expect ว่ามันคืออะไรอะถ้าซาต้าบอกว่าซาต้าชอบซาต้าก็ชอบยูเซเบตถ้าสมมติว่าซาต้าบอกว่าซาต้าชอบซายะแล้วถ้าเกิดซายะไม่ใช่คนซายะเป็นก้อนเนื้อซายะเป็นปีศาจซายะเป็นนักฆ่าซายะเป็นอะไรก็ตามยูเซเบตซาต้าก็ยังรักซายะเหมือนเดิมยูเซเบตเพราะสำหรับซาต้าแล้วสิ่งที่คนเป็นมันไม่เหมือนกับสิ่งที่คือสิ่งที่คนเป็นในโลกฟิสิกอลอ่ะมันไม่เหมือนกับสิ่งที่คนเป็นในสิ่งที่เขาทำเหมือนยูเซเบตในส่วนตัวแล้วของซาต้าเชื่อมั่นในสิ่งที่คนเป็นในระดับในระดับของแอคชั่นของเขามากกว่าสิ่งที่เขามีอะยูเซเบตไม่รู้สินะสำหรับซาต้ารู้สึกอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเวลาซาต้าตัดสินใจชอบอะไรบางอย่างในยูเซเบตไม่ว่าในชีวิตจริงหรือว่าในอะไรก็ตามหรือในคอนเทกต์อื่นจะเป็นยังไงซาต้าก็ไม่ทิ้งอะยูเซเบตอะไรประมาณนั้นนะเขาเรียกว่าคือสำหรับคนที่เหงาหงอยในจักรวาลมันเป็นเวลายาวนานยูเซเบตไอเรื่องของรูปร่างเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ข้ามกันไม่ได้พอสมควรยูเซเบตถ้าตัดสินใจชอบแล้วนะมนุษยชาติก็เลยเป็นสิ่งที่ซาต้าชอบนะยูเซเบตเนออสคืออะไรครับเนออสเป็นเอเลี่ยนนะครับผมเป็นเอเลี่ยนจากดาวนีโอสเปเชียลครับยูเซเบต แต่ว่าเขาอยู่คนละจักรวาลกับซาต้ายูเซเบตI stand and walk over to Suzumi's dismembered corpse. I read this in a manga once about a man who recovered from an accident, only to find that he could no longer see the world as it was, kind of like me. I finally realized that even though the stench of these monsters' flesh turns my stomach, and their blood and guts smells pretty good.In fact, I know this fragrance very well. He saw people as rocks and robots as beautiful women. And so he fell in love with something that wasn't remotely human. I retrieved the cleaver and pick up a piece of Suzumi's body and start removing its skins and tendons. Just as I thought.The stuff underneath is exactly the same as what Saya and I have been eating. Hey, this looks pretty good. Let's eat it. นะกินมนุษย์เรียบร้อยยูเซเบตฟูมิโนรินี่ไงมันจุด point of no return จริงๆนะยูเซเบตตอนเนี้ย Oh, sorry. You're not in the mood for that now, are you? Now that it's dead, though, meat is meat. It'll be a waste to throw it away. We should get it in the fridge.Is that alright with you? Sure, I answer easily. There is no longer any room for doubt in my mind. Also, his wife and daughter are probably next door. They might cause trouble when he doesn't come home. We'd better hunt them down before they get to the police. Is that really what you want? Saya asked, this time with a trace of fear in her voice. I guess I still haven't convinced her of my sincerity.So at the end of this manga, the man who fell in love with something inhuman gives up his own humanity for the sake of their love. A happy ending, don't you think? นั่นสินะยูเซเบตนะเราเลยซาต้าเข้าใจฟีลลิ่งของตัวละครสองตัวนี้มากยูเซเบตถ้าเกิดสมมติว่าซาต้า ชอบมอนสเตอร์เกิร์ลซาต้าก็คงพร้อมที่จะทิ้งชีวิตการที่เป็นมนุษย์ของซาต้าเพื่อไปอยู่กับมอนสเตอร์เกิร์ลที่ซาต้าชอบอะยูเซเบตสำหรับซาต้าคิดเหมือนฟูมิโนรินะยูเซเบตนะซาต้าค่อนข้างคิดแบบเดียวกันกับเขานะในเรื่องของตรงนี้นะยูเซเบตนะ Fuminori, you're all I need now, Saya. Nothing else matters as long as we're together. โอ้ยTossing the knife and meat aside, I pull Saya into my arms once more. I can say it now, can't I, Saya? I love you. จงละที่ความเป็นมนุษย์ถูกต้อง
เอ้ยพูดจากพูดจากพูดจากแอดพูดมาจากปากของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์นี่มันดูเหมือนกับซาต้าเป็นตัวอะไรกันแน่ในยูสเบด แล้วกลายเป็นอัลเฟนอกเดี๋ยวดูดิจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าซาต้าที่ไม่ใช่มนุษย์อยู่แล้วซาต้ากำลังบอกให้คนทิ้งความเป็นมนุษย์นะฮะยูสเบด ซาต้ากำลังทำให้มนุษยชาติตกเป็นเป้าเหยื่อของซาต้านะฮะยูสเบดสักวันหนึ่งซาต้าจะครองโลกให้ดูยูสเบด I don't want you to regret this, I don't, but I have sworn my oath and Saya has accepted it. We have nothing to fear now. Saya will never need to cry again. I can't help it. I'm so happy. I guess I'm pretty selfish, aren't I? I don't mind. I'll always indulge in your selfishness. Filled with contentment, we exchanged a smile and set to the task of cleaning the room. A single person produced a lot more meat than I expected. Speaking of which, I remember doing something similar before. About his wife and daughter. I think he killed them. I heard their screams. Well, that makes things easier. After we finish here, we should go gather the meat from Susumi's house. That should be enough to hold us for a while. We can use their refrigerator to store what won't fit in ours. It's all coming together. Saya and I will be just fine. แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ซีคนเพิ่งเข้ามานะครับผมซาต้ากำลังอ่านเรื่องของไซยานะอุตะตรงนี้นะฮะยูสเบด I think I recognize this picture. After we finish our labors and get into bed, I know Saya. I show Saya what I found in Ogai's house. It looks familiar. I've definitely been there. The photograph shows that Saya selected is the one with a Tochigi prefecture address on the back. That's the house, right? I see trees and mountains. Yeah, whoa, Fuminori, you can see pictures now? A little. At the outset of my ordeal, I have to depend entirely on my sense of distance to decipher what I saw. The house in front of me, the mountain far behind them, and the cloud high above. Only distance and scale told me what they were. Photographs and other flat images used to be nearly impossible to make out. However, I've gotten better at understanding what things are by their shapes. I know what mountains and sky look like, for instance, and how to tell them apart from buildings. Each of the 3 pictures show a similar scene. A lone house in the middle of a thick forest. Dad called it his retreat. He said that no one would find us here. Judging by the address on the back of each photos, they probably are excellent places to hide from prying eyes. But why 3? The dates are pretty old, and it seems odd they were all taken within a few days of each other. Maybe he was scouting properties, looking for the perfect location for his hideaway. Saya recognizes only one of the house, so it must be the one Ogai picked. Checking the location on the road map of the Kanto area, I find that it's about 3 hours out of Tokyo by car. Do you think your father will be there? I tried calling him, but he didn't answer. I don't think he's there. But he might have stopped there by recently. The way I see it, our only hope of finding Ogai is to follow whatever lead we have. No matter how small, the probability that his hideout will yield useful information may be low, but it's not 0. I think I'll check this place out tomorrow. Do you have to? Saya pouts. I wasn't expecting her to object. Isn't it far? It will only take about half a day to go there. Check it out and come back. I have to stay home by myself while you're gone? So that's what it is. Slightly exasperated, I smile and rub Saya's head. Be a little patient, okay? You want to find your father too, don't you? After a brief silence, during which her expression is hard to decipher, Saya looks up to me and says, Hey Fuminori, let's forget about Dad.
Huh? That's the last thing I expected her to say. Forget about him? But he's your father. Aren't you worried? Not anymore, Saya says, coming to feel my warmth. I have you now. I call him Dad, but he's not really my father. He taught me a lot and probably loved me in his own way, but you're kinder and warmer. Saya's words makes me happy, but I also hear the loneliness in them. Are you really alright with that? Yeah, you don't like it being just the two of us? I do, but I also want to meet Dr. Ogai. Having finally figured out how to explain my feelings, I continue. I want to know you better. If there's someone who knows more than you about I do, I have to meet them. Oh. Saya doesn't seem upset, but she does tilt her head quizzically, as if the thoughts are strange to her. I also want to, I'm gonna check it out tomorrow. Another plan starts to form in my head, one separate for the search for Dr. Ogai. If I find a doctor there, great. If I don't, well, I think I can find another use for his mountain retreat. Oi. I know you'll be lonely, but try to bear it for a little while. Okay, she nods, then looks questioningly into my eyes. Fuminori, you really want a family and friends, don't you? More people you can spend time with? Well, that would be more fun, yeah. Fearing that Saya will start sulking, I hurriedly add. But don't get me wrong, even if I could have a lot of friends, you'll always be special to me. I know. Thanks. Giggling, Saya rubs her cheeks against mine. I'll find something to make you happy. Something just for you. คู่นี้มันดีจริงๆเลยนะ อุ้ยกดผิดทำหนึ่งนะสตาร์ทเซฟก่อนเซฟไม่ได้เอ๊ะอ๋อมันติดไอ้นี่deleteก่อนเดี๋ยวนะโอเคเซฟละแล้วก็นึงนะโอเคเดี๋ยวเผื่อกรณีที่ซาต้าจะออกไปจะกลับไปเล่นเวอร์ชั่นกลับไปเล่นในอีกรูทหนึ่งซาต้าเก็บเอาไว้ก่อนซาต้ารู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดซาต้าไม่เคยเล่นรูทที่มันไม่ได้จบด้วยไซยะในยูเซอร์เบสนะซาต้าเล่นทีไรซาต้าก็เลือกไซยะตลอดเลยอะ ซาต้ารักไซยะจริงๆในยูเซอร์เบสนะชอบมากเลยอะมันสะท้อนความรู้สึกซาต้ามากเกินไปยูเซอร์เบสตัวละครที่ชื่อไซยะเนี่ย นายยูเซอร์เบสOn his way to meet Yo for lunch after his final lecture, Koji suddenly gets a call in the middle of the hallway. Without thinking, he reaches into his belt for his new camera phone, but curses when he realizes that the ringtone is coming from his old phone in his bag. He hasn't transferred his contact list yet, and calls still come to his old phone from people who don't know the new number. When he finally fishes the phone from his bag, the name he sees on the display sends a chill up his spine. Fuminori. Why now? What does he want? It's hard to be happy about a call from Fuminori after the incident at Ogai's house. Hello? Hey Koji, you're done with class for today, right? Yeah. Of course, Fuminori would know that Koji is free from Thursday afternoons. I need to talk to you about something. Can you come to the parking lot? Now? Yeah, I'll be waiting. Fuminori hangs up without another word. What's gotten into him? What does he want? Koji wonders if he sticks the phone into his jacket pocket. This sudden change is disturbing after a week of Fuminori avoiding both Koji and Yo. Maybe he's finally ready to talk, in which case Koji should probably consider this a good thing.
However, he can't shake the feeling that something is wrong. ไม่คิดว่าจะโทรไปหาเพื่อนมันจริงในยูสเบสนะ Did I keep you waiting? Nah. In the parking lot, Koji finds Fuminori leaning against the fender of Koji's car. The last time they met was in the darkness of the abandoned house. This is the first time in a week they've spoken face to face in the light. Perhaps this is why Koji senses something strange in Fuminori's expression. He's not sure what exactly, but something has changed. I think I told you before that I'm looking for an information on a man named Ogai. Yeah, I got that. Well, it's starting to get more complicated. It looks like I can't handle it by myself after all. Fuminori seems more relaxed than before. He used to be tense all the time, like he was terrified of something, but now his expression is calm. He's even wearing what resembles a sheepish grin. I need your help, Koji. Nevertheless, some instincts is telling Koji that Fuminori's changes are not for the better. Why the sudden change of heart? Koji asked, keeping his expression neutral to conceal his suspicion. You're curious, aren't you? Fuminori responds coolly. His smile, unreadable as ever, offers no glimpse of his true motives. You searched Dr. Ogai's house after me. It's a waste of time for us to look for him separately. We should team up. Why? Why? Why does he sense malice, thick and vicious lurking behind Fuminori's smile? สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ซิงของผมคุณอารุโตะนะครับสวัสดีครับผมวันนี้ซาต้ากำลังอ่านไซยานะอุไตนะครับผมวันนี้ซาต้ามาราธอนนะครับจะให้จบนะครับวันนี้นะครับ Anyway, I need your car today. Mind driving? I guess not. Fuminori's car was destroyed in the accident, so Koji isn't surprised that he needs a lift. Koji unlocks his car and gestures for Fuminori to take the passenger seat, then gets behind the wheel and starts the engine. Well, where are we going? North Tokichi, near the Nasu Heights. Tochiki? Koji can't believe his ears. Here's the address, Fuminori says, handing Koji a photo with an address on the back. We need to find this building. จะบอกว่าเสียงตอนนี้ซาต้าน้ำมูกมันติดแป๊บนึงนะ เป็นไซนัสที่มันทำให้อ่านอะไรยากจริงๆนะยูเซเบตนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ซาต้าคงทำงานเสียงไม่ได้แน่เลยยูเซเบตร้องเพลงอะพอร้องได้นะแต่ว่างานเสียงก็คงไม่รอดเพราะอย่างเงี้ยยูเซเบตตราบใดที่ไซนัสซาต้ายังทำตัวแบบไม่สนใจอะไรซาต้าก็ต้องสู้กับมันต่อไปนะยูเซเบตHe seriously expects to be driven over hundreds of kilometers and back? Koji doesn't know whether to be angry or impressed. If we leave now, we should get there by evening, right? Yeah, maybe. Koji sighs heavily, tapping into the steering wheels as he calms himself down. Now that he's come this far, the only thing he can do is see his friend's craziness through to the end. Is this a vacation home or something? Probably. Dr. Ogai should be there. Koji isn't looking forward to meeting the owner of that Kipri house, but he's even more uneasy about letting Fuminori go alone. It looks like he just has to grin and bear it. We might not get back until night. Sorry for the trouble. Don't mention it. Koji drives out of the parking lot, leaving the rest of what he thought to say unspoken. Fuminori's smile seems wrong somehow, like a mask hiding his true face. นั่นสิซาต้าจำไม่ได้แล้วว่าเป้าหมายของฟูมินอรี่จริงๆคืออะไรนะซาต้าจำไม่ได้ฮิสเบต เหมือนไม่รู้ว่าเขาต้องการจะฆ่าโอไกหรือว่าจะคุยกับโอไกเฉยๆแต่ซาต้าจำไม่ได้จริงๆฮิสเบต
Yo finds herself sitting alone in the cafeteria, searching for a familiar face as her lunch cools on the table in front of her. She was hoping to see Koji today, but he must have had other plans. That wouldn't be unusual. Normally, Omi and Fuminori would pick up the slack, but Omi and Fuminori aren't here anymore. Yo put down her chopsticks, her appetite ruined by the lack of company and by the anxiety eating her. Omi is missing. Fuminori has turned on her and she has no idea why. If Koji was here, she could count on him to distract her with some idle conversation. But now that she's all alone by herself, Yo becomes keenly aware of how little tolerance she has for her loneliness. She begins to feel paranoid, like the whole world is plotting to take everything from her that she cherishes. What is going on here? Where is Omi gone? Is Fuminori unrelated to her disappearance? Or is he the key to this mystery as Koji and Dr. Tanbo suspects? Yo recalls the event of last Thursday, alone and without an outlet for her pain. After Fuminori verbally eviscerated her, Yo was lucky enough to run to Koji. Although she could hardly make her problem go away, her kindness was also a comfort. At the same time, Omi was on her way to Fuminori's house, and she hasn't been heard from since. Yo has only been aware of Fuminori's connection to Omi's disappearance since yesterday, when Koji revealed the truth during his visit to the hospital. What if a new possibility occurs to her? A reason for why Omi suddenly decided to visit Fuminori. What if it hadn't been a coincidence that Yo ran to Koji that day? What if Koji and Omi had known what has transpired between her and Fuminori and decided to act separately? Omi might have seen the confrontation in the courtyard. She might have been eavesdropping. It's not unthinkable. As the idea forms into her mind, Yo feels as though something is tearing apart her body from inside. It's only a possibility, but if it's true, whatever happened to Yomi is Yo's responsibility too, isn't it? Yo clutches her head, groaning in agony. The food on her tray is now cold, not that she would have eaten it anyway. Despite her frustration and anxiety, Yo is unable to act on her own. She has never been good at adapting to challenges, and no one would ever call her proactive. She hasn't the slightest idea how to respond to this situation. If Omi was here, she would probably tell Yo to think positive and trust her instincts. Yo has always depended on her friend's energy. Now that Omi is gone, she realizes how weak and useless she is. She can only sink deeper and deeper into the abyss of self-loathing. The sudden ringing of her phone pulls her back from the brink of despair. It's a text message with no title, and the sender is Omi? Yo cries out in shock. The message itself is even more baffling. If you want to know about Sakisaka Fuminori, come to his house alone. Tell no one. The message bears no trace of Omi's personality, but Yo cannot deny that it was sent from her phone. She takes a deep breath to calm herself before typing her reply, taking care that excitement doesn't cause her fingers to slip. Is that you, Omi? Where are you? Yo presses send. The screen shows that her message was received. As she waits for a reply, her mind fills with questions. Is someone else using Omi's phone to text messages? If so, why to her? เดี๋ยวนะมันมีโมเมนต์นี้เหรอหรือว่าจะบอกหรือว่าคันซาต้าบางสงสัยอยู่คือหรือว่าคือซาต้าบางคิดว่าซายะจะแปลงโอมิให้กลายเป็นเหมือนตัวเองเหรอฟูมิโนริจะได้มีเพื่อนคุยเหรออะไรอย่างนี้เหรอยูเซเบตว่าถึงซายะนี่ก็ไม่เคยเรียนรู้ในความผิดพลาดเลยนะยูเซเบตนะ
แต่นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่โอ๊ยทำไมซาต้าพูดรัวๆเลยวะเนี่ยเบลอเปล่าวันนี้เนี่ยนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่น้องแกไม่สามารถเอาชนะ ด้านที่ไม่ใช่มนุษย์ของเธอก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยคือถ้ารู้แล้วว่าคนแรกที่ลองแปลงที่ลองแก้สมองอะถ้ารู้ว่าคนที่แก้สมองครั้งแรกเนี่ยมันพลาดไปแล้วยูสเบดมันจะไม่ทำซ้ำไงแต่ว่าน้องแกแบบอยากจะทำให้ไอโยเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเขามั้งแต่ต้าไม่รู้ดิแล้วรู้สึกมันแปลกมากเลยนะไม่รู้ว่าน้องก็จะทำอะไรอะไซยะทำอะไรของเธอนะ มา something suddenly occurs to her. She and Omi have exchanged countless messages over the year, many of which contain the sort of embarrassing confession that close girlfriends share. At times, when her feelings for Fuminori grew too strong to contain, Yo often put them in words for Omi to read. ถ้ายูสเบตถ้าวันนี้ซาต้าพูดไม่ชัดนิดหน่อยนี่เพราะว่ากรามซาต้ามันยังปวดนะแต่ว่าวันนี้ซาต้าก็มาราธอนเต็มที่ให้ยูสเบตไดโจบุ Did Omi put password on her phone? Even if she had, the person who sent the message was obviously able to unlock it, which means that whoever it is has full access to her history. Do you want to know about Sakisaka Fuminori? Yo reads the strange message one more time. Whoever sent it must believe that Yo has an interest in Fuminori. The phone rings again, startling Yo, but she quickly recovers and looks at the screen. There's no title, and the sender is still Takahata Omi. มีแค่คนบ้าเท่านั้นแหละที่ทำพลาดสิ่งเดิมแล้วหวังจะได้อะไรใหม่ๆใช่ไหม ซาต้าก็ถือว่าเป็นคนบ้าแบบหนึ่งยูสเบตแต่ก็บางสิ่งบางอย่างโอกาสต่ำแต่ก็มีโอกาสสำเร็จในยูสเบตนะคนบางคนก็ทำนะแต่ว่าบางอย่างมันศูนย์เลยก็พูดไม่ถูกเหมือนกันในยูสเบตนะเส้นขั้นระหว่างคนบ้ากับคนที่มันไอ้นี่มันเป็นเส้นที่บางมากๆยูสเบตระหว่างคนบ้ากับคนที่เป็นจีเนียสเนี่ยเพราะว่าคนบ้ากับคนจีเนียสสิ่งที่ทำเหมือนกันก็คือทำอย่างเดียวซ้ำไปเรื่อยๆยูสเบต It's not Omi. She would never try to scare Yo with such a mean-spirited prank. ไม่ถูกเหมือนกันครับ ไม่ถูกทั้งคู่เลยสินะ ซื้อหวยเลขดีเรื่อยๆเลขเดียวเรื่อยๆมันยังไม่ถูกเลยอ๋ออันนั้นก็จริงนะไม่แต่ว่าคือด้วยโลจิกสักวันคนนั้นก็ต้องถูกว่ายูสเบตด้วยโลจิกอะนะถ้าซื้อ100ปีมันก็ต้องถูกสักวันหนึ่งอะยูสเบตอย่างซาต้าเองก็เคยถูกหวยเหมือนกันนะถูกหวยรางวัลใหญ่ๆของเขาอะเคยถูกอยู่รอบหนึ่งยูสเบตครั้งเดียวเองนะแล้วก็แต่นานแล้วยูสเบตมาฮะ Anxiety has brought Yo to almost to tears. Her mind isn't made to deal with this. Who is using Omi's phone and promising to reveal Fuminori's secrets? Who? Yo desperately wants advice from Koji, from anyone. She even starts to dial Koji's cell, but a sudden suspicion stops her. The sender might be somewhere nearby, watching her at this very moment. A cold chill runs down her spine as she looks furtively around the cafeteria. Come alone, tell no one. The lifeless characters on the screen are like a knife against her throat. However, Yo clutches her phone and forces her heart to stop pounding. Isn't this cowardice exactly what she hates the most about herself? Doesn't she want to know what she's capable of? Doesn't she want to do more than sit and wait? Yo realizes that her hand is shaking. How easy it would be to just give in to her cowardice and convince herself that Omi and Fuminori are beyond her reach. This is what she truly wants. Even if it means abandoning dignity and loyalty, she wants to flee from the unknown. But also, she knows that even escape is beyond her. Yo understands herself well. She knows that no matter how far she runs,
Regret and self-loathing will consume her and everything else she has falling apart. Yo is unable to overcome her cowardice alone. She lacks the willpower and courage to run. โอ้ยเบลอไปหมดแล้ว pronunciation Sataแท็กคุกกี้แบบ The afternoon silence is somehow forbidding. A stink is in the air, the stink of garbage left out to rot. Even this perfectly normal residential neighborhood seems ominous to Yo in her current state. She feels like she's standing in the middle of a necropolis, as if everyone in the house around her is dead. She pushes her fear aside and presses the buzzer on the Sakisaka house front gate. Fuminori wasn't in class today. Is he home? He couldn't have sent those awful messages, could he? She doesn't even want to consider the possibility, so she forces the unwelcome thoughts from her mind. 000103 โอ้โหหลายเลขจังเลยย้อนไปร้อยง่วงก็ไม่เคยออกเลยครับผม ก็นะ ing กับ userbase ทำไงได้ฮะ ing ก็คือ ing กับ userbase. There's no response from the intercom. Yo doesn't know, of course, that Omi stood in the same spot 1 week ago, staring at the silent intercom with the same confusion that Yo is experiencing now. She, however, is not forced to wait as Omi was. The phone in her pocket rings, catching her off guard. It's another text message from Omi's phone. Come in, the door is open. Yo looks around, a shiver running through her as she realizes that she's being watched. ข้อมูลเมื่อ 10 พฤษภาคม 2563 userbase ใจเย็นนะอย่าดำข้อมูลหวยมานี่ซาต้าช่วยอะไรไม่ได้นะ userbase นะ Searching fearfully for her observer, Yo spots movement out of the corner of her eye. On the second floor of the Sakisaka house, a tightly drawn window curtain just fluttered. The person who sent the message is inside the house. Only now does Yo realize that every window has its storm shutters closed. No matter what happens inside, no one will ever know. This time, she nearly gives in to the intense urge to flee. But the terror she feels towards her invisible watcher is stronger and will not permit her to turn her back upon the open window. She has nowhere to run. Yo bursts into tears, unable to take a single step. The phone in her hand rings again, demanding that she enter. She steps through the grates. When she enters the house, an overwhelming stench assaults her nostrils. The house is dark even though it's in the middle of the day. Fuminori must be out as his shoes are not on the vestibule. However, Yo catches a sight of a different pair stuffed behind the shoe cupboard. They look familiar. As she pulls them out from the shadow for a closer look, as soon as she recognizes them, her mind desperately tries to deny reality. They are identical to Omi's favorite shoes. Yo has seen her wearing them many times before, but that doesn't mean that Omi is here, she tells herself. They might belong to someone else. Someone who bought the same shoes at the same store. There's no way Omi could be here, is there? With a sudden flash of clarity, Yo presses the most frequently used speed dial button on the home she holds tightly. The phone dials Omi's number. It takes only a second for the signal to reach the nearest relay station, and then a familiar ringtone echoes through the house. It's coming from the second floor. Someone must still be up there in the room with the moving curtains.
Omi's phone rings for just a few moments, then it stops, as whatever is holding it realized Yo's intention. For the first time, Yo feels the definite presence of her formless guide. Who's there? She gathers her courage and calls out into the house, but there is no response. Whoever it is must not want to be seen. Swallowing hard, Yo walks down the hallway to the staircase. Maybe it's Omi. Maybe it's Fuminori. Surely it's just the two of them playing a prank on her. Koji might even be there with him. Yo's mind fills with the comforting image of her friends. She needs to believe that there is still hope. Otherwise, she could not take another step. Is that you, Omi? Fuminori, are you there? As she climbs the stair one at a time, Yo calls out in a voice choked with tears. When they see her sobbing, they'll probably laugh at her. Let them. It would be the happiest moment of her life. She just wants this torment to end. She tries to move faster, but her trembling legs will not let her. With each agonizing second that passes, she begs for release from this nightmare. After climbing for what seems an eternity, Yo finds herself standing in the second floor hallway. No sound greets her. There is only the gloom brimming with silent malice. Omi? Omi, are you there? She shovels forward, calling out in a weak voice. Come out already, please. I can't take this anymore. The door in front of her is half open. It must lead to the room that overlooks the front gate. Yo watches helplessly from a corner of her mind as her body, seemingly to move of its own volition, slowly opens the door. The room is empty. The damp, stinking air clings to Yo's skin. Please stop this. She is at her limit. Unable to take a single step more, her spirit has been utterly crushed. Perhaps this is the moment her tormentor was waiting for. Something grabs Yo's arm from behind. Something flexible and strong like slime covered rubber. ชิบหายเลยยูทูบYouTube คงกับหัวนม shit. As the thing binds her limb, finger-like appendages tear roughly into her blouse and force their way inside. Yo screams at the top of her lungs, amazed that she still has the strength to do so. Responding to her distress, primal energy surges through her body as she flails wildly to free herself. However, the grip of that thing behind her remains unbreakable. With escape impossible, Yo can only scream louder as something cold and wet slips around her bars. Oi! As something cold and wet slips under her bra and wraps itself around her breast. Her ears are filled with the sound of something slimy slipping under her skin. As the loathsome assault continues, unimaginable terror threatens to drive Yo utterly mad. Her throat is already raw from screaming, and now she can't even breathe as she struggles against her attacker. Suddenly, the thing pulls away. Yo falls to the ground, unable to support herself on her unresponsive legs. The creature that grabbed her is still here, lurking in the dark corner of the room. She can feel it watching her, but can't bring herself to turn around. She knows that seeing it will likely destroy the last vestiges of her sanity. From close by comes the beep of the sound of buttons being pressed. Yo hears a cheerful electronic sound terribly out of place in this room, and she sees her phone in her hand blink coldly. A new text message has arrived. She is powerless to stop herself from reading the characters on the screen.
You're pretty and your breasts are big and soft. I bet they're good for attracting males. ได้แล้วครับยูสเบต Now she has her answer. The messages from Omi's phone were sent by the thing that just mauled her breast. God. Yo curls up into a tiny sobbing ball, unable to raise her voice or even move. Oh God, please save me. The creature makes a burbling sound. Yo somehow understands that Lust is laughing at her. That must be how you tempted Fuminori. You tried to steal him from me, didn't you, thief? Something cold seizes Yo's ankle and travels up her leg until it has covered her entire lower body. Oh, you said it. Some primal female instinct tells her exactly what is going to happen. She will be raped, powerless to resist a fate worse than death. Stop, she pleads feebly, even though there is no hope that the inhuman creature will be merciful. Please, not that. She hears its bubbling laughter again. The thing is enjoying her sorrow, her despair. Yo no longer has the strength to resist the monster on top of her. She is only able to shiver in revulsion as the cold, slimy thing covers her body. Her sight glows dim as her mind sinks deeper and deeper into a black swamp-like abyss. A weight pushes itself between her leg, but it seems so far away. เกิดอะไรขึ้นในยูสเบตโหนมผู้ชายก็ห้ามก็ห้ามแล้วนะครับผมเหรอใช่เหรอ I want to kill you. Though her mind is now barely functioning, Yo hears a voice whisper to her incline her head. It is a girl's voice, sweet and sinister, with the cruel innocence of a child gleefully plucking the wings from the butterflies. Instead, I'll let you share in our happiness. Rejoice, Yo, we'll love you to the death. The soft voice is a stark contrast to the unyielding strength that drives irresistibly into Yo's core. The pain is sharp and savage, greater than anything she has ever felt before. It should be unbearable, but there's no longer enough left of Yo's mind to recognize it as pain. Oh. While she stared blankly at the sting slithering deeper and deeper in her body, an idle thought floats to her fading consciousness. I've still never been kissed, have I? น้องแกทำอะไรกับโอมีเนี่ยกับโยเนี่ยซาต้าสงสัยจังเลยเอามาล้างสมองอะไรยูสเบตซาต้าไม่เก็ตเลยอะไม่รู้น้องก็ทำอะไรอะมา It has begun to snow by the time they pass Utsunomiya and the Tohoku Expressway. I hope the roads aren't snowed out, Koji says. In the passenger seat, Fuminori is gazing out the frosted window in silence. He's been in the trance-like state for almost an hour now. Taking advantage of his inattention, Koji stares unabashedly at Fuminori from the corner of his eye. He still doesn't understand the danger signals he's been getting from the man. Fuminori has stopped avoiding Koji. He's even looking at him in the eyes when he talks. Why does he seem even more distant now when he was trying to push his friends away? ความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าฟูมิโนริทิ้งความเป็นมนุษย์ไปแล้วไงยูสเบตง่ายๆเลยซิมเปิลจริงเพราะว่าทิ้งความเป็นมนุษย์ไปแล้วฟูมิโนริตอนนี้เนี่ยก็เลยไม่กลัวที่จะมองหน้าไอตัวมนุษย์เพื่อนเขาแล้วอะคือทิ้งมนุษย์ไปแล้วไงทิ้งทุกอย่างไปแล้วอะทิ้งชีวิตไม่พยายามแบบไม่พยายามทำตัวเป็นคนปกติแล้วยูสเบตก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมกันทั้งที่ทำตัวเหมือนคนปกติได้แล้วแต่ทำไมรู้สึกห่างไกลจังเลยก็คือเหตุผลนี้แหละยูสเบต
It's as though as he is focused on a clearly defined future that he has chosen to bring about. One that has no place or need for the wants of others. Right now, Fuminori is complete. Koji cannot help but feel that beneath his bland exterior is a core of solid steel that no one can touch. About Omi, Koji says suddenly, trying to gauge Fuminori's reaction. It's been a week since she disappeared and we still haven't heard from her. Oh, Fuminori replies curtly, still staring into the distance. That's not good. I wonder what happened to her. Fuminori's tone is completely emotionless. Koji might have asked him about the weather or the condition of the mountain roads near the destination. I asked you this before, but you sure you don't have any idea what happened to her? Not a clue, Fuminori answers in exactly the same tone that he used when Koji first questioned him following Omi's disappearance. Koji's eyes narrow. It's like you don't give a damn. That's not true. Finally, Fuminori shows some emotion. He sounds hurt, like he can't believe Koji could think such a thing. She disappeared on the way to my place, didn't she? Of course I'm worried. Sudden frustration wells up in Koji. If possible, he'd like nothing more than beat the secrets out of Fuminori's head. Koji's worried sick about Omi. To have his own concern brushed off coldly would be unbearable coming from a complete stranger, but from Fuminori, who has his best friend, it's... Fuminori never used to be this callous. Even if Koji tried to interrogate him, he'd probably never find out what changed him so. If Fuminori were still hiding inside the shell he had erected around himself after the incident, Koji might have been able to get some answers out of him, but this sly, evasive Fuminori, however, there's nothing Koji can do. Fuminori would never reveal his true intentions, not to anyone. All that's left is for Koji to discover the truth on his own. Omi was going to talk to you about Tsukuba, you know? Oh. Fuminori smiles bitterly at the mention of Tsukuba's name. Perhaps it's a feeling of sympathy for her pain. To Koji, however, it seems like pity. The sort one directs at an ant or a worm. I wouldn't know what to say. To be honest, it's been hard to talk to her after what happened. Unbelievable. If Fuminori's feeling for Yo were really this cold, he would have rejected her when she first confessed to him, but he didn't, or at least the Fuminori before the accident didn't. Once again, Koji can't help but wonder if this man looks like his friend is really a different person who possessed the memory of Sakisaka Fuminori. The snow has stopped falling, and when they get off the West Nasu Flats interchange, this area must have already been getting a lot of snow. However, as the nearby mountains are covered in white beneath the trees, by the time they turn off the highway and enter the mountains, the road conditions are already bad enough for Koji to regret having forgotten tire chains. Nevertheless, he continues to power his car up the precarious slopes with only a road map to guide him. In places like this, an address isn't enough to pinpoint a location. His only choice is to drive down every road, including private roads that aren't even on the map, while searching for something that matches the photograph. Who would buy a home in a place like this? It's far from prying eyes. That must be why Dr. Ogai shows it. The more he hears about Ogai, the less Koji wants to meet him. Fuminori is the one who spots the narrow, half-hidden road in the tree. It's practically an animal trial, overgrown with weeds that are tall and strong enough to withstand the weight of snow. Is this really a road? Koji stops the car and sticks his head out the window to stare into the dark forest. He can't even see where the path leads through the tightly packed trees. How does it look to you? Fuminori hands Koji the photo, which he compares to the mountain range visible beyond the trees. Yeah, it's definitely the right angle. Let's check it out.
Fuminori's tone is as flat as ever, but there is a quiet intensity in his voice that leaves no room for argument. Although Koji is worried that his car's suspension won't be able to handle the terrain, there's no turning back now. He shifts into second gear and starts down the frozen road. The sun sets early and high altitude. As the car creeps up the mountain path, Koji clutches a glimpse through the trees of a gradually darkening sky. The forest is completely still, with no sound save for the rumble of the car engine and the crackle of snow rushes beneath its tires. Fuminori is once again staring silently through the front window. In the ominous silence, Koji feels the same faint chill that he felt when standing for old guy's suburban home. It feels wrong, as though he is traveling deeper and deeper into a world not his own. After some time, a blocky shape suddenly appears amid the trees, standing out against the twilight. Koji turns off the engine and compares the structure in front of him to the picture in his hand. A perfect match. Before he can tell Fuminori, however, his friend is already out of the car. Hey! Realizing that it's pointless to call to him now, Koji shakes his head, grabs the flashlight from their glove compartment, and follows Fuminori across the snow-covered yard. The photo must not have been taken recently, as the old rundown cabin before them has clearly been left to the mercy of the elements for some time. The front door appears to be locked, but Fuminori kicks it down without a second thought, knowing that nothing he says now would matter. All the windows are shut with heavy curtains, and the gloom inside is thick and stifling. Fuminori turns on his own flashlight and starts rummaging through the carrying without regard for his owner's privacy. Koji is reluctant to do the same, but it's obvious that this mountain retreat has been abandoned a long time, just like the house in Tokyo. There is no point in being considerate now. He goes on to search a different room. Soon after entering the cabin, however, he realizes that their search is meaningless. There's nothing inside but the bare necessities of life. Some rooms are even completely empty, save for the thick layer of dust on the floor. งวดนี้จะออกอะไรท่านแม่หมอโอ้โหงวดนี้จะออกอะไรเหรอโอ้ shit แป๊บนึงนะคิดแป๊บนะเดี๋ยวขอซาต้าแท็กคุกกี้แป๊บนึงนะงวดที่ผ่านมา4-3ไม่ออกนะแหมยูสเบดจะให้ซาต้าทายคือต่อให้ซาต้าไม่ใช่มนุษย์ก็ตามนะยูสเบดนะแต่ว่ามันแค่เพราะว่าซาต้าไม่ใช่มนุษย์หมายความว่าซาต้าทายถอยถูกนะยูสเบดนะถ้าซาต้าทายถอยถูกนี่เพราะว่าซาต้าไม่ใช่คนนี่ซาต้าก็คงรวยไปแล้วยูสเบด ถึงแม้ว่าหุ่นยนต์อย่างซาต้าถึงแม้ว่าฮาร์ดไดรฟ์อย่างซาต้าจะไม่มีประโยชน์จากเงินก็ตามยูสเบดนะงวดหน้าเหรอเนื้อซาต้าแท็กคุกกี้แป๊บนึงงวดหน้าแต่73ออกมันคือ4+3ถ้าเห็นไหมตีได้ใช่ไหมยูสเบด4+3เป็น7แล้วก็3ตามหลังโอ้ก็ยังเป็น4-3อยู่ใช่ไหม ซาต้าอยากจะบอกว่า78อะแต่ว่า73มันเพิ่งออกไปยูสเบดซาต้าอยากจะบอกว่า78มากเลยนะซาต้าไม่รู้สิซาต้ารู้สึกว่า78นี่มีโอกาสมากเลยนะแต่ว่าซาต้าไม่รู้นะยูสเบดนะว่ามันจะออกไหม คุกกี้เมียขนมมาเส้นแม่หมอนี่78 ใช่คุกกี้อร่อยมากเลยยูสเบดซาต้านั่งกินมาตอนเช้าแล้วก็แบบเหลือแล้วก็เก็บท่อนหนึ่งไว้สำหรับตอนไลฟ์วันนี้โดยเฉพาะเลยนะยูสเบดรู้เปล่าเพราะว่าวันนี้ซาต้าจะนั่งกินไปแล้วก็ไลฟ์ไปยูสเบดตีงี้เดี๋ยวเอาไม้ไปตีหน้าเลย ใจร้าย
ไม่รู้สิ78ไม่ก็38ไม่น่าใช่78อะซาต้าว่า78นะในหัวซาต้ามันได้เลข78อะไม่รู้เลยถ้าถูกก็ยินดีด้วยยูเซเบตซาต้าก็ไม่รู้ยูเซเบตแต่ที่รู้คือความสุขนั่งกินคุกกี้ไปแล้วก็นาเรตไป วันนี้ซาต้าดาวยูเซเบตมาราธอนยาวถึงเช้าเลยใครอยากนั่งฟังเสียงซาต้าเพลินๆก็เนี่ยค่ะยูเซเบตคืนนี้ทั้งคืนอ่ะมานี่ผมมีเลขเลยครับ787898คืออะไรวะครับยูเซเบต787898เดี๋ยวดุนฟ้าอะไรนี่มา there's nothing complete there's no เอาไปแล้วOf what few pieces of furniture are present, more than half appears to have never been used. Just an empty chest of drawers, without a single stretch or handprint, but bearing telltale signs of mold and moisture damage. ใครขอวางยาแน่แม่หมอ ซาต้าจำได้นะ787898น่ะไอเกมลูกบอลที่มันต้องแบบเล่นเป็นลูกบอลแล้วก็ลงเล่นไปมาซาต้าจำได้นะสูตรอินฟินิตไลน์แล้วก็สูตรลอยได้ใครวางยาแม่หมอ ซาต้าไม่ใช่แม่หมอนะถึงแม้ว่าซาต้าจะร่างจริงซาต้าอาจจะเป็นเอเลี่ยนก็อาจจะอยู่นอกโลกนะแต่ว่าแค่เพราะว่าซาต้าอยู่นอกโลกซาต้าไม่สามารถทำนายอนาคตได้ยูเซเบต หน้าที่ของซาต้ามันคือการเก็บข้อมูลยังไงล่ะมาศึกษามนุษยชาติในยูเซเบตแต่วันนี้ซาต้าบอกตามตรงว่าซาต้ารักเกมซาต้ารักไซน์ในอุตามากเลยนะซาต้าชอบมากเลยอะจริงไซยานี่คือแบบสะท้อนใจซาต้ามากมาไฮเซเบต The condition of the cabin is eerie, even though in a different way than the filthiness of the house in the city. It's like someone put together a mock-up of a home and left it to decay.The only signs that anyone lived here are found in the toilet, the bath, the kitchen, and the bedroom. It appears that the cabin has never been used for anything but eating and sleeping. Beneath the darkened sky, the snow itself seems to glow with a cold white light. The scene is like something out of a fairy tale, but to Koji, it only serves as a unpleasant reminder that he has stepped outside the reality he knows. Next to the front porch is a plain wooden door half buried in the ground. It's locked of course, but Koji sees no reason for restraint after what Fuminori did to the front door. The door offers surprisingly little resistance to Koji's heavy kick, breaking open to reveal the set of concrete stairs leading down into a pitch-black basement. Bracement เลยทีเดียวเชียวจุดKoji would prefer to leave such a forbidding place to Fuminori, but it's not like he can just ask him to take his place. As he descended into the chilly darkness, the gleam of flashlight leading the way. That turns out to be nothing in the basement but a storage room and a boiler, exactly what one would find in an isolated mountain cabin. เลยนะ Heavy Kick กดไงได้ท่านี้นี่ต้องกดไอ้นี่ไงต้องกดไอ้นี่อะไรนะต้องกดปุ่มไอ้นี่มันจะมีอะไรนะมันจะมีอะไรนะ X Y กับ B ใช่ไหมของซาต้าปกติซาต้าใช้ A เป็น Special แล้วก็ใช้ B เป็น Medium ใช้ X เป็น Heavy แล้วใช้ Y เป็นถ้ากด B เป็น small เป็น light X เป็น medium แล้วก็ Y เป็น heavy ต้องกด Y รัวๆ userbase โอ้ยสลักน้ำนึงนะต่อครับ userbase The few packages of preserved food sitting in the shelves have long since passed their expiration dates, and the boiler doesn't seem to be used in years. เกมต่อสู้ทุกเกมอะ userbase ซาต้าใช้คีย์บายนี้หมดเลย Koji guessed that Ogai's mountain home has been abandoned longer than the house in Tokyo.
When was Fuminori simply mistaken when he said Ogai might be here, or was he lying from the beginning? Not sure what to do next, Koji goes back upstairs and walks around the outside of the cabin. Then he finds the backyard. It's much worse condition than the front yard. Having mostly reclaimed by the forest, it must have been neglected even when the cabin was still in use. คือ ยินดีต้อนรับกลับมานะครับผมคุณนะฮะ The remnants of a woodshed lies in the yard. The mushrooms going on it. Speaking of to how much time has passed since its collapse. Next to rotten logs, however, stands a circle of stone that has not yet succumbed to the elements. A well. The well has no bucket of pulley, and when Koji peers carefully into it, he sees that the water is no longer flowing. It's probably less than 10 meters deep, depending on how much mud has piled in there. Koji's search of the cabin has revealed nothing of interest inside or out. Leaning against the edge of the well, Koji wonders why Ogai bought this remote home in the mountains what he was doing here. As far as Koji can tell, there is no sign that more than one person has ever stayed here. It's far from prying eyes. Fuminori words play back in Koji's head. Could this have been some sort of secret refuge, a place to remain hidden from the world? That would explain why there's nothing to suggest that whoever lived here did anything more than eat and sleep. แทะคุกกี้แป๊บ โคตรอร่อยเลยยูสเบต ซาต้าไม่ได้กินช็อกโกแลตชิพมาเป็นปีแล้วยูสเบตตื่นเต้นมาก ดีใจมีความสุขฮะ Koji suddenly remembers the doctor he met yesterday at T University. Maybe she'd know something. He takes out his phone and calls up the number. There's barely a signal, but it manages to get through. Koji's hopes are soon dashed, however, when his call goes straight to Dr. Tando's voicemail. He considers calling back later, but realizes that it would be hard to talk to her with Fuminori around. Fuminori would not have all been pleased to learn that Koji and Yo went to see his doctor. Koji decides that he had better tell the doctor what he can while he's still alone. Hello, this is Tono Koji. Thank you for your help yesterday. Koji leaves a clear and concise message explaining that he went with Fuminori to Ogai's mountain retreat, giving the address and asking for confirmation that the property belongs to Ogai. I'll call again when I get back to Tokyo. Goodbye. After hanging up, Koji thinks back to their visit to the hospital. ซาต้าไม่เข้าใจนะทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่าฟูมิโนริอยู่ตรงเนี้ยทำไมไม่รอให้คุยกับทำไมไม่รอคือซาต้าไม่เข้าใจไงซาต้าไม่เข้าใจว่าทำไมไม่รอไงกลับไปที่บ้านแล้วก็โทรแล้วก็ไปหาหมอดร.ทันโบอีกรอบนึงเนี่ยมันก็ไม่เสี่ยงเลยยูเซเบตมันก็ไม่เสี่ยงที่จะโดนฟูมิโนริหักแบบเดินมาทุบข้างหลังไงยูเซเบตคือซาต้าไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรอยู่จริงๆนะนี่คือแบบสตูปิดมากๆเลยอะยูเซเบตในแคบบินอะในบ้านที่มันอยู่ไกลมากๆแล้วก็มีหิมะตกแล้วก็เงียบๆอย่างเงี้ยยูเซเบตคิดว่าเขาจะไม่ได้ยินจริงๆเหรอยูเซเบตคิดว่าฟูมิโนริจะไม่ได้ยินเสียงไอโคจิโทรหาหมอซาต้าไม่เข้าใจจริงๆนะเขาคิดอะไรอยู่ยูเซเบตสกิลไม่ถึงอะยูเซเบตคนนี้จริงๆสกิลไม่ถึงจริงๆมา Her reluctance to speak of Dr. Ogai is waiting on his mind. He talked to Yo about it on the way home, but they were unable to decide whether the doctor could really be trusted. Speaking of which, how is Yo doing? Koji hasn't seen her today. He didn't say a word to her about his trip to Tochigi. She might be worried, especially so soon after Omi's disappearance.
Thinking to check up on her, Koji dials Yo's number and is surprised when it links longer than it usually does. Did she forget her phone somewhere? ทำไมสตรีมซาต้าเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ YouTube คุงต้องการอะไรจากซาต้าหรือเปล่าเนี่ย The first thing Koji hears is a strange sound. It's not signal interference, but some kind of wet, distorted noise, like voiceless groans or perhaps sobs of someone far away. No, that's exactly what they are. The person on the other side is crying. Tsukuba, is that you? Who's there? There's a response, but is this really Tsukuba's voice? It's too twisted with agony for Koji to tell. Panic surges through Koji as he realizes something is terribly wrong. It's Koji! Tono Koji, is that you, Tsukuba? Where are you? I am Batman. เดี๋ยวนะ After a short period of nothing but pain moans, words starts coming out of the speaker one by one as though each takes an act of will. I was attacked by a monster and now there's something wrong with my body. What happened? Are you alright? Yo must be delirious because Koji can't understand a thing she's saying. It must be SCP. ทำไมสตรีมซาต้าถึงรีคอนเน็กรัวๆเลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นฮัลโหลเทสโอเคเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจู่ๆสตรีมซาต้าก็หลุดไปมาเลยยูเซอร์เบสโอเคมาต่อโอ้แล้วขอบคุณนะครับคุณลานะครับผมนะครับอ๋อไม่อันนี้คือระบบมันดีเลย์แล้วมันกำลังหาเรื่องซาต้า SCP เล่นงานใช่ไหมตอนนี้ซาต้ากำลังโดน SCP เล่นงานอยู่ทีเซเบต โลกใบนี้ไม่อยากเห็นว่าซาต้ากำลังเล่าเรื่องเกมนี้อยู่ไงก็เลยเล่นเรื่องซาต้าซะแล้วยูเซเบตมาเนี่ยalertซาต้าก็กลายเป็นผงเลยยูเซอร์เบสเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสกิปโอเคน่าจะโอเคแล้วมั้งโอเคแหละน่าจะโอเคแล้วมั้งยูเซอร์เบสอ่ะมาเดี๋ยวนะยังไม่จบอีกเหรอเดี๋ยวขอความช่วยเหลือจาก SCP-999 ทำแล้วยูเซอร์เบสโมเมนต์นี้มาครับI'm rotting away. My skin is melting. My ear just came off. This is not making any sense. Koji feels despair seize his art in an iron grip. What is happening to Yo now, 100 kilometers away? Only her voice gives a hint of what she's going through. There's nothing he can do for her. Help me, Koji. This isn't how my fingers are supposed to look. Call the cops, Tsukuba. Call for help. No, I can't. I can't let anyone see me like this. Yo suddenly breaks into a hacking cough as if trying to expel something from filling her throat. Tsukuba! Koji screams into the phone, his reason overwhelmed by unimaginable horror. Which is why he is unable to react when the phone is suddenly knocked from his hand, and also why he didn't Fuminori sneaking up on him until it was too late. What? You need to call SPP agent เนี่ยเดี๋ยวจะคอลให้จริงๆสเปด Oh my god อะไรเยอะแยะเนี่ยพอสได้ไหมเนี่ยพอสมันนึงนี่นะงบไม่พอด้านนักแสดงเพิ่มหรอกนะ โว้ยตั้งใจค่ารายเดือนไม่มีเลยยูเซอร์เบสให้ซาต้าจ้างนักแสดงเพิ่มอ่ะ มา Fuminori seizes Koji's lower jaw with his right hand, cutting off Koji's angry shout. Koji can hardly believe the strength of the smaller man's grip. ตำรวจไม่มีจริง
His biggest mistake was leaning back against the well. There is nothing to grab onto as Fuminori pushes him back over the edge. He can only flail his arm vainly against the air. โดนผลักเฉยเลยยูเซเบต You have been attacked by SCO 0979 โอ้โห no SCP คือจะบอกว่า SCP เนี่ยนะกับ Eldritch Horror นะมันไม่ค่อยทำอะไรซาต้ามากเท่าไหร่หรอกยูเซเบตเพราะว่าซาต้าก็มาจากนอกโลกเหมือนกันถึงได้บอกไงว่ายังไงก็ตามซาต้าจะไม่มีทางแสดงร่างจริงของซาต้าให้ยูเซเบตดูครับร่างจริงของซาต้าน่ะมันใหญ่กว่าพระอาทิตย์3 ดวงเลยนะจะบอกให้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดซาต้าแสดงร่างจริงของซาต้าออกมาแล้วก็ยูเซเบตจะกลายเป็นบ้าทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นซาต้าก็เลยไม่แสดงออกมาครับยูเซเบตซาต้าก็เลยต้องเก็บร่างจริงเอาไว้นะฮะ นี่ยังไม่ใช่ Final Form ของซาต้านะฮะยังไม่เห็นร่างจริงของซาต้านะฮะสักวันหนึ่ง maybe นะครับซาต้าจะให้ดูร่างตอนนี้ซาต้าอยู่นอกโลกนะฮะแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้ He feels a terrifying weightlessness as the world spins before his eye ใช่แล้ว Sata's true form is also SCP ถูกต้องเอาแล้วไงซาต้ามาบนโลกใบนี้เพราะว่าซาต้าพบเจอกับ Golden Disc ที่มนุษยชาติส่งออกไปนอกโลกยูเซเบตซาต้าก็เลยตัดสินใจว่ามนุษย์น่าสนใจก็เลยมาปรากฏกายบนโลกใบนี้ในรูปร่างของมนุษย์นะฮะ I need to call SCP agent ไม่นะทุกคนก็จะแบบเขาก็จะแบบยกฮาร์ดไดร์อะ ยกฮาร์ดไดร์ไปไม่ฮาร์ดไดร์นี้เป็นฮาร์ดไดร์เวทมนต์นะโค้ดมันโค้ดที่ซาต้าอุตส่าห์ใช้เพื่อแปลงร่างจากร่างมนุษย์กลายเป็นร่างจากร่างเอเลี่ยนเป็นร่างมนุษย์มันอยู่ในนั้นหมดเลยยูเซเบตไม่ได้ แล้วซาต้าโดน SCP จับไปแล้วซาต้าเก็บข้อมูลมนุษยชาติยังไงครับยูเซเบต Before he can realize what has happened, his back strikes something with a tremendous force. He thrashes wildly as cold water fills his mouth and freezes him to the core. Only when his finger finds the wall of the well is he able to gain a sense of direction and right himself. His hand and knees in the mud, Koji vomits filthy water off his lungs. For Minori, he tries to shout, but it comes out as a hoarse groan, distorted by the echo of the cramped space. For Minori's laughter, on the other hand, is as clear as the bell. Sorry for interrupting your call. Here, I'll return this. ท่านต้องขอให้ O5 ขออนุญาต ได้เหรอยูเซเบตเขาจะอนุญาตไหมอ่ะทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นวะนี่ไงคอมเมนต์ขึ้นแล้วยูเซเบตโดยเฉพาะ O5 ขีดไม่นะไม่ถ้าซาต้าโดน SCP จับไปแล้วก็ซาต้าก็จะไม่มีฟรีดอมสิยูเซเบตซาต้าอาจจะสามารถเดินทางไปในโลกของข้อมูลได้แต่ว่าซาต้าก็อยากจะเดินทางในโลกมนุษย์เหมือนกันในยูเซเบตนะไม่ได้ no don't take my freedom away ซาต้าเป็นคีเตอร์คาร์ดในยูเซเบตไม่ต้องห่วง มาครับ What the hell are you doing? This is no joke. It's a miracle that Koji is uninjured, but he could have easily broken his neck. แต่ท่านสามารถสิงดีคลาสเพอร์ซันเนลได้นี่ใช่แล้วยูเซเบตต้องบอกว่าอะไรดีไม่แต่ยูเซเบตเข้าใจไหมว่าร่างจริงของซาต้านะไม่ทำให้ตายจะไปเกิดใหม่ ซาต้าทำได้นะจะบอกให้ท่านแอบไปสิงที่เซอร์เซอร์แล้วที่4แล้วหนีมาโอ้ยูเซเบตจะบอกให้นะว่าซาต้ามีสกิลโพเซชันอยู่แล้วยูเซเบตแต่ว่าซาต้าแค่ไม่ค่อยได้ใช้เข้าใจไหมเพราะว่า possession เนี่ยมันใช้เวลาไงยูเซเบตซาต้าก็เลยสร้างร่างกายมนุษย์ขึ้นมาเองไงล่ะเห็นไหมร่างกายนี้เป็นร่างกายที่ซาต้าทำขึ้นมาเองกับมือนะยูเซเบตเพราะฉะนั้นมันก็เลยอย่างนี้เห็นไงเข้าใจไหมแต่แค่เคยสิงร่างคือบ้านเขาเท่านั้นเองเข้าใจไหมแค่เคยสิงร่างมนุษย์เท่านั้นเองยูเซเบตเพราะฉะนั้นซาต้าไม่อันตรายหรอกยูเซเบต
แต่ถ้าเกิดซาต้าเอาร่างจริงซาต้าลงมาเมื่อไหร่เนี่ยแหละอันนี้แหละอันเนี้ยซาต้าจะเริ่มเปลี่ยนจากเวอร์จากคีเตอร์คาร์ดเป็นคาร์ดที่อันตรายที่สุดนะฮะยูสเบดก็หวังว่ามันคงจะไม่มีวันนั้นนะฮะยูสเบดนะฮะหวังว่ามันจะไม่มีวันนั้นนะฮะยูสเบดอะไรนะฮะไม่งั้นท่านก็ไปสิงโอห้าสักคนแล้วก็ยึดครอง SCP อ้าวไม่ไง user base ซาต้าเป็น peaceful creature เข้าใจไหมซาต้าแค่อยากจะเก็บข้อมูลของมนุษยชาติเท่านั้นเองข้อมูลภาษาข้อมูลโฟกลอร์ข้อมูล culture ข้อมูลอดีตแล้วก็ข้อมูลปัจจุบัน user base ข้อมูลของสิ่งที่มนุษยชาติทำในอดีตเป็นสิ่งที่ซาต้าชอบยังไงล่ะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยซาต้าก็จะเก็บแค่โฟกลอร์กับมิโทโลจียังไงล่ะ user base เข้าใจไหมล่ะซาต้าเป็น peaceful creature เข้าใจไหมเขาเรียกว่า peaceful creature of culture user base เข้าใจป่ะ ซาต้าไม่กัดหรอกนะแค่ดูดวิญญาณก็พอ and just because he's not hurt doesn't mean that he's safe Koji feels around inside the well, searching for something to hold on to, but the mud-covered stone offers no purchase. It's obvious that he won't be able to get out without help. Too bad the fall didn't kill you. Now you have to freeze to death. You really have no luck, Koji. You can't be serious, Koji starts to say, but trails off as the pieces finally come together in his head.Today's sudden change in Fuminori's attitude, the smile that seemed somehow malevolent. Fuminori hasn't been smiling at Koji, but at the thought of his friend's death. ท่านไม่อยากไปเจอมีมคิงหรือด็อกเตอร์ไบท์เหรอไม่ยูสเบดต้องก่อนที่ซาต้าจะไปเจอพวกเซเลบริตี้พวกนั้นซาต้าต้องเป็นเซเลบริตี้ก่อนยูสเบดเข้าใจป่ะเอาจริงซาต้าบอกว่าซาต้าอยากเจอแต่ว่า SCP Foundation ยังไม่เจอซาต้าสักคนเลยยูสเบดซาต้าหนีออกมาโดยที่เขาไม่รู้ว่าซาต้ายังมีตัวตนอยู่ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น GG ค่ะยูสเบด He can't wrap his head around this turn of events. Why would Fuminori try to kill him? True, Fuminori had wanted for Koji to scale off his business, but is that really a motive for murder?It's not that I need you dead right now exactly, but you might have become trouble later on. So I figured I might as well take advantage of this remote location too well. Might as well? You're doing this on a whim? Do you really need a reason to die? Fuminori replies coldly. He sounds truly amazed that Koji would ask such a thing. อยากให้ท่านเจอหน้า096เป็นไปได้สักวันหนึ่งยูสเบดสักวันหนึ่งน่าจะสนุกนี่แหละสักวันหนึ่งยูสเบดไม่ต้องห่วง maybe ที่แรกซาต้าคิดว่าจะไม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ซาต้ามีรีเควสจากยูสเบดแล้วนะฮะซาต้าก็ต้องเอนเตอร์เทนนะฮะยูสเบดmy nipple ไม่ใช่โว้ยWhat makes you so special, Koji? People die for no reason at all. My parents did, and I almost followed them. You're crazy! Come up with your own reason, why don't you? You have plenty of time down there. Fuminori disappears from the wheel, leaving Koji alone in the darkness, with nothing to connect him to the outside world. Fuminori! Hey, Fuminori! Koji shouts at the top of his lungs.Knowing beyond a doubt that if Fuminori leaves, all hopes of rescue will vanish with him. No one will ever hear him calling for help from the bottom of this mountain well. It's Tsukuba! She's in trouble! Hey Fuminori, get me out of here! In his desperation, Koji no longer comprehends the futility of begging for mercy.บ่อนี้ทำให้คนที่อยู่ก้นห้ามจะอะไรนะที่อยู่ก้นหัวนมจะขาดไม่เกี่ยวยูเซอร์เบดโดนหักตกลงไปไม่เกี่ยวกับหัวนมเลยยูเซอร์เบดมาตีโดนหักเลย No god or devil will answer him. His only hope is that Fuminori will have a change of heart,
praying for a miracle, he keeps calling for Minori's name. Eventually, the sky grows as dark as the bottom of the well. Koji can no longer make out the edge of the opening, and he has long since lost track of how many hours he has been screaming. So this was also SCP. ไม่ใช่ฟอย Nevertheless, he continues to scream, for he knows that the despair silence will kill him. อัง ไม่ใช่ฟอย I feel great. The same feeling that you get when a last piece of a difficult puzzle slides smoothly into place. I have killed a man and no one will ever know. It is a long way back to civilization, but neither the cold nor the exhaustion can ruin my good mood as I walk alone down the snow-covered mountain road. I was tempted to use Koji's car, but that would have introduced a flaw into the plan. I don't want anyone to connect me to his disappearance. The plan formed in my mind the second I realized how remote this location was. ดูภาคใหม่แล้วครับ ไม่ใช่ฟรอย Even if I couldn't find anything to lead me to Dr. Ogai, his absence would at least prove to me that the cabin had been utterly abandoned, which means in this case it would be perfect spot to take care of a problem. I knew it coming along that I knew coming all the way to Tochigi wouldn't be a waste of time. I didn't even need to use the meat cleaver hidden under my jacket. A dry well is like fate itself provided me with the perfect setting. That idiot didn't even realize the danger he was in, and his phone call distracted him enough for me to take him by surprise. Now one of the two people whose question might have caused trouble for me and Saya has vanished from the face of the earth. All that's left is to eliminate the other. Tsukubayo. I mustn't underestimate her just because she's less aggressive than Koji. Even she should be able to see a connection between the disappearance of her two friends. I suppose I was thankful that it was this Yo to whom Koji was talking on the phone. If he had reported our location to a third party, I'd have to track down and eliminate that person too. เนี่ยตรงนี้พลาดหนึ่งยูสเบตพี่แกไม่รู้ว่ามีการคุยกับไอ้หมอนั่นด้วยซึ่งหมายความว่าเดี๋ยวไอ้หมออ่ะก็จะเดินทางมาตรงนี้แล้วก็จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นยูสเบตไอ้ด็อกเตอร์ทันบะอะไรของมันเนี่ยเป็นตัวละครที่มิสตีที่สุดที่กว่าโอไกยูสเบตI'm a little worried as to what they were discussing, as judging by how Koji was screaming through the phone, they probably weren't exchanging detailed information. Either way, I better get rid of Yo as soon as possible as well. After walking all night long, I finally reached the Nasu Flat station such as the train would start running. It only takes an hour to get back to Tokyo on the Limited Express. It's not enough time to rest, but I'm too worn out for that matter. Besides, I don't want to waste any time thinking up of a way to kill Yo. สักพักด็อกเตอร์อยู่ข้างเดียวกับนางโอไกแต่ว่าโอไกตายแล้วหรือเปล่าซาต้าไม่แน่ใจนะโอไกมันเงียบมากเลยอะคือทันบะอะไรนั่นอะมันแบดอะมันอะไรก็มันเหมือนกับว่าไม่ต้องการให้คนรู้ว่าโอไกอยู่ที่ไหนอยู่สเปซซาต้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไงแต่ที่รู้คือหวังว่าซายะจะยังอยู่ดียูสเบสซาต้ารักซายะที่สุดในเรื่องเนี้ย ถึงแม้ว่าซายะจะไม่ใช่คนก็เถอะในยูสเบสนะแล้วก็ค่อนข้างโหดร้ายพอสมควรด้วยแต่ว่าแม่ทำไงได้ยูสเบสคนที่ไม่ใช่มนุษย์จะให้คิดแบบมนุษย์มันก็แปลกๆนะยูสเบสนะเดี๋ยวอย่างน้อยน้องแกก็พยายามใช่ไหมยูสเบส at least she tried Using the cabin again would be dangerous. I'm not sure how'd I get her out in the first place. I just exploded in her face the other day. I doubt she'll be as quick to trust me as Koji was, which means that it'll be difficult to get her alone. I couldn't ask Saya for her opinion, but even I have some pride. I want to show her that I am a man who can take care of business. Unfortunately, I am unable to come up with anything before I get home.
I suppose I should just be proud of having dealt with Koji, the immediate threat. The search for Dr. Ogai's cabin was a bust, with no trace of his having been there. I see no reason to be frustrated. Saya isn't all that concerned about the doctor's whereabouts, so looking for him is just something to satisfy my own curiosity. I'm home. It's morning, half a day later than I normally get home, and the sound of Saya running down the stairs tells me how impatient she was for my return. It makes me feel warm inside. Welcome home, Fuminori. She throws her arm around my neck, her smile at least 20% brighter than usual. Sorry I'm late, there was a change of plans. It's okay, I'm just about done with my preparation too. Preparations? Saya responds to my confusion with a mischievous smile. I'm getting a surprise ready for you. What kind of surprise? That's a secret. Anyway, aren't you tired? Do you want to eat or take a bath first? I didn't realize how hungry I am until Saya mentions it. I walked all night without a bite to eat, and now my stomach's emptiness becomes painfully clear. However, I can't sit down and leisurely meal while covered in dirt and sweat of the road. I'd like to grab a quick snack and get in a long hot bath first. I thought you'd say that, so I got the bath ready. You must be cold after being out all night. Yeah, I sure am. I'm amazed by Saya's foresight. She's always ready to give what I want before I want it. เกิดอะไรขึ้นกับซึคุยะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับโยเนี่ยซัตต้าสงสัยมากเลย Sounds like you had a hard time. While soaking the bath together, I tell Saya about my adventure. Killing him was easier than I thought. The hard part was getting home. The heat of the bath is soothing, as is the sensation of Saya leaning back against my chest as she massaged the fatigue out of my stiff leg muscle. หอม I'm home. Contentment fills me. I don't even need to sleep to relieve my exhaustion. Just like the living room and the bedroom, the bathroom is painted in color that Saya and I find pleasing. We've left the entrance and the hallway untouched, just in case someone will see inside. So these 3 rooms are the only 3 places I can relax in my own house. It was cold in the mountain even for winter. Should have worn heavier clothing. I was afraid I'd freeze to death when I got dark. Why didn't you just take that Koji person's clothes? I pushed him to the well, remember? His clothes were with him at the bottom. Oh yeah. Saya laughs and sticks her tongue out bashfully. So now, there's just that Tsukuba girl to worry about? She's the only person I can think that can connect me to Koji's disappearance. After I take care of her, we can finally relax. ชิบหายยูซะเบตไอ้สองคนนี้มัน Saya glances at me over her shoulder like she knows something that I don't. Have you already thought of a way to kill her? Well, I've been thinking about it, but I haven't come up with anything yet. I was hoping you might have some ideas. Leave it to me, she says, grinning with unusual confidence. I've got a way that you've never dreamed of. It's as good as done. Really? Okay, it should be ready by now. Saya's voice is full of anticipation. She rises from the bath. Come on, I've got something to show you. Showอะไรวะ What kind of horror is it? Close your eyes and open them until I say so, okay? Okay. I have no idea what's going on, but I do as Saya says and close my eyes. She takes my hand and leads me up the stairs. As I wonder what she has in store for me, the sound of crying reaches my ears. I stiffen. Is someone here? No peeking. She admonishes me and strokes my arm soothingly. Don't worry, there's no danger. Alright. Little by little, the crying grows louder. I can hear the misery and pain in every choked sob. At first, I'm amazed that Saya would let someone in our house after what happened 2 days ago, but then I realize something is strange. Isn't Saya the only one whose voice can carry such clear emotions to me? Although my eyes are still closed when Saya leads me to the bedroom,
My ears tells me that there is someone more than a feet away, and yet I smell none of the human body odor that usually turns my stomach. ผลักฟูมิโนริตกบันไดแล้วฆ่าตัวตายไปอยู่กันเองเลยง่ายสุดใจเย็นนะยูสเบตใจเย็นนะใจเย็นนะ Okay, time to say hello. Open your eye. I open my eye and I'm struck dumb by what I see. Tsukubayo is curled up on the floor with not a scrap of clothing to cover her shivering body. When I first lay eye upon her naked flesh, I am entranced by the sensuality of her generous proportions, far more mature than I would expect someone for her usual pure and innocent appearance. Wait, forget about that. Why is she in my bedroom naked? Moreover, why is she... Well, how does she look to you? She's beautiful, but why can't I? It doesn't make sense. This is the Tsukubayo I remember, not the putrid creature of attention I found so unbearable after incident. My senses recognized her as the human that she is. โอเคซาต้าเข้าใจแล้ว อ๋อ ก็คือน้องสายะแกทำให้โยแปลงร่างจากร่างมนุษย์กลายเป็นก้อนเนื้อแล้วพอฟูมิโนริหันมามองโยเนี่ยฟูมิโนริก็สามารถมองเห็นว่าเจ๊แกเป็นมนุษย์แล้วอ่ะอ๋ออย่างนี้นี่เองก็เลยเป็นกิฟต์ไงเพื่อให้เป็นคนที่เป็นเพื่อนกับฟูมิโนริได้ก็เลยเอาผู้หญิงมาให้อีกคนหนึ่ง Holy shit แต่ว่าถ้าเกิดไม่โดนเปลี่ยนสมองไปด้วยแล้วมันจะโอเคหรือเปล่าเนี่ยยูสเบต This girl loves you, you know. I do know, but I never told Saya. How did she find out? So I decided to change her body into one that you can love back. Saya pauses to forge my reaction and continues with a satisfied nod. I made her like me. What? How? I still don't understand why Saya chose Yo, but this last statement is even more baffling. She changed Yo? Don't you remember when I said the other day I can mold the bodies of other living things? Yes, I remember. She claimed to have done something to Suzumi's brain. I didn't doubt her sincerity by then, but I suppose that some part of me thought she was exaggerating. I hadn't seen her handiwork firsthand, but now? It was a big change this time, not like the little tweak I made to the man next door, but this is how my abilities are really meant to be used. This was my first time doing it though. ยุ่งยากจริงใช่ไหม ไอ้คู่รักนี้ยุ่งยากจริงเลยกินคุกกี้แบบ Is this really Yo? Yo finally notices my presence and turned her head to face me. I see a faint glimmer of recognition in her glassy, unfocused eye. Her features are exactly as I remember them. Incredible. This is far beyond cosmetic surgery. Once a twisted creature unrecognizable as human, Yo is now the very image of human femininity. There is no similarity between what she was and what she is, which can only mean she has become something utterly inhuman. According to Saya, she has become what Saya is. No one knows more about the biology of Homo sapiens than I do, Saya declares, her voice full of pride for her first creation. I've studied a lot. Studied? How do you learn this? Who taught you? When? She couldn't have learned it from Dr. Ogai. No teacher on earth could have imparted such knowledge or skill. Come on. Don't you remember what you've been giving me every night? Saya blushes. That's like a blueprint from the human body. โอ้โห เอาสเปิร์มไปอ่านยูสเบต Oh my god Holy shit ยูสเบตเคยเห็น น้องแกเอาสเปิร์มไปอ่านยูสเบต เอา DNA ไปอ่านแล้วก็เข้าใจมนุษยชาติทั้งหมด โอ้ my god โกงเกินไปแล้วยูสเบตWhat is she really?
I've accepted that she isn't human, but she's more to her than that. She's something that far transcends my species. It was my first time though, so I might have messed up a little. When Sasha approaches Yo trembles and tries to claw away, but is only able to flail her arms and leg wildly. It's like she doesn't know how to move her own body. And the only sound coming out from her mouth are frightened moans. She can't talk? Yeah, Saya sighs in mild disappointment. I guess the change broke her mind. I mean, it did take a whole 20 hours. She must have suffered a lot. I feel kinda bad. วิชาเล่นแร่แปรธาตุอีกแล้ว Oh no. Yo looks up at me pleadingly as though begging me to save her. She is no longer able to ask me for help though, or even call my name. Well, Saya asks, her eyes shining with anticipation. Do you like her? I am at a loss to how to respond. What do you mean like her? You said you wanted family and friends, didn't you? That's why I got you this present. Her innocence explanation only confuses me further. Present? Come on, she's not a dog. That's not much different. Her head is totally empty. I'm happy that Saya wants to please me, but she could use a little more common sense. It's not that. Holding a person captive is probably a lot harder than you think. Don't worry about it. I have her chained up. The only thing preventing Yo from being totally naked is the leather collar around her neck. I have no idea where Saya got it from, but it's the kind of dog collar that would be sold in any pet store. The chrome chain is fastened to one of the bedposts. Yo tries to get away, but Saya sends her sprawling with a tug of a chain. Yo tumbles to the floor, squealing in pain. Her actions are those of an unintelligent animal, just as Saya said. She doesn't have the brain to escape or get help. See, there's nothing for you to worry about. Saya has a point. I was racking my brain for a plan to kill Yo, but now my problem has been solved in a way I never could have imagined. If a normal person looks upon her now, they'll probably see no trace of the old Yo, and if she has no memories and can't even speak, then it's perfect. Saya has killed Yo without taking her life. Though there's still the problem of what she means by giving Yo to me. You're not happy, Sata asks dejectedly, her confidence suddenly gone. Did I misunderstand again? Is it a problem for you? No, but I can take good care of her by herself. I won't let her make things difficult for you. Can she stay, please? โอ้โห นี่เหมือนมองมนุษย์เป็นหมาเลยอะยูสเบสซายะแบบ คุณพ่อคะหนูไปหยิบหมาตัวนี้มา คุณพ่อคะช่วยขอเลี้ยงหมาตัวนี้เลยไหมคะโอ้โหยูสเบสสุดๆจริงๆสุดๆจริงๆเนี่ยนี่คือส่วนที่ไม่ใช่มนุษย์ของซายะจริงๆยูสเบสนี่คือความหมายของคำว่าไม่ใช่มนุษย์อย่างแท้ถูกจริงๆยูสเบสคือซาต้าเล่นเกมนี้ตอนที่ซาต้าเรียนตอนที่ซาต้าศึกษาเรื่องเน็ตเวิร์กิ่งในมหาลัยของมนุษย์ในยูสเบสนะแต่ว่าคือตอนนั้นซาต้าอู้งานอยู่แล้วซาต้าก็แอบเล่นเกมนี้ในมหาลัยของมนุษย์ตอนที่ซาต้าเรียนเรื่องเน็ตเวิร์กิ่งอะแต่ว่าซาต้าไม่คิดว่ามันผ่านมากี่ปีนี่ก็ยังไงนี่อยู่ยูสเบสนะเสียเพิ่มเป็นคนอยู่นะครับผมเพิ่มเหรอเพิ่มความช่วยของมนุษยชาติเลยยูสเบสคือจริงๆนะตอนนี้ซาต้าอยู่ในมหาลัยของมนุษย์อะแล้วก็ซาต้าศึกษาเรื่องเน็ตเวิร์กิ่งอะคือมันสุดจริงๆยูสเบสเพราะว่าคนที่ทำแบบนั้นกับสปีชีส์อื่นเหมือนกันโอ้จริงโหคุณรุ่นป๊อปพูดถูกไม่รู้สิโอ้โหมนุษย์นี่เป็นสิ่งที่แปลกจริงในยูสเบสนะใช่แต่นี่แหละซาต้าจำได้เลยตอนที่ซาต้าศึกษาที่มหาลัยมนุษย์อะตอนที่ที่มหาลัยของมนุษย์นะแล้วก็ศึกษาเรื่องเนี้ยซาต้าจำได้เลยยูสเบส
ซาต้าเล่นเกมนี้แล้วก็ซาต้าลืมไปเลยว่ามันมีท่อนนี้ด้วยนะเนี่ย That's not it. The last thing I want is to reject this symbol of Saya's affection. But how can I explain to Saya why I'm not trying to look at a naked woman writhing on the floor? It's not that. Yo is the first human figure besides Saya I've seen in 3 months since the accident, and she's a woman persistently glowing with voluptuous feminine beauty. Of course I'm happy, but I can't avoid the voice of reason that she's telling me not to be. I'm happy really, but if I show how pleased I am, I'm worried that you... Huh? Saya looks puzzled, as though she has absolutely no idea what I'm getting at. I mean, look, she's still a girl, right? Don't you balk at the thought of me living with another girl? After considering this briefly, Saya finally seems to understand what I'm trying to say. Ahahaha, of course not, you worry too much. Maybe I'm worrying too much, although I'm pretty sure that I'm just showing how showing the consideration that any man who sworn his love to a woman would show. Or maybe Saya doesn't understand that a man faced with a human naked body can't help but react regardless of his feelings. Aha, how funny. You really are kind. Yeah? I only did this so that she could please you. If you like her and enjoy spending time with her, then I'll be happy too. You have nothing to be shy about. I hate to say this, but I struggle to find the right word to express my true feelings. Men are, well, really depraved creatures, and I mean, your body has creatures that yours doesn't, right? So even though this is nothing like my love to you, I can't help but get aroused. With each word I squeeze from my lips, Saya's grins grow wider and wider until she starts shaking with laughter. I know. Saya exclaimed jovially, patting my shoulder with one hand and wiping tears from her eyes with the other. There's no reason to be ashamed of your natural male instincts. Are you sure? I asked again, as though trying to force her to say no. โอ้ยูสเบตหน้า close up นี่คืออะไรเนี่ย Saya answers me with a smile of whose like I've never seen before. โหสกรีนช็อตแบบไม่ได้ตาชอบหน้านี้จังเลย It is calm, so terribly calm. There's something bewitching about the soft set of her lips that sets apart for her usual bright childish expression. You and I are lovers, and Tsukuba-yo is our pet. She will be reminded of that when we play with her every day from now on. I finally know why Saya shows Yo from the venom in her voice, and their smile does not escape me. Although she can no longer answer, if asked, Yo would surely have chosen death over this fate, and that is the very reason Saya visited upon her. โอ้คือเหตุผลที่ซายะทำอย่างนี้เลือกโยมาเพราะว่าหึงนะฟูมิโนริเหรอเนี่ยยูสเบต Holy shit โอ้โหผู้หญิงนี่น่ากลัวจังเลยยูสเบตนี่เหตุผลที่ซาต้าเป็นสาวดุนนะฮะผู้หญิงมันน่ากลัวยูสเบต Oh my god How wicked and terrible Saya is. Perhaps others would fear and loathe her. I, however, find her malevolence irresistibly charming. The horrifying cruelty of what she has done to Yo is so very human. Though her shape may be different, her soul is the same as ours. โอ้โหยูสเบต Holy shit โอ้โหความชั่วร้ายที่มนุษย์เท่านั้นทำมาได้งั้นเหรอโอ้โหอีงูพิษ ความชั่วร้ายที่มีแต่มนุษย์ที่ทำได้โอ้โหสยะลูกหนูมาศึกษามนุษย์ทั้งที่พวกเราเป็นเอเลี่ยนเหมือนกันแต่หนูศึกษามนุษย์ได้แย่มากเลยค่ะลูกอ๋อWhen I look upon Yo's wretched form,
I see the intensity and passion of Saya's love for me, for the flames that have consumed Yo are fueled by that very love. I find myself enthusiastically accepting Saya's present. Do you like this pet too? Yeah, it's just very pretty and feels good to touch. So do you enjoy playing with her too, right? I don't have to hold back, do I? Of course I will. Grinning happily, Saya grabs the chain and pulls Yo to her feet. Ah, try touching her for Minori. She's really nice and soft. Okay, as Yo looks up at me with teary, pleading eyes, I approach and let my gaze roam freely over her lush body and ripe breast. แล้วเราเป็นเอเลี่ยน ตอนมาแต่ละด่านนี้น่าจะเหมือนมาทริปเข้าสวนสัตว์มากกว่านะถูกนะเหมือนมาทริปถูกต้องเลยยูเซอร์เบส ถูกต้องแต่ว่ายูเซอร์เบสซาต้าเป็นมันซาต้ามาจากต่างดาวก็จริงนะแต่ว่า ว่ายังไงดีอะยูเซอร์เบสซาต้ามาจากต่างดาวแต่ว่าซาต้ามีข้อมูลอยู่แล้วไงว่ามนุษยชาติเป็นยังไงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในใจของซาต้าเหมือนมาศึกษาcivilization มากกว่ามาสวนสนุกนะมาสวนสัตว์นะยูเซอร์เบสนะไม่รู้สิอาจจะเหมือนสวนสนุกไหมไม่หรอกนะเหมือนมาศึกซาต้าเหมือนกับมาเหมือนเป็นเด็กมารีเสิร์ชมากกว่ายูเซอร์เบสซาต้าไม่ได้เหมือนไซยะที่แบบมาเล่นกับร่างกายมนุษย์อะยูเซอร์เบสอธิบายไม่ถูกแฮะคือยูเซอร์เบสเข้าใจไหมว่าเอเลี่ยนทุกคนไม่ได้เหมือนกันนะยูเซอร์เบสนะ อะไรนะครับงั้นต้องอะไรนะงั้นก็ต้องระวังคานทีนะครับผม เดี๋ยวนะระวังคานเลยทีเดียวเชียวซาต้าขึ้นคานเหรอ I run my fingers through my hair, finding it smooth as Saya's. Enjoying the feeling, I continue to caress Yo's head. ไซต้ามารีเสิร์ชมนุษย์หาเบอร์โทร SCP ไม่ ก็บอกแล้วไงว่าหลังจากที่ซาต้าเห็น Golden Disc ที่ Golden Record ที่มนุษยชาติส่งไปในอวกาศอ่ะซาต้าก็เลยเข้าใจว่ามนุษยชาติมันเป็นยังไงแล้วก็ศึกษาภาษามนุษย์มาล่วงหน้าไงซาต้าก็เลยมาบนโลกเพื่อมารีเสิร์ชมนุษย์ไงเข้าใจไหมเพราะว่าซาต้ารู้สึกว่ามนุษย์มันน่าสนใจดีไงเข้าใจปะคือยูเซอร์เบสไม่เข้าใจความรู้สึกหรอกนะความรู้สึกของการที่อาศัยอยู่ในอวกาศอ่ะเป็นเอาเตอร์คีเจอร์ยูเซอร์เบสมันเหงานะรู้ไหมยูเซอร์เบสวันนั่งแต่ดูดวงดาวอย่างเดียวเนี่ยซาต้าก็เลยตัดสินใจว่างั้นซาต้ามาดูมนุษยชาตินิดนึงดีกว่ามันน่าจะได้หายเหงาหน่อยไงเข้าใจไหมแล้วเหตุผลที่ซาต้า อะไรนะมาศึกษา civilization เหรอผ่านทางการนี้เด่นสุดแล้วใช่เหรอคานทีนี่เด่นเรื่อง civilization เหรอยูเซอร์เบสสำหรับซาต้าแล้วคานทีนี่คือคนที่เรียกว่าอะไรดีใช้ระเบิดนูกรัวๆไม่ใช่เหรอยูเซอร์เบส ไปหา SCP สิมีคนมาให้รีเสิร์ชเยอะเลยเป็นไปได้ยูเซอร์เบสเป็นไปได้สักวันหนึ่งยูเซอร์เบสนี่แหละก็ยูเซอร์เบสเข้าใจไหมนี่แหละนี่คือร่างจริงของซาต้าเข้าใจไหมตอนอยู่นอกโลกมันเงียบแล้วมันเหงายูเซอร์เบสคืออย่างที่ซาต้าบอกอะอย่างน้อยอะนะซาต้ามาบนโลกใบนี้เนี่ยซาต้าพยายามเป็นมนุษย์แล้วก็พยายามเล่นกับมนุษย์แล้วก็มาศึกษากับมนุษย์เนี่ยอยู่ในโลกมนุษย์ได้ร่างกายมนุษย์เนี่ยนะยูเซอร์เบสนะซาต้าก็ยังดีที่มียูเซอร์เบสเป็นเพื่อนซาต้าแล้วก็มานั่งคุยกับซาต้าไงยูเซอร์เบสซาต้าก็เลยศึกษามนุษย์ได้ดีแล้วก็ไม่เหงาด้วยแต่ว่าสำหรับตัวละครอย่างซายะเนี่ยที่เป็นสิ่งมีชีวิตใกล้เคียงกับซาต้านะยูเซอร์เบสนะทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตด้วยกันที่เป็นแบบเดียวกันเนี่ยซายะไม่มีใครเลยยูเซอร์เบสเข้าใจไหมฮะหนองพักก็ไปหาจิ้งจกกับกำแพงคุยสิมนอกโลกมีไหมฮะยูเซอร์เบสกำแพงเนี่ย มันมีจิ้งจกอวกาศนะยูเซอร์เบสนะฮะนอกโลกมีแต่ความว่างเปล่ายูเซอร์เบสมีหลุมดำให้คุยด้วยอ่ะ มีประโยชน์ไหมเดี๋ยวมาตีนุ่นหักเลย Her fearful expression softened a little
Perhaps she remembers me, some part of her mind, and believes even now that I'll be kind to her. How foolish. อุ้ยอุ้ย shit ยาน PNG เลยครับไม่มีกำแพงคุณโรลลี่ป๊อปอยากโดนซานต้าฟาดไหม อยากโดนซานต้าฟาดไหมอุล่าเดี๋ยวนะทำไมซานต้าเลื่อนกิฟต์ซานต้าไม่ได้เดี๋ยวนะเซนเซอร์แบบเซนเซอร์ She flinches in pain at the sudden rough treatment, but I ignore her and continue to knead her breasts as my lust demands. They're incredibly soft. When I squeeze them, it's like my fingers are being sucked inside. The tears in Yo's eyes cause a new sadistic desire to well up within me. She must not have been sufficiently prepared, as her choke scheme is like that of a dying animal. In fact, she reminds me of how Susumi screamed when I stabbed him with his knife. She looks painful, Saya says, peering closer curiously at Yo's tear-streaked face. Is she pleasing you? You could say that. The hypnotic quivering of her thigh as she trembles beneath me. Her breasts heaving like a storm-tossed ship. These sights and sensations are enough to stimulate my basest lust, and the night has only just begun. เดี๋ยวจะเปลี่ยนไป Facebook ดีมันโชว์หัวนมได้ ไม่นะยูสเบตไม่ได้เราต้อง walk the fine line ยูสเบต YouTube จะต้องตกใจกลัวกับสิ่งที่ซาต้าทำนะครับยูสเบต Later, as I lie on my bed, drained of energy, I consider what my life would be like from now on. Saya is resting in my arms. Yo is curled up on the floor. Yesterday, I could not imagine that the three of us would be family. A new home, a new food, new family, all granted to me by Saya. She has selflessly led me from the brink of death to find new joy amid the despair. And I too have changed. I have killed 2 people with my own hand and made a third my mindless slave. That despite all I've done, I'm still able to sleep peacefully. Without a doubt, I am no longer the Sakisaka Fuminori I once was. How far will Saya take me? What will I become? I feel somewhat unsure, though not discouraged by the unknown world into which we are heading. And so, while playing with Saya's hair, I ask, Saya, what are you? I don't expect an answer. If Saya is asleep or doesn't want to respond, I won't mind. Saya lifts her head, however, and draws my gaze into the deep pools of my eyes. It's kind of hard to explain. She thinks for a while, searching for the right words, then simply, you know the dandelion flower? The one that scatters its seeds onto the wind? Yeah. The wind carries those fluffy seeds far, far from where they were born. And what if one of them ends up in a desert where not even a single blade of grass is glowing? If you can imagine how lone that seed feel. เนี่ยฟีลเดียวกันเนี่ยของซายะเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับคือสิ่งมีชีวิตของซายะเนี่ยมันเป็นสปีชีส์ที่เดินทางข้ามโลกหลายโลกยูเซเบตแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ๊แกก็วินไอตัวร่างแกเนี่ยก็มาตกที่โลกยูเซเบตหลังจากที่โดนซัมมอนมาที่โลกด้วยพลังของดร.โอไกอะซายะก็เลยแบบเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตคนเดียวในโลกนี้โดยที่ไม่มีใครอื่นในยูเซเบตแล้วก็เหงามากๆแล้วก็ไม่รู้จะทำหน้าที่ยังไงถูกแล้วก็มารับความรักจากฟูมิโนริในยูเซเบต Then you might be able to understand me. As I consider Saya's answer, she continues her story. That seed is still a baby flower. If it does its best, it can turn even a desert into a garden. Maybe that little seed will decide to thrive. Maybe it will decide to grow and multiply so it can turn the whole desert into a field of dandelions. What do you think can give it the strength to do so? What? I whispered, entranced. Saya smiles softly and caresses my cheek.
All it needs is to be loved by just one person in the whole desert. All it needs is to be told how pretty dandelions are. The loving touch of her slender fingers fills me with peace and joy. I love you. I pull her close to my chest and nod silently. Stay with me forever and never leave my side. I promise. Basking in the soft warmth of our love for each other, we sink into the oblivion of sleep. He has been buried alive. His world is the silence and cold of the grave. Ever since his voice gave out and he lost the strength to scheme, no coherent thought has passed through Koji's mind. Perhaps this is the way of his brain protecting him from despair. Instead he dreams. Images flashes before him, random unconnected scenes from his 20 years of life. Not all of them are happy times, there are sad, painful memories as well, but even these are pleasantly warm compared to the death that is now encroaching upon him. ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผมฝันดีนะคุณโรลลี่ป๊อปนะครับขอขอบคุณมากครับที่แวะมานะครับผมฝันดีนะครับวันนี้ซาต้าคงต่อถึงเช้าอยู่สเปซจนกว่าซาต้าจะเล่นเกมนี้จบอ่ะแต่ไม่เป็นไรไดโจบุครับไดโจบุวันนี้ซาต้ารู้อยู่แล้วมันน่าจะต้องเงียบๆอย่างเงี้ยแหละอยู่สเปซฝันดีนะครับ He dreams of mountains. His older brother once took him hunting for insects when he was a child. They sealed their caught butterflies in a plastic bag only to later find himself holding a tiny bag of corpses. The dreams of his lover. They met at a mixer where he'd been the only one to realize that she couldn't hold her liquor. After he had too much to drink, he looked after her while she vomited in a black alley. They toasted each other with canned juice and then he dreams that he's diving into a black sea. When he reaches the bottom, he looks up to see the moon shining through the surface of the water, and he gazes up at the circle of light, entranced by its roundness and brilliance. The distant rumbling of an engine reaches his ears. Something still conscious within him tells him that this dream is wrong. Have I ever gone diving at night before? The dots begins to connect in his mind, forming a barrier to separate his dreams from reality. What is bothering him? Of course, the sound. The engine noise gradually fades into a low idling, then abruptly gives way to silence, followed by the sound of a door opening and closing. This isn't a dream. These sounds are real. Understanding comes like a sudden blow. This isn't the bottom of the sea, and that circle of light isn't the moon. It's the mouth of the well, and the sun has already risen, and someone is right outside with a car. The last piece falls into place, and he becomes Tono Koji once more. Help! Koji shouts, surprised by how easily his voice emerged. His desperation blocks out the pain of his raw throat. Hey, I'm down here in the well, help me! He keeps screaming with all his might. Soon, the echoes in the cramped well becomes deafening, and he is no longer certain if his screams have meaning or if he's just howling restlessly. Nevertheless, he continues. His desire is only to be heard, lest he die forgotten as the bottomless well. Koji's wait is not long. Even a minute feels like eternity on the edge of despair. Soon, the circle of light is partially eclipsed by the silhouette of a person staring down into the well. Tono? You alive down there? A woman's voice. Koji has heard it before somewhere. As for some reason, he cannot remember for whom it belongs. Just hold up, I'll get you out. The silhouette vanishes, restoring to light to the perfect circle. Fear of being left alone again threatens to send Koji into a panic, but his reason has recovered enough to resist. She said she's going to get me out. I haven't been abandoned. While waiting, he gingerly tests his body, which he had forgotten all about till now. His joints ache. His fingers and toes are numb, but though exhausted, he's still in one piece. After some time, the silhouette reappears at the top of the well. Are you hurt? Can you climb a rope on your own? No, I don't think so. Koji lacks the confidence to attempt such a feat.
His frozen fingers can barely move. Oh well, I'm coming down. After a brief pause, the owner of the voice tossed a not climbing rope down to the well. He grabs the rope as though it reaches him. The rough threads bite into his palm. Relief nearly overwhelms him in this situation. This is really happening. He's really safe. Now that he's free from despair, questions leap from the forefront of his mind. First among them, who is his savior? The rope shakes as the woman climbs carefully down. The beam from the floodlight slung over her shoulders, pushing back the shadows cast by her body. Soon, she is standing in the same mud as Koji, and he finds himself face to face with Doctor Takuki. We're expecting someone else. Koji indeed had not imagined that his savior would turn out to be Dr. Tanbo Ryoko. Of course, it took him a moment to realize her. Instead of the white gown and tight skirt, she is wearing a heavy leather jacket, denim jeans, and boots with no heels. She must have expected a hike through the mountains. Her light and blocky all-purpose type featuring sign-mounted fluorescent runners in addition to the main floodlight. Survival gear and professional grade by the look of it. You look awful, Dr. Tanbo say wryly. She gives Koji once over. Here, drink this. She pulls a flask out of her pocket and hands it to him. Go slow. Take small sips. It should help a little. Thank you. She walks around with a flask. Maybe Koji is old-fashioned, but it doesn't seem appropriate for a young woman and a doctor at that. Nevertheless, he unscrews the cap and takes a swig, and struggles to keep from coughing as the potent liquid sears his tongue. What is this? Spiritus vodka. Good for disinfecting wound in a pinch, and does a fine job of setting things on fire. Her tone is straightforward and quite serious. Koji and Koni gape at the doctor, the dark smile on her face doing little to ease his confusion. Is this really Dr. Tanbo? There's no trace of the bookish smile, mild-mannered woman Koji met at the hospital. Her expression is now set in a hard mask, her eyes are sharp and wary. In the darkness at the bottom of the well, is it possible, however unlikely, that the change in her features is due to the ominous shadows cast by her lamp? It's not so easy, however, to explain the change in her demeanor. Why are you here? You called me, didn't you? Ryoko replies brusquely, glaring at Koji like an annoyed professor. I tried calling back, but you didn't answer. Neither did your friend Tsukuba. Am I supposed to think everything's fine? No, but... Koji still doesn't understand why she acted so quickly. It's a different part of what she just said that seizes his attention. Wait, Tsukuba? You called her too? Like I said, she didn't pick up either. To be honest, I figured you were both dead already. That's right, he almost died at the man of who he thought was his best friend. Anger and frustration welled behind him. He can't forgive Fuminori's betrayal, nor he can forgive himself for his foolishness. And now he has no idea if Tsukuba is safe. Fuminori tried to kill Koji. Could he have done the same to her? Calm down, why don't you? Ryoko says irritably, turning away to examine the inside of the well. There is nothing you can do from here. If you thought something was wrong, Koji says to her back, then you must have called the police, right? The police? Still engrossed in her examination of the wall, Ryoko laughs scornfully at the idea. You still think that's the way out, do you? What's that supposed to mean? Annoyed by her condescending attitude, Koji is about to demand answers when she cuts him off with a gesture and shines her light at the corner of the well. You didn't notice this? Huh? In the light of the lamp, Koji sees that some of the stones are different shade than the rest of the wall. This must be what Ryoko was looking for. Huh. There wasn't enough light. Ryoko gaze moves slowly along the wall, finally come to a rest on the gap between the two stones. The hole is just wide enough for an adult to open into, open-handed. You sure picked the right well to fall down, Ryoko says with a grim smile. Like they say,
it's always the last place you look. She wastes no time thrusting her hand into the opening. After she feels around for a second, Koji hears the thunk of something solid coming together behind the wall. Doctor? Ryoko pulls her hand out and gives the different stone a gentle push. With the rumble of the weight shifting, the stone slides smoothly back into the wall. So that's how he fooled me. I had no idea this was here the last time I came. You've been here before? Koji wants answer, but Ryoko ignores him and peers into the opening. In the beam of her floodlight, Koji can see a concrete tunnel leading into the mountain. I'm going on ahead. You better stay here. Her warning is utterly what of want. Considering his options, Koji looks from the tunnel and the rope back again. He's practically sweating now thanks to the 900 ไปหมดแล้ว userbase. Thanks to the 190 proof vodka he just drank. But although the feeling has returned to his finger, he still doesn't have the strength to climb. That said, the thought of being alone in the well makes him shiver. I'll go to, please take me with you. Heh, have it your way. Ryoko steps into the tunnel without looking back, and Koji doesn't hesitate to follow. เนี่ยกำลังจะเห็นความจริงแล้ว userbase. You were pretty different the last time we met, Koji says sarcastically, following Ryoko as she moves cautiously down the tunnel with her light leading the way. This isn't a hospital and you're not my patient. This service does not come with a smile. So this is who you really are? I wonder, does it matter? Ryoko suddenly stops and stares at the floor. When Koji looks over, he sees a dust-covered rope lying caught up in the middle of the path. What is it? Something left by the last guy who came down that well. Ryoko picks up the ropes and examines it and hands it to Koji. It's about twice as long as my rope. It has a knot in it and both ends have been severed. They were connected before to make a circle. You loop one end of the circle around something topside and use the rest to climb into the well. When you're at the bottom, you cut the circle open and pull the whole rope in with you. That way, there's nothing to show where you went. โอ้อย่างนี้นี่เอง นี่คือวิธีทำให้คนไม่รู้ว่าดร.โอไกมาที่ไหนนี่เอง userbase. That's how he avoided detection. Really got me good. You said you've been here before. Yeah, you and Saki-saka aren't the only one. I checked Ogai's cabin a while back. As Ryoko speaks, she opens her coat and pulls out what she had hanging underneath it. If there are any other exits and he's still behind that door. At first, Koji thinks that she's holding a steel pike. Amazed that she had been carrying a weapon, Koji looks closer and is appalled when he realizes what it really is. A gun. And not one of those sleek handguns he's seen in movies, but a double-barreled shotgun. The stock of the barrel have been sawed down for easier concealment, enhancing its aura of brutal efficiency. What is that? A 12 gauge, Ryoko replies blandly, as though remanding a brand of cigarettes. I don't have a permit and cutting it down would be illegal even if I did. Any other questions? What are you planning to do with that thing? Ryoko looks over her shoulders and gives Koji the most chilling smile yet. When I first learned what Ogai was doing, I was a model citizen. Never even got a ticket. The woman whom Koji believed was just a normal doctor waves her sawed-off shotgun menacingly as he continues, her sharp tone bitter. If I'd had this back then, I would have killed Ogai before he got away. Maybe then none of this would have happened. I feel bad about that, really. Koji listens in silence, helpless to do anything but watch as understanding motive farther and farther from his gaffes. In other words, everything I do from here on out is to clean up this mess that you and your friend have stepped in. Remember that. Don't ask any unnecessary questions, got it? Koji can only nod weakly in response. โอ้โหไอ้เจ๊อาจารย์เจ๊หมอนี่ดุเดือดจริงนะ userbase นะ With the light in her left arm, in her left hand a shotgun here right, Ryoko walks up to the door and takes a deep breath.
Then she kicks the door open and putting her full weight behind the blow. With a disappointingly feeble sound, the door breaks off its hinges and falls into the room. Dust billows like white smoke in the beam of Virgo's like. โอ้แลบใต้ดินนี่นะโอ้มีสตาฟเดวิดด้วยยูเซเบตโห The room is large, at least 35 meters squares. The tile roof is set with drainage grates, and there's no mistaking the operating table sitting in the middle of the room. Cabinets full of animalware and drugs line one side of the space, and against opposite side wall stands a writing desk and bookshelves. These things Koji recognizes. The mysterious objects coloring the tables and shelves, however, are beyond his comprehension. Mirrors delicately engraved with complex patterns, grotesque statues and masks that must have been left by races of savages, tapestries woven in the nauseating arrays of colors, a crystal ball the size of an infant's head. Any would fetch a hefty price at an antique store, if not for the one thing they all have in common. Every last piece is so loathsome and foul that Koji feels sick just looking at it. It's as though each was designed for the soul's sinister purpose of immortalizing its creator's hatred for the world. ไงอันนี้คือแบบไอเทมที่จะใช้สำหรับซัมมอนตัวซายะเข้ามาบนโลกใบนี้ยูเซเบต Rare looking books of the sort that he found in Ogai's home are piled here and there, and on one shelf here stacked some scrolls that look to be made of some kind of sheepskin or papyrus. Whatever it is, it's not paper. Finally, there are indecipherable chalk patterns and symbols filling every available space on the wall. Even the two sliding blackboards are covered in strange and readable scribblings. Just looking at them is making Koji dizzy. Don't look! Virgo snaps at him. Listen, don't move around, and whatever you do, don't touch anything. Even if it draws your attention, don't look at it. If you see something that feels wrong, stare at your shoes, okay? เนี่ยยูเซเบตเห็นไหมแบบเดียวกันน่ะถ้าเกิดยูเซเบตเห็นร่างจริงซาต้าหรือว่าสิ่งที่ซาต้ามีจากโลกต่างดาวของซาต้ายูเซเบตก็จะรู้สึกแบบเดียวกันฮะเพราะว่าสิ่งที่มันอยู่ในโลกของซาต้านั้นน่ะมันไม่ make sense ยูเซเบตมันจะทำให้คนดูกลายเป็นบ้าค่ะยูเซเบต Virgo switches her like fluorescent runners on and set it on a nearby table where it can illuminate the whole room. She holsters her shotgun only to pull out an even more confusing set of tools, digital cameras and a pan of spray paint. She gives the can in her left hand a good shake and swishes the camera in her right hand on, then step up to the blackboard while looking at the camera's side-mounted screen. After recording one set of symbols, she covers it with a thick layer of paint and then moves to the next. Doctor? Lesson 1. Never look at the strange symbols or read anything written in unusual languages like Latin. จริงยูเซเบตอย่าอ่านลาตินนะฮะ Use the camera to record them for later, then paint over the original. Now that she mentions it, Shoji realizes that she's only looking at the screen of her camera, even then, only in short glimpses, never directly at any of the drawings. He understands what she's saying, but still doesn't make any sense. Why do you have to? Now that you've come this far, and you'd better shut up and listen for your own good. These things, like crystal balls and mirrors, are dangerous. Anything can happen if you break them, so it's best to cover them with cloth and paint over them for the time being. ใช่คือเป็นฟีลลิ่งเหมือนแบบตอนนี้มันอยู่ในโลกมันเลยวิทยาศาสตร์แล้วไงยูเซเบตตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในโลกของเวทมนต์แล้วไงยูเซเบตเขาก็เลยบอกว่าไอ้พวกแก้วกระจกเนี่ยถ้าเกิดมันแตกขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสที่บางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในกระจกหรือว่าโดนขังไว้ในแก้วอาจจะออกมาได้ยูเซเบตถือว่าเป็น standard procedure นะสำหรับการจัดการกับสิ่งที่มันอยู่นอกโลกอ่ะKoji begins to fear that this doctor might be even crazier than Fuminori. Despite the burst of energy he received from the vodka, Koji is still exhausted from his night in the well.
the fears affecting his body, making him dizzy and nauseous. Soon, the walls are covered in black paint, and the stale air is thick with smell of turpentine. That should do for now, Ryoko says with relief and tosses the empty can away and puts away her video camera. What happened to Ogai? Koji asks, supporting himself against the nearby table. Oh, he was over there. Without stopping her examination of the paper on the writing table, Ryoko points to the nonchalantly to a Chinese-style screen standing in one of the corners of the room. He was there. Her clinical choice of tense make her meaning suddenly obvious. The urge to see for himself is irresistible. Koji staggers to the room, across the room, and taking the utmost care not to look at the scaly octopus thing painted on it. โอ้มาหมึกด้วยเนี่ยยูสเบดเลิฟคาร์บล้วนๆเลย Behind the screen is a large easy chair. Although he's never met the man before, Koji is very certain that the person sitting in it is Ogai Masahiko. Ogai's corpse must have sunk significantly while driving in the sealed chamber. His body is barely the size of the child, with only the business suit hanging from the bones offering every hint of Ogai's former stature. His empty eye sockets and now wide open jaw filled with darkness, the same darkness that surrounded Koji at the bottom of the well. Compared to those gaping voids, the tiny hole in Ogai's right temple is almost a mere. โอ้ยิงตัวตายนี่เองยูสเบด It looks like a child's toy compared to Ryogo's shotgun. Ryoko must have noticed Ogai's corpse while she was spray painting the walls, but still she kept working without batting an eyelash. Impressive, though not exactly surprising after what he's been through. It's getting difficult to remember the last time he spoke to someone sane. But if not for her, Koji reminds himself with a bitter smirk. He would have ended up joining this mummified corpse here, and no one would have ever found him. Koji's vision suddenly dims. He pushed himself too hard, and the spiritus vodka can't help him anymore. He collapses to the floor, unable to hang on his slipping consciousness. The last thing he sees are Osai Masahiko's gaping eye sockets staring at him. When he awakes, Koji finds himself lying on something dry and soft. Bed is a bed, he thinks to himself, even one that smells of mold and dust, and especially sleeping in a cold mud all night. There are no lights hanging from the ceiling, but the soft warm light of a lamp fills the room. Simple furnishings, non-existent decor. He realizes that he's in Ogai's cabin, in the bedroom where he searched before Funori pushed him into the well. You awake? Ryoko is still sitting in a chair against the wall, her expression blank as she studies the pile of documents on the table in front of her. She must have brought them up from Ogai's underground lab. She turns the page and then takes a bite from the sandwich in her free hand. If you feel up to eating, there's food over there. Without looking up from the files, she gestures towards the convenience store bag sitting in her nightstand. How did I get here? Koji can't imagine that woman. Even a movement like Ryoko could have climbed up the well with him over her back. There was a door behind one of the bookshelves around here. Ryoko mutters, taking care not to let the explanation interfere with her reading or eating. When I finally got it open, it led to the boiler room underneath the cabin. The other side was hidden with a thin layer of mortar. I figured that's how he got most of his supplies down here. Once he had everything he needed, he could seal up and use the well instead of... Oi! Pretty thorough. Was there really something in there that he needed to hide? There used to be. This is the last of it.
Having finished her sandwich, Ryoko picks up some of the unsorted papers with her free hands and waves them in the air. Not all scholars want to get a stage at the symposium and show their research to the world, you know. Some nutcases get their kicks by learning secrets no one else knows, and by being buried with those secrets hidden in tomes that no one will ever find. Koji still hasn't the slightest idea what Ogai's secret must have been, but from what Ryoko said in the tunnel, he can guess that Fuminori is somehow involved. What happened to Fuminori? Koji asks desperately, no longer caring who he gets answers from. What does he have to do with that body down there? And just what is it that you're after? That's what I'm trying to find out, Ryoko replies coldly as though Koji's concern are none of hers. Sakisaka told me that he was acting on behalf of one of Ogai's relatives. Yes, he told me the same thing. Oh well, at least that's consistent. Ryoko pulls several sheets of loose leaf papers from the different file. The truth is, Ogai has no relatives. I thought that Sakisaka was simply lying. However, there was another possibility I should have considered. He might have been tricked by someone claiming to be Ogai's family. Ryoko pauses and then looks sidelong at Koji. Does the name Saya ring a bell? Saya? No, who's that? Who or what is the question. But the more I read, the less I understand. She sighs bitterly and returns her attention to the papers in her hand. All I can say for sure is that it appears to have been the focus of Ogai's research. If Sakisaka is involved with whatever Saya is, then he's already past the point of no return. The icy certainty in Ryoko's voice sends a chill down Koji's spine. If so, then what will you do? She has to ask, even though he already knows the answer. It's like I said, Ryoko said. Replies, smirking at the tension in Koji's voice. I have no idea how many times I wish I'd killed Ogai when I had the chance. I won't make the same mistakes twice. If I go to the police, it will all be over. Ryoko doesn't respond though, even though he didn't hear what Koji has said. Fuminori tried to kill me. Koji continues persistently. If I report him, he'll be arrested and... Ryoko cuts him off harshly. You have witness? Proof? What was Sakisaka's motive? You know, Tono, you're completely misunderstanding what the police do. Their job isn't to fight for justice or even to keep people safe. What are you saying? Finding reasonable for unreasonable events, that's what the police are for. They will always choose to believe the simplest, most logical explanation, just like how waters always flow downhill. They aren't interested in the truth. They don't know or care what the truth is, often stranger in fiction. They can't all be like that. I won't know till I try. Exactly, Ryoko states as she pulls another sandwich out of the bag. That's the problem. She hasn't spared Koji a second glance since looking at him earlier. Even while talking, her attention is always focused on the paper in front of her. Let's say you excuse your friend... escape... ไปหมดแล้ว userbase. Let's say you accuse your friend of pushing you into a well. In addition to your statement, the police will consider two alternate versions of the truth. Maybe you're waking up all up to frame your friend, or even simpler, it was an accident. You fell into the well by yourself and the shock has made you paranoid or delusional. These three possibilities will compete to see which come out with the most convincing evidence. No one knows which will be the winner. Are you willing to bet everything you have on your truth? Koji has no response. Can he really explain with cold, clear logic what drove Fuminori to do what he did? Can he convince anyone else when he doesn't even understand himself? And here's the biggest problem, Ryoko says calmly, cutting into Koji's thoughts. While you're raising hell with the police, we'll use our chance to corner Sakisaka. If he sees trouble coming, he'll go into hiding, and then we'll be back right at square one.
She pauses to take a bite of her sandwich before finishing. Just like when I let old guy get away. A heavy silence falls upon them, with only the soft rustles of pages turning in Ryoko's hand to mark the passage of time. Please tell me, doctor, Koji says, his hushed voice breaking through the quiet. What crime is so unforgivable that you're determined to take justice into your own hands? What exactly did old guy do in that room down there? Once again, Ryoko ignores Koji's question. This time, however, Koji doesn't back down. His silent glare demands her attention as she paws through the documents before her. After some time... Okay. After some time, Ryoko rearranges the paper in her hand and sets them aside, as though having to come to some conclusion. She then turns her chair to face Koji for the first time since he awoke. Listen, Tono, her hand stares belies the calmness of her voice. You need to get out of this while you still can. There's a lot of fine hot springs around here. Go relax and don't return to Tokyo until you're ready to forget any of this ever happened. Forget? Koji feels anger rise within him. Omi was my girlfriend. Fuminori is my best friend. And you're telling me to forget them? Yeah, forget about them. Ryoko replies coolly, rebuffing Koji's anger. This isn't a suggestion. It's a warning. Whatever they were to you, it's all over now. You'll never see them again, I guarantee it. Then what about Tsukuba? Koji shouts, unable to control himself. She begged for me to help on the phone. Something terrible was happening to her. And how many hours ago was that? Do you know how much time has passed since I saved you? How much longer do you think you would have lasted down there if I hadn't? She shakes her head and then decays coldly. It's too late. She's already dead. Don't expect everyone to be as lucky as you. You're heartless, Koji grumbles, unable to suppress his anger. If you'd found me dead in that well, you wouldn't have thought anything of it, would you? I was prepared for that, of course, Ryoko says, with a shrug unfazed by Koji's ire. I hardly expected to find you alive. It is futile to argue with this woman. Koji realizes her values are fundamentally different from his own. Nothing he say will ever move her. Koji gets out of bed and stands on his shaky legs. How long have I been asleep? About half a day. I envy your ability to recover so quickly. It's a privilege of youth. Please, so enjoy it while it lasts. Koji looks at his watch and sees it's 4 in the morning, and which means it's already been early evening when Ryoko rescued him. He can't believe he survived in that well for almost 2 days. Now that the gap in his memory has been filled and his sense of time has returned, he realizes it's already Sunday morning. Ryoko is right. A lot of time has passed since he spoke to Yo on the phone. Koji grabs a sport drink and 2 jelly packs from the bag of food that Ryoko brought, then head for the door. His legs still a little unsteady, but he can compensate for what was his fuel shower. Hey! Sheer willpower! Just to make sure, mind telling me where you're going? Tokyo. Koji replies brusquely, his tone as hot as her. Tsukuba might still be alive. I'm going to save her. You just don't listen, do you? I could say about you. Koji, expecting Ryoko to watch him go into the cold, mocking smile of her. Instead, she sighs heavily and rests her jaw in her hands. Can you wait a little longer? Somewhere in here... She thrusts her chin at the mountain of papers in front of her. It's the answer to what this thing called Saya is. I think you should wait until I figure it out and come up with a plan to deal with it. You would think that since you're already convinced that Tsukuba is dead. In truth, Koji is extremely uneasy about going it alone. But at the same time, however, he knows that he mustn't depend on Ryoko. She made it clear that she doesn't care about saving lives. Teaming up with her will only make it difficult to salvage anything anymore out of this nightmare. Tono? Ryoko calls before Koji steps out the door. You almost got killed once.
Don't let it happen again. She picks up something from the table and tosses it to Koji. When Koji catches it, he feels its solid weight fill his hand. This is... Koji stares at the manning shape of the cold metal. It's a revolver, the same one that was clenched in Ogai's skeletal fist. It has 4 more shots. There's no safety, just pull the trigger to fire. How you use it is up to you. If Koji were his usual cautious self, he would not hesitate to reject the dangerous offering. The only time you need a gun is when all hope is lost, and he preferred to not fight a losing war. And yet, without even knowing it, Koji has already set foot into Ryoko's world. Choosing instinct over reason, he accepts the small but deadly weapon and stuffs it into his pockets. There's no question that Koji intends to save Yo and bring Fuminori to answer to his crimes. In the back of his mind, however, he can hear the footsteps of ruin approaching. ซาต้าไปเฉียบหนึ่งใน21นะแป๊บหนึ่ง To his surprise, the outsider air is even colder than the mud at the bottom of the well. Perhaps the cramped space mitigated the cold somewhat. If he has been exposed to this chill all night long, he surely would have frozen to death. Koji finds 2 cars parked in the yard. The smaller car next to him must be Ryoko's. When he sits behind the wheel of his car, he gets some relief from the feeling that he has taken the small step. ยังไม่จบอีกเหรอยังครับเอิร์ธคุงยังครับแต่ว่าใกล้แล้วตอนนี้ฟูมิโนริไม่ใช่ตอนนี้โคจิตอนนี้เนี่ยด็อกเตอร์ทันบากกับโคจิอ่ะได้พบเจอด็อกเตอร์โอไกแล้วเจอศพด็อกเตอร์โอไกแล้วไงแล้วทีนี้หลังจากเจอศพด็อกเตอร์โอไกเนี่ยทุกคนก็เตรียมพร้อมแล้วว่าจะทำยังไงกับซายะโดยที่เรียวโกะอ่ะจะศึกษาว่าซายะคืออะไรในขณะที่โคจิอ่ะจะเดินทางเพื่อไปฆ่าฟูมิโนริซึ่งตอนนี้ก็คือกำลังจะถึงไคลแม็กซ์แล้วก็คือตอนที่มันต้องตีกันระหว่างโคจิกับฟูมิโนรินั่นแหละยูสเบตใช่พอฟูมิจิกับฟูมิโนริตีกันปุ๊บก็ใกล้จะจบละสำหรับรูทนี้นะซาต้าคงไม่เล่นรูทอื่นอะรูทอื่นคงเก็บเอาไว้ให้ยูสเบตเล่นเองยูสเบตจะได้ดูเองว่าเนื้อเรื่องอย่างอื่นเป็นยังไง He sips the sport drink, wetting his parched throat, then washes down with some jelly. His stomach rebels at the sudden influx of food after 36 hours on empty, but he manages to force down the urge to vomit. Eating cookies มีความสุขมากยูสเบต Koji needs the energy. No matter how hard it is, he must regain enough stamina to overcome the challenges ahead.
After forcing down as much food as he can handle, Koji leans back into his seat and takes a short break. When he begins to feel himself again, he reaches into the back seat and pulls his spare cell phone out of his bag. นี่แหละครับยูสเบตแล้วก็ถึงซาต้าบอกตามตรงแล้วว่าโมเมนต์นี้นี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ จริงๆนะเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยพีคดีจริงๆเลย แต่ว่าความแตกต่างระหว่างไซยะกับซาต้าก็คือไม่มีใครมีข้อมูลสำหรับซาต้าหรือยูเซเบตไม่มีใครรู้หรอกว่าร่างจริงของซาต้าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นซาต้าไม่ต้องห่วงเรื่องคนตามหาข้อมูลยูเซเบตเป็นเรื่องที่ดีจริงๆเนี่ยนะฮะการเป็นเอเลี่ยนที่ไม่มีใครเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับตัวซาต้านี่ก็เป็นที่เครื่องดีอย่างนี้ยูเซเบตมันแปลว่าซาต้าสามารถเบลนด์อินกับมนุษยชาติได้ดีขนาดที่ไม่มีใครรู้ว่าซาต้าเป็นตัวอะไรนั่นเองซึ่งเป็นเรื่องน่าภูมิใจนะฮะต่อกันที่11 He never expected that carrying two phones would be such a stroke of luck. As he calls Suminori's number and prepares to hit send, Koji is overcome by a flood of emotions. Rage, despair, sorrow, pity. He is unable to decide what to feel towards his friend. However, there is no time to dwell on the past. Every second lost diminishes the chance of saving Omi and Yo. Koji refuses to consider that it may have already been too late. Koji steels himself and presses the button and holds the phone to his ear as it rings. The shrill sound seems to go on longer than it ever has in his life. Right now, Fuminori's phone must be displaying the name of the caller. Koji wonders what his reaction will be when he sees it. The call goes through. In the silence of the other phone, Koji seems surprised. Senses surprise, apprehension, and dark fury. Feeling slightly gratified, he delivers his first jab. What, weren't expecting a call from a dead man? I'm surprised. How do you manage it? Koji is about to answer, an idea suddenly comes to him. There was a secret passage in the well, Koji said. A plan forming rapidly in his mind. It led to a hidden underground lab. He paused to let that sink in. Then, with a satisfaction filling his voice, he says, I met old guy Masahiko. Fuminori's gaps tell Koji that the advantage is his. Keeping his voice bold, he decides to further exaggerate the truth. I know it all, everything about Saya. You're finished, Fuminori. I've got all the proof. I need to blow this thing wide open. You won't even see it coming. You son of a bitch. It's obvious from Fuminori's tone that rage has overwhelmed his reason. Koji's bluff is working perfectly. His victory is tainted, however, as Fuminori's response to the name Saya brings a cry of anguish over from the corner of his heart that still wants to believe his friend can be saved. Isaki Saga is involved with whatever Saya is. There goes word played back into his head, sounding even colder than before. Then he's already past the point of no return. He mustn't allow emotion to sway him. Where are Omi and Yo? Koji suddenly switches topic, trying to keep Fuminori off balance. It all comes down to this. Depending on your answer, I might be willing to cut you a deal. If you swear not to cause any more harm, I'll forget what you did to me and what I found at the cabin. I don't want anything more to do with you and Saya anyway. All I want is for Omi and Yo to be safe. Omi and Yo. Fuminori's voice tails off. He is obviously trying to decide how far Koji can be trusted and whether there's room for negotiations. Fuminori has been called out and now it's time for him to show his hands. I honestly don't know anything about Omi. She never came by my house. Yo, on the other hand. Fuminori paused, then giving a chuckle that sends chills up Koji's spine. Well, I wonder if she really wants to live. She's with you, isn't she?
Koji is relieved to learn Yo's location, that she is at least still alive. At the same time, however, he remembers that horrifying phone call. It is not clear now that Fuminori played some part in Yo's suffering. Had she already fallen in his trap back then? What has happened to her? How is she being treated? Her wish has finally come true. โอ้พูดลิ้นพันกันรัวๆเลยยูสเบต Fuminori says with venomous sarcasm, "She's my property now. I guess you and Omi got what you wanted after all." Koji feels despair settle over his soul. How much lower would this man go? Must Fuminori seek out and destroy every memory of friendship they once shared? Let Tsukuba go. When I'm sure she's safe, I'll destroy everything I have on you and Saya. How can I trust you? First, I want you to. I'm not giving you a choice here, Fuminori. Koji instinctively realized that it's dangerous to push his bluff any further. I'll call again later. You have then until to make up your mind. He hangs up without waiting for a response. Fuminori doesn't know that Koji is still in the cabin in Tochigi. Right now, he's probably worrying whether Koji will show up in 1 hour or 1 minute. Koji hopes that he'll be able to take advantage of that Fuminori's confusion. 3 hours. That's how long it would take to race all the way back to Tokyo. Koji is afraid that his body won't carry him through such a long drive. His mind is clear, but his limbs still feel half asleep, like they're weighed down with lead. Although he knows that he has to stay resolute, Koji longs for the peace he had just a few days ago, when life or death struggles were the furthest thing from his mind. Back then, he could never have imagined himself fighting to rescue a friend from the clutches of a madman. With each passing moment, he feels himself becoming less like the person he was. When all of this is over, will he be able to return to his old life? Or will this change continue until it has consumed him utterly? Time is against him. Every second passes is wasted. Even so, he decides to allow himself just 5 minutes of weakness. For exactly 5 minutes, he leans against the steering wheel and cries. And when his tears have run dry and his heart calm, he starts up his car and drives away. I stare at the silent phone in my hand. There is anger, of course, but something cold and heavy holds my emotion in check. The sense of danger. To be honest, I'm surprised at how calm I am. Master? Yo looks up at me apprehensively, her head between my thighs. She was attending to me throughout the call. The remaining fragment of her memory seems to have joined together, as she has regained some degree of speech. Upon realizing this last night, Saya began to teach her language once more. I assume she finds our pet's effort amusing. Don't be mad. Yo will try harder. The pleasure from her ministrations threatens to impede my thought, and besides, my arousal has already vanished. At first, I considered making her stop, but when I gaze into her puppy dog eyes, however, I begin to think differently. Thanks to Saya, I have a family once again. For the first time, I am becoming aware of the responsibility that places on me. I am now the head of a new Saki Saga household, as well as its only male member. It is my duty to protect, comfort, and ensure the happiness of the woman living under my roof. จะบอกว่าภาคเนี่ยเหนือกว่านั่งเล่นเกมนะยูเซเบตนะมันใช้ปากเยอะมากเลยยูเซเบตโอ้ my god เคสนี้ไม่มีเกมเพลย์ยังไงยูเซเบต Continue.
Yes, master. I entrust myself to Yo's eager touch, basking in the pleasure with one part of my mind while contemplating on our current predicament while with the other. ดิ้นไม่หมดละ It is clear that I made a grave error when I failed to finish Koji off 2 days ago. Right now, I need to set my frustrations and anger aside and deal with this problem logically. It's time to leave. I have no way of knowing when Koji escaped from the well, or how much he has learned, or how many people he has contacted with since then. Now, it is impossible to know how far the problem has spread. Merely disposing of Koji won't guarantee our safety. When the enemy has poisoned your water supply, you can't take the risk that one drop might remain. Your only choice is to stop drinking the water. Fuminori? Who are you talking to? Saya returns from the kitchen, where she's gone to search for a midnight snack. She's munching on her favorite spare ribs. Purging myself of the unease and impatience, I responded with a casual shrug. It looks like we have a little problem. That bastard Koji is still alive. Oh dear. By breaking the news suddenly and without any trace of anxiety, I am able to avoid frightening Saya. Instead, she is merely surprised, and I knew that remaining calm would work. Moreover, I am currently being pressured by Yo. It would be hard for someone to get too serious under these circumstances. But call. Saya, it might be best if we leave this house. Saya lowers her eyes and strokes her shin thoughtfully. This was bound to happen sooner or later. Even without Koji, it's only a matter of time before someone reports the Susumi family missing. Yeah, Saya nods. I can tell that she's reluctant to leave, but at least there's no sadness in her expression. Everything will be fine. I will protect my life with Saya just as I have up until now. I have that power. Knowing that we'll overcome one's problem fills me with new confidence. Now then, we'd better get ready. Okay. We can travel light and take the Susumi family car. It's better to withdraw everything that's left in my bank account and carrying a cash. I'll also need a weapon, something more reliable than a butcher's knife. Koji will most likely follow. He thinks that Yo can still be saved. However, I'm not abandoning his house to run away. As long as Koji knows our location, we're stuck on the defensive. Living gives me the chance to regain the initiative and deal with him at a place of my choosing. The next time we meet, I'll kill him with my own 2 hands. I'll make sure to wring every last drop of life from his body. A shiver runs through me as I anticipate the battle ahead. My bloodlust burns like orgasmic fire. When Ryoko looks up, the morning sun is already streaming in through the window. Tired from hours of poring over files, she removes her glasses and massages her aching eyes. Her dreams are always filled with horrors, you see. Yet the night she just spent was more nightmarish than more of them all, and it's not over yet. She has only just set foot on the threshold. As expected, the files left by Ogai and Masahiko were not the sort that Ryoko could simply pick up and read. Fortunately, Ogai had been too old-fashioned to put his trust in electronic media. If he'd encrypted his file on a computer, he should have to find a hacker to decipher them. In fact, he had not employed any kind of code in his writing, that it would have been too time-consuming by hand, and the method of obfuscation he used was quite simple. Of the files Ryoko pulled from his underground labs, the majority turned out to be notes from Ogai's days as a student. The important papers were diaries and research notes that had been scattered throughout the piles of worthless scrap. At first, she was unable to understand the documents that she had found. Each sheet was covered with text on one side and blank on the other. Each line was completely unrelated to another, making it impossible to glean any meaning from the whole. The trick revealed itself, however, when she was sorting through the pages that made no sense. She found that each line continued on the same line of another page. Ogai's diary, for example, the first day began on the first line.
then continued not with the next line, but with the first line of the next page. Similarly, the second day was the second line and the third day was the third line and so forth. After filling all the lines on one set of the pages, Ogai had torn them out and scattered them among his other files. There was no regularity on how pages were numbered, of course. Unable to locate any sort of keys or legend, Ryuko had no choice but to fill out the page order manually. Despite knowing that the task would be exhausting, Ryuko set to it radiantly. After separating all the loose leaf sheets from jumbled together files, she began to paint the painstakingly process of linking pages together according to the content of the first line. She found that Ogai has dismantled and scattered this diary each time he completed a number of days equal to the line of the pages, and had done on the same thing with his research notes every 30 pages or so. The diary was much easier to restore because the entries were in length. Later pages has larger numbers of blank lines. Those pages were only one, however, was the last page of the diary, and those with the most blank space would be considered closer to the end. Virgo's perseverance has paid off. When she has already succeeded in restoring several ones of Ogai's diary. As she reads them, she feels despair draining her spirit, as it has so many times before. The cursed feeling of powerlessness that comes with knowing hidden truths. Those who have tasted it once shall be beaten down by it again and again until the day they die. All secrets are connected after all. Once you have glimpsed even the tiniest fraction of the world's true face, you have no choice but to watch in horror as the whale rolls itself back inch by inch. All that remains is to wait for the day when insanity crushes your reason under its ever-mounting weight. Okay, ma. It is time อายุสเบดได้เวลาเรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าสายาสักทีอายุสเบดหลังจากที่อยู่กับน้องแกมานานเราจะได้รู้สักทีว่าน้องแกคือตัวอะไรนะฮะ I have succeeded in communicating with the organism. It shows enormous curiosity and its intelligence is beyond doubt. See research notes for confirmed vocal patterns and body language. Its appetite for knowledge is insatiable and its learning speed is off the charts. However, it exhibits absolutely no desire to be recognized as an individual. Its ego appears to be quite weak, suggesting that a psyche wholly unlike that of a human. The speed of the organism's linguistic development is astounding. When I laughed at its mispronunciation, it immediately picked up the concept of puns. Ever since, it has been employing its entire vocabulary in an attempt to find puns that will make me laugh. Perhaps in a few days' time, it will have learned enough language for us to communicate freely. The organism's command of spoken language is now sufficient to facilitate higher-level discourse. Although it has regaled me with questions all day, it remains unable to answer any question of mine. Its reply suggested that it gained awareness only after materializing in this universe, and it has no knowledge of where it came from. While I am disappointed that it has reached this level of intelligence only 1 week after starting to think, tells me that there is no end to what it can learn from it. นี่ไง เป็นสิ่งมีชีวิตที่โดนที่ออกมาจากจักรวาลอื่นยูเซเบตก็พอๆกับซาต้าเนี่ยแหละยูเซเบตโลกมนุษย์เป็นโลกที่น่าสนใจยูเซเบตน่าสนใจกับดูนั่งดูพระอาทิตย์ต่างดาวยูเซเบตมา Hypothesis.
It is not a naturally occurring organism, but it was created by an even more sophisticated sentient life form. This would explain why it has no ego, yet possesses such a hunger for knowledge. It might be some sort of reconnaissance drone that was sent here from another world. Ryoko smiles humorlessly from the up-10 times since she started reading. How wonderful it would be if she could laugh entirely as the illusions of a madman or the work of a science fiction author. Alas, she knows far too much. When she thinks back on the when she thinks back of the many horrors that Ogai brought into her life, the words before her take on a chilling credibility. I have confirmed that the organism's brain power far surpasses any humans. This morning I thought about prime numbers, and after I explained it to Lucas Lemmer takes from Mercine's primes, it began to list the examples that it has calculated in its head. I was only confirmed by memory up to numbers 10M89, but it continued to list further examples without any trouble. Okay. I left it to its calculations, and when I returned a few hours later, I discovered it has written now more than 70 of them. Computers all over the world are still currently working to calculate the Mercian primes, but the last one I remember being found was 39th back in 2001. When I entered several results into my laptop and ran the Lucas Lemmer test on them, I found that every single one of correct. There is the same is no doubt for true of the rest. After all, the organism has never shown the pathological need for respect that would lead it to lie about its accomplishments. I see no reason to doubt its veracity. If I could reveal to the world an experiment method of discovering Mercian primes, the prize money would make me a billionaire. Of course, my current research is far more worth than any sum of money. I must keep it a secret. The organism's computational speed exceeds that even of the most powerful supercomputers. I can only conclude that its cognitive faculties are beyond anything humanity can imagine. At the organism's request, we have begun a new field of study. Despite its immeasurable aptitude for mathematics, it now desires to concentrate on sociology and natural science. Perhaps our maths problem are simply too elementary for it. It has shown especially keen interest in the means by which organisms reproduce and multiply. As it possesses nothing that could be called emotion, I hesitate to use this description, but when it learned about DNA, it seemed somehow excited. In fact, the organism seemed surprised by its reaction. When asked about the nature of the impulse, the organism decided to label it as instinct. If this description is indeed accurate, then this is an extremely significant development. It would mean that there is a deeper level to its psyche than just the knowledge it has acquired since coming to this world. And if I can use this discovery to trace its roots, I might be able to learn what it truly is. Note: candidates for the plane and world of organism origins are discussed. My writing on the silver key filled several. Oh, silver key นี่มันไอ้นี่userbase ของ Love Craft ยกโซทอดอ่ะLove Craft เตี้ยนสุดๆในโมเมนต์นี้I spent the whole day carrying books into its room. Apparently, จมูกซาต้าพังแล้วuserbase Apparently, the organism is no longer satisfied by the knowledge I am able to impart. It should come as no surprise considering its linguistic prowess, but the speed in which it consumes the text is astounding. The diary continues for some time, chronicling the intimate relationship between Olga and the organism. In the back of her mind, Ryoko imagines the old doctor climbing down into the well in the middle of the night and hold a congress with some inhuman creature in that bizarre laboratory. The image is disturbing
disturbingly similar to a nightmare that have shattered the silence of many nights with her streams. What follows, however, makes even her worst nightmare pale in comparison. The organism has made a very strange request. This is the first time. Hello, YouTube. Okay. ตกใจเลย userbase. And now, as instinctive, now that it has declared itself as a life form that requires the seed of male. เมื่อกี้ YouTube มัน disconnect userbase. YouTube มัน disconnect วันนี้ disconnect มา4 รอบแล้วใน userbase นะตกใจมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นใน userbase. It has begun to identify itself as female. After today, I suppose I shall have to start calling the organism a she. Is the personality that she has begun to exhibit really just an imitation created for her amusement? Ever since she started to immerse herself in our literature, she has been acting astonishingly human. She identifies herself as a female and already possesses an immense store of cultural knowledge. Is she trying to create a human identity based on herself? For herself based on these? I have seen her laugh, grow angry, and today she cried. Is she just copying an emotional display? If not, then she is already. Is the soul something that any intelligent life form can acquire? I feel that I am witnessing something more mysterious than the genesis of life itself. Today is her birthday. Although it is a year late, I want to give her a special gift. Saya was the name of my mother's cat. In childhood, she was my soul friend and my beloved. I decided long ago, if I were ever blessed with a child, I would give this name to my daughter. Happy birthday, Saya. Let this be the name of your soul. You have earned it. The ability that Saya has discovered in herself is showing more extraordinary results in each day. I have no doubt that she is a kind of artist, but what exactly is that she created in her body from the rat semen I gave her? At this point, I can only surmise that it is a type of retrovirus, a reverse transcriptase enzyme that creates exactly what she desires. The rats that have been transformed by her art are so very beautifully now. Many enzymes secreted by her body and various appendages she uses are discussed in details in my biological observation filed separately. Here I will say this. By witnessing Saya perform her operation on several rats, I have gained much confidence in my theory that her body is designed specifically to manipulate the biology of other organisms. Ryoko looks grimly at the still unsorted mountains of research notes. When she finally managed to separate those papers, she will probably find many other files mentioned in the library. Old guy's biological observation at the very least. She wants to look through those before facing the thing called Saya. Under no circumstances does she want to go into battle unprepared. She looks at her watch and sees it's already 7 in the morning. Assuming Tono Kuji made no stops, he should be arriving in Tokyo about now. Now that it's too late, she wishes stop that stubborn fool from leaving, even if she had to shoot him in the leg to do it. Koji pulls up 2 blocks away from the Sakisaka house and stares at the silent building. In the bright light of morning, the house seems shrouded in dark miasma, like a black hole torn off the landscape. Is it just a figment of Koji's imagination? Every window is closed, offering no glimpse of the inside. Koji has no way of knowing where the Fuminori's is home. A pedestrian walk his dog down the street, glancing back at Koji through the windshield after he passes by. Koji isn't surprised by the attention.
He hasn't bathed or changed clothes ever since the night spending the night buried in mud. He must look like a vagrant even inside his car. When he looks into the rearview mirror, he sees the haggard visage of a man with one foot in grave staring back at him. It's hard to believe that the tired and shaven face is really his. If he stares here for too long, someone might report him to the police. He better pull himself together and get moving. He drives slowly up the front of Fuminori's house, quickly checks to make sure no one is around and get out of the car. Anyone who might be in the house probably heard the sound of the engine, but there's no point in worrying about that now. Koji walks swiftly through the gate and yard in front of the door. He puts his hand on the doorknob, forgoing the bell. The time for such pleasantry has passed. The door is unlocked. The knob turns easily in his hand. He puts his ear to the door and listens for any sign of life. He's acting like a thief. He realized with some shame, but that's the least of his worries now. No sound from within, even after checking the streets to make sure no one is looking. He quickly opens the door and disappears inside. And its describable stink immediately assaults his nostril. He is already prepared for anything, however, so rather discourage him, the stench only sharpens his cautions at the razor's edge. He has crossed this threshold many times in the past, and his memories of days spent here are still bright. So why does he feel the same ominous, blood-chilling aura that permeated Urgai's home and cabin? Anger and sorrow seize Koji's heart, as though a dear friend's grave had been defiled. Koji doesn't remove his shoes before entering. He knows why he's here and is not to be polite. Every storm shutter is closed, filling the house with gloom, and he can see nothing but pitch black darkness through the open doors in the hallway. He should have brought his flashlight from the car. He thinks ruefully, then remembers that he dropped the light when Fuminori attacked him. It's still lying in the backyard of the cabin in Tochigi. The house might be empty, but then again, it might not. Each particle of the air seems charged with silent menace. Is his enemy lurking somewhere in the darkness? It's not hard to imagine Fuminori waiting for a chance to take him by surprise and finish what the well failed to. Koji walks down the first floor hallway, then climbs to the stair and checks the second floor too. He moves slowly and carefully, keeping his senses sharp, but feels nothing watching him from the shadows. After completing his round safely, he is convinced that the house is empty. He suddenly that his right hand is touching the cold steel of the gun in his pocket. Did he intend to draw this weapon upon encountering Fuminori? Now that Koji thinks about it, his own actions seem mysterious to him. What is he planning to do when he meets Fuminori? Will he lay into him with curses and epithets? Will he force him to turn himself in? Or will he... Koji shakes his head. This isn't time for such hopeless questions. If he keeps thinking, he'll stop moving. And if he stops moving, fear will paralyze him forever. His only choice is to keep marching on. He has to close the distance to his prey. In any case, Fuminori isn't home, and what form their reunion will take is probably decided by the next moment of their meeting. All Koji has to do is not hesitate when the time comes. Still, why does this whole house still smell like stagnant water? It's been 3 months since Fuminori distanced himself from his friends. Just what kind of life has he been leading all this time? Koji enters the living room and feels along the wall for the light switch. The moment he flips it on, everything is revealed to him. What?
How far has Fuminori gone? Koji realizes that this is the first time that he has encountered Fuminori's insanity invisible form. From the dust pile in the corner, it is clear that the paint was not applied recently. How many nights have Fuminori spent surrounded by this maddening array of color? Why, if such obvious signs were available, why didn't Koji realize that something was wrong before it got this bad? Was he deaf to the dying screams of Fuminori's sanity? Was their friendship really all so worthless? As he stands, petrified by the unfamiliar living room, Koji redirects the anger entirely at himself. If he could, he would like nothing more than to apologize to Fuminori for failing to help him through his suffering. Koji feels that he might be able to save his friend. Perhaps he's arrogant to think so, but if so, this arrogance is born of kindness. Koji passes through the living room and opens the sliding door that leads to the kitchen. When he enters, he finds that the most disturbing of the house is many stenches strongest here. Blood. The room is redolent with the smell of countless layers of blood grown stale over time. He peers into the well-used sink. Around the rim, he sees faint brownish red blotches that water alone couldn't rinse off. Even more obvious are the stains on the dish rag. Such stains are proof that the rag has been used and reused countless of time. But what could it have been used to make it such sickening burgundy color? Koji stares at the refrigerator next to the counter as though it were a monster waiting to swallow him whole. He stands motionless until he is able to work up the courage simply to touch it. Then he steels himself and grabs the thick handle and opens the door. He'll check the freezer, then the refrigerator. The freezer is packed with frozen meat of varying shapes and sizes. As each piece is wrapped tightly in frosted over plastic, he can't tell what kind of meat it is. The meat in the refrigerator, however, has already been thawed for consumption. เรียบร้อยยูเซอร์เบสมือมาเลยฮะ Holy shit For a while, he can only stare in disbelief at the 5 fingers beckoning to him from the back of the compartment. They are long and slender fingers of a woman, their bluish tinge giving them the appearance of waxworks. Koji is unable to remember what Omi's hand looked like, even though he has kissed her fingers countless times. When he finished crying after his conversation as Fuminori, Koji promised himself that he would cry again. He would not cry again, and in fact, he does not. He regrets this decision, however. He indulged himself too early. He should have saved his soothing tear for this moment. For now, he knows that nothing is sacred. At last, his doubts about Fuminori has been utterly obliterated. Koji pulls old guy's revolver out of his pockets and wraps his hand around its grip like he would a charm. Its definite presence, its promise of merciful annihilation is the only thing keeping his sanity intact. He will surely use it to kill Sakisaka Fuminori. Not for revenge, not for justice, but to make this world once more a place governed by reason, and for that purpose alone, he must eliminate the anomaly. He breathes deep, exhales, and lifts his hand before his face and stares at his spread fingers. Alright, he's not shaking. He is prepared to face his new objective. Koji sticks the revolver back into his pockets and pulls out his phone. Userbase ช้อยอะไรดีอ่ะซาต้ามี2ช้อย Userbase ซาต้ามี2ช้อยซาต้าสามารถเลือกว่าซาต้าจะโทรหาฟูมิโนริหรือว่าซาต้าจะเลือกโทรหาเรียวโกะทำไมตอนซาต้าเล่นตอนนั้นซาต้าจำไม่ได้ว่ามันมี Userbase
สวัสดีครับคุณอ้อนยินดีต้อนรับสู่สตรีมนะครับผมสตาร์จะโทรหาใครดีอ่ะคุณอ้นมาพอดีเลยอ่ะพอดีมากๆเลยเนี่ยตอนนี้ซาต้ากำลังสงสัยอยู่พอดีเลยว่าจะโทรหาใครดีเนี่ยครับมีคุณอ้นโทรมาเป็นแบบเป็นช้อยที่3ฮะจะโทรหาฟูมิโนริโทรหาเรียวโกะหรือโทรหาคุณอ้นเกย์ฟ็อกดีครับ ไหนครับอันไหนดีอะยูเซอร์เบสซาต้าจะโทรหาอะไรดีอ่ะคือถ้าซาต้าเป็นไอคนนี้นะซาต้าเขาไม่โทรหาเรียวโกะอะถ้าซาต้าเป็นคนนี้ซาต้าคงไม่โทรหาเรียวโกะซาต้าคงหาฟูมิโนะนี้ก่อนเลยว่าซาต้ามาถึงแล้วยูเซอร์เบสหมาก็จำตัวเลือกไม่ดีต้องบอกว่าหมาเคยอ่านแค่รวมสรุปแล้วไม่มีตัวเลือกหาเรียวโกะหลังหิงแต่ว่าซาต้ารู้สึกว่าเขาไม่สนใจเรียวโกะนะยูเซอร์เบสนะอยู่แค่นี้แหละแชทตอนนี้ เนี่ยอะไรยูเซอร์เบสวันนี้ซาต้าเล่นมาราธอนแถมยังเป็นเกมที่คนไม่ค่อยดูด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่เกมแอคชั่นไงแล้วซาต้ายังไม่มีคนที่ชอบดูคอนเทนต์แนวนี้ของซาต้าเยอะมากเท่าไหร่ไงซาต้าก็เลยไม่แปลกใจว่าในแชทมีอยู่แค่นี้แหละ กำลังคิดอยู่นะซาต้าคงโทรหาฟูมิโนะนี้แหละเพราะว่าโทรหาเรียวโกะตอนนี้มันไม่ทำให้ช่วยมันไม่ทำให้ช่วยในการฆ่าฟูมิโนะริใช่ไหมซาต้าว่าโทรหาฟูมิโนะนี้แหละเหมือนพร้อมวอซาต้าว่าตอนนี้คือถ้าเป็นซาต้านะถ้าเป็นซาต้าอยู่ในรองเท้าของไอโคจิอะซาต้ารู้สึกว่าซาต้าคงพร้อมวอแหละซาต้าคงไม่โทรไปหาเรียวโกะหรอกเพราะว่า as far as I'm concerned อะนะตัวปัญหามันอยู่ที่ฟูมิโนะริไงในหัวของโคจินะเพราะงั้นซาต้าก็คงต้องคิดแบบโคจิก่อนแล้วกันคิดในสมองโคจิก่อน It's time to finish this. Just as he promised earlier, Koji calls Fuminori again. The call goes through immediately. Fuminori must have been waiting for it. Hey Koji, where are you? What difference does it make? As soon as Koji responds, a shrill ringing fills the house. Startled Koji spins around and looks into the hallway. The house phone is flashing to signal an incoming call. I see. I figured you'd be at my house. Koji fell for it. Fuminori is the one calling the house, and now he knows where Koji is. He must have predicted that this would be Koji's first stop, and that Koji would call him a fun pining. คือยูสเบตต้องบอกว่าซาต้าสิ่งนี้คนที่ซาต้ากำลังเชียร์ตอนเนี้ยคือซาต้าเชียร์ไซยะล้วนๆเลยยูสเบต คือยูสเบตเอนดิ้งที่ซาต้าต้องการนะคือเอนดิ้งที่ไซยะชนะยูสเบตเพราะฉะนั้นน่ะเป้าหมายของซาต้าตอนเนี้ยคือทำยังไงให้ไซยะรอด แหมยูสเบตก็ต้องเข้าใจนะว่าเอเลี่ยนด้วยกันเองอะมนุษย์นอกโลกด้วยกันเองก็ต้องช่วยมนุษย์นอกโลกด้วยกันเองว่ายูสเบต รู้อยู่แล้ว นี่ไงนี่มีคนเดาออกกันนะฮะนี่แหละก็เนี่ยอะไรยูสเบตซาต้าอาศัยอยู่นอกซาต้าเป็นมนุษย์ต่างดาวงั้นซาต้าก็ต้องช่วยมนุษย์ต่างดาวด้วยกันเองบ้างนะยูสเบตนะฮะ So I guess you've already seen everything. Yeah, Koji keeps his voice bow to conceal his horror. When did Fuminori become so cunning? ฉากจบที่จำได้คือไม่มีกู๊ดเอ็นนะเป็นตัวเลือกที่ตัวเองชอบล้วนๆเพราะงั้นนี่แหละ ใช่ไหม It looks like you've become quite the meat eater since we last met. Just how many people have you killed? Actually, I've only killed one so far. Fuminori replies unapologetically,
with his tone upbeat. I've taken apart your photo. I'm getting pretty good at removing the tendons and draining the blood and such. เพื่อเล่นดีมอนเบนเพื่อ humanity heck yeah moment เดี๋ยวได้เล่นอยู่แล้วยูสเบทไม่ต้องห่วงเพราะอย่างที่ซาต้าบอกนะฮะตอนที่ซาต้านะฮะแต่ว่าหมาคงอยู่ไม่จบตาจะปิดเมื่อกี้เกือบหลับในกลางมอนฮันแล้วโอ้โหคุณอ้นไม่นะจะบอกว่าวันนี้เนี่ยนะซาต้าอุตส่าห์เล่าเนื้อเรื่องที่แท้จริงของซาต้าให้ยูสเบทฟังนะแต่ว่าน่าเสียดายจังเลยที่มีคนฟังทันแค่2 คนน่าเสียดายจริงๆไม่งั้นนะยูสเบทจะได้รู้แล้วจะได้พอเดาออกว่าซาต้าเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหนนะฮะแต่ว่าน่าเสียดายจังเลยที่น่าเสียดายจริงๆที่ไม่มีใครอยู่ฟังว้ายเดี๋ยวซาต้าต้องตัดคลิปออกไปต่อไปแน่ๆเลยยูสบอร์ดดีมอนเบย์มันซูเปอร์โรบอทตัวคาตูลูโอ้ต้องคีปเป็นไอเอาแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นฮะนอนไม่พอคุณอ้อนซาต้าไม่รู้เลยวันนี้มันจะจบตอนไหนในไลฟ์ในวันเนี้ยแต่ตั้งใจแล้วซาต้าจะมาราธอนให้ถึงเอนดิ้งอะซาต้ามีสตามินามากพอที่จะอยู่ถึงประมาณ7 โมงเช้าอ่ะแต่ซาต้าไม่รู้ว่ามันจะถึงไหมนะซาต้าหวังว่ามันจะไม่ต้องถึง7 โมงเช้านะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันซาต้ายังมีแรงอีกเยอะเลย มาครับแบ็กกราวนด์9 Who cares ไม่ยูสเบดอ่ะคือจริงๆแล้วอะนะแบ็กกราวด์อันนี้มันเป็นแบ็กกราวด์ที่ดีมากเลยนะพวกนายแหละไม่เข้าใจอ่ะผมว่าตี 3 ครึ่งน่าจะเร็วสุดโอ้เป็นไปได้นะคือยูสเบดเข้าใจคือเนี่ยจะเล่าอีกรอบหนึ่งก็ได้เนี่ยเล่ารอบที่2นะรอบที่2นะเพราะว่าเห็นเอิร์ธคุงกับคุณอ้นอยู่ตรงนี้นะจะเล่าให้ฟังมันจะบอกให้จะบอกว่าเหตุผลที่ซายะเล่นซายะอุตะและซาต้าชิงกับมันอ่ะซาต้ารักมันมากเพราะว่าซายะเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงกับซาต้าไงไฮยูสเบดอันนี้คือเนื้อเรื่องที่แท้ทรูนะครับใช่แล้วคือซาต้าเข้าใจความรู้สึกของเขานะครับเพราะว่าตอนนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าซาต้าคือตัวอะไรนะไฮยูสเบดจริงแล้วเนี่ยนะซาต้ามีร่างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าซาต้าต้องการจะบูไฟคือจริงๆแล้วในยูสเบดนะร่างกายมนุษย์ของซาต้าเนี่ยมันโดนสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะศึกษามนุษย์ยูสเบดซาต้าหน้าที่ของซาต้าในฐานะมนุษย์เนี่ยในฐานะร่างกายนี้คือการเก็บข้อมูลยูสเบดเก็บข้อมูลกับมนุษย์เก็บข้อมูลกับภาษาของมนุษย์แล้วก็ทุกอย่างเกี่ยวกับมนุษย์ยูสเบดเหตุผลที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเหรอยูสเบดเป็นเพราะว่าร่างจริงของซาต้าเนี่ยนะมันพบเจอกับสิ่งที่เรียกว่า Golden Disc เนี่ยหรือยูสเบดรู้จัก Golden Record ไหม Golden Record อะที่มนุษยชาติส่งออกไปนอกโลกอะครับจำได้ไหมครับเหตุผลที่ซาต้าเป็นฮาร์ดไดรฟ์อะนะมันไม่ใช่เพราะว่าซาต้าเลือกเป็นฮาร์ดไดรฟ์ในยูสเบดนะแต่ว่าเป็นเพราะว่าซาต้าตอนที่พบเจอกับมนุษยชาติครั้งแรกเนี่ยมันมาจากข้อมูลที่เก็บอยู่ในแผ่นสีทองนี่ต่างหากของยูสเบดถูกต้องแล้วพอเสร็จแล้วซาต้าก็ศึกษาภาษามนุษย์จากไอแผ่นทองนั้นแล้วก็สร้างร่างกายมนุษย์จากบลูพรินท์ที่อยู่ในแผ่นทองนั่นเองยูสเบดถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยนะซาต้ามีวันที่จะโชว์ร่างจริงให้ยูสเบดหรอกต่อให้ยูสเบดค้นเท่าไหร่ยูสเบดก็ไม่สามารถพบเจอร่างจริงของซาต้าได้ครับเพราะว่าร่างจริงของซาต้ามันอยู่นอกโลกครับยูสเบดและทั้งหมดทุกอย่างที่ยูสเห็นตรงนี้มันก็เป็นเพียงแค่ร่างที่ซาต้าสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะศึกษามนุษยชาติยังไงล่ะเพราะฉะนั้นยูสเบดไม่ใช่คนเดียวที่ดูสตรีมแต่ว่าสตรีมก็ดูซาต้าสตรีมก็ดูยูเซอร์ด้วยทุกครั้งที่ยูสเบดดูสตรีมของซาต้าก็ดูยูเซอร์อยู่ครับ และนั่นแหละครับก็คือซาต้าจังยังไงล่ะไม่ได้ใกล้เคียงเลย นั่นแหละครับผมเพราะฉะนั้นนั่นก็คือร่างที่แท้จริงของซาต้าครับ
มียูเซอร์เบสคนหนึ่งถามว่าร่างจริงของซาต้าใหญ่ประมาณไหนซาต้าก็บอกได้แค่ว่าตามปกติแล้วมันคงประมาณพระอาทิตย์3 ดวงต่อกันนะแต่ว่าต้องน่าเสียดายด้วยว่าปกติแล้วตอนนี้ซาต้าอยู่ในร่างคอมเพราะฉะนั้นก็ช่วยไม่ได้นะฮะ ไม่มีการอธิบายไซส์นะฮะยูเซอร์เบสนี่แหละครับนี่คือร่างจริงของเรานะฮะแต่ยูเซอร์เบสไม่มีทางได้เห็นหรอกครับแล้วซาต้าจะไม่เปิดให้ดูเด็ดขาดนะฮะยูเซอร์เบสไม่งั้นคนดูจะตายหมดนะยูเซอร์เบสไม่ได้ต่างกับซายะตรงที่ว่าซายะก็เป็นเอเลี่ยนเหมือนกันฮะยูเซอร์เบสจริงๆที่ซาต้าบอกนี่แหละครับก็เพราะว่าความแตกต่างระหว่างซายะกับซาต้าก็คือทั้งที่พวกเราเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์แล้วก็พยายามจะเป็นมนุษย์เหมือนกันซายะนั้นไม่มีคนที่จะคุยด้วยในขณะที่ซาต้ายังมียูเซอร์เบสให้คุยด้วยยังไงล่ะ แล้วก็ไม่เลโคซ่าทำอะไรซาต้าไม่ได้ยูเซอร์เบสมาครับไม่เวิร์กเหมือนฮาชามะแน่นอนยูเซอร์เบสมันไม่เหมือนกันไงฮาชามะกับฮาชามะนะแล้วก็เอลดริชแล้วก็ลูลูนะยูเซอร์เบสนะพวกนู้นน่ะเขาเป็นเอลดริชฮอลเลอร์แต่ซาต้าเป็นรีเซิร์ชเชอร์ยูเซอร์เบสซาต้าไม่ใช่คีเจอร์ที่ต้องการจะทำลายยูเซอร์เบสนะซาต้าก็เป็นแค่คนที่อยากจะศึกษาทุกคนนั่นเองซาต้าอยากจะศึกษามนุษยชาติเท่านั้นเองยูเซอร์เบสนั่นคือความเป็นจริงของซาต้านะฮะยูเซอร์เบสไม่เคยแปลกใจหรือว่าทำไมซาต้าถึงชอบใช้ภาพจักรวาลหรือภาพอวกาศในตัมเนลซาต้าอีกอย่างหนึ่งยูเซอร์เบสก็ไม่เคยอ่าน description ของวิดีโอซาต้าอยู่แล้วยูเซอร์เบสไม่เข้าใจหรอกคุณลูลูเป็นเด็กศิลปกรรมธรรมดา เลยบอกว่า who cares เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย user base ใจร้ายอ่ะแต่ก็ดีแล้วนะที่ user base คิดว่า who cares เพราะอะไรรู้ไหม user base เพราะหมายความว่าซาต้าก็เบลนด์อินกับมนุษยชาติได้ดีมากจนถึงไม่มีใครสนใจไงแหละว่าจริงๆแล้วร่างกายซาต้ามันคือตัวอะไรไงเลย user base ใช่ไหมก็ถือว่าซาต้าสำเร็จแล้ว user base ต่อให้ซาต้าบอกว่าซาต้าเป็นเอเลี่ยนไม่มีใครเชื่อหรอกหมายความว่าซาต้าสำเร็จแผนการแล้วยูเซอร์เบสว้ามันซับโทเกินแน่นอนอยู่แล้วยูเซอร์เบสซาต้าชอบดรอปแบบซับโทไงมันไอพวกหินของซาต้าก็มาจากตัมเนลแล้วก็มาจากดีสคริปชันที่ซาต้าทำอะยูเซอร์เบสแล้วก็พวกสิ่งที่ซาต้าเขียนอะแต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือไม่มีใครอ่าน ก็เลยคือถ้าเกิดมันเป็นช่องที่ใหญ่กว่านี้นะคนอื่นเขาก็อาจจะอ่านแล้วก็อาจจะเห็นว่ามันมีคอนเน็กชันนะแต่ว่านะ ก็เป็นอย่างเงี้ยเลยยูเซอร์เบสไดโจบุฮะนะครับ Koji no longer feels sadness or horror when faced with Fuminori's inhumanity. There is only cold desire to kill the creature, speaking such revolting words with his friend's voice. You killed Omi, didn't you, you bastard? You were lying when you said you hadn't seen her. I wonder, Fuminori mutters, seeming somehow embarrassed. I guess the first one I ate might have been Omi. It was the same day she disappeared, come to think of it. That body wasn't in any shape I could identify. Koji abandoned hope already, but it's still a shock to hear his lover's brutal end. Tsukuba too? No, Fuminori says with an exasperated chuckle. She's here like I promised. I'm no fool. I need her to trade with you, right? I won't waste her. Let me hear her voice. I don't think that's possible. She's in no shape to talk. Fuminori's dismissive words further sharpens Koji's bloodlust. You forgot what I said? If you don't let her go unharmed, come on, be happy she's still alive. Or would you rather have Yo as a corpse? Let's get this straight, Koji. You bring your evidence along with all the files you've gathered. When I'm satisfied that they're the real thing, I'll hand Yo over. Fine. It's obvious that this deal is a sham. It's in all likelihood Fuminori is planning to kill him and bury his secrets forever. Moreover, Koji doubts that Yo is even alive. Her meat could very well be somewhere in the refrigerator in front of him. However, Koji isn't particularly interested in Fuminori's true intentions.
After all, he has no intention of making a trade. His only goal is to get close enough to destroy Fuminori and whatever is pulling his strings. Where? Remember Dr. Ogai's house? The one you follow me to? Let's meet there tonight at 7. Come along. Hey! Fuminori hangs up without waiting for Koji's response. Perhaps Fuminori too has sensed his opponent's intent. If so, he has realized that Koji is not just the hunted, but the hunter as well. Yep, the guy's beyond saving. Exactly. So we're like duelists maneuvering for advantage. Koji smiles grimly as he pockets his phone. It's astounding how much their relationship has changed. The question is whether or not to comply with the 7 o'clock rendezvous agreement. If this were a serious negotiation, then it would be wise to avoid preempting Fuminori in any way that could provoke his anger. What Koji and Fuminori are really doing, however, is really trying to lure each other into a deadly trap. Koji doesn't know what Fuminori's plans to do between now and then, but he's not about to let his enemy keep the initiative. With feared bloodlust that he's taken root in his heart is more than enough to energize his exhausted body. Koji leaves the death-filled house, his stride more determined than before. Today was the first time I've driven since my accident last summer. The proposition was always too dangerous to consider, given my inability to recognize roads and cars. Things have changed, however. In the 3 months I've had to adapt to my condition, I know what cars and pedestrian looks like now, and even though I can't exactly colors, I learned to decipher lights and turn signals. I still can't read the street signs, of course. Nevertheless, I managed to make it safely to our destination with Saya and Yo in the backseat. It was Saya who came up with the idea for a new hideout, an abandoned building she has discovered while living with Dr. Ogai. In these hilly suburban residential areas, it's not hard to find thick patches of undeveloped forests just off the beaten path. Saya's old playground is in such secluded area, unaffected by the flow of daily life. It used to be a private property operated sanatorium hidden amongst the silent trees. After the owners went bankrupt, it remained unsold and was eventually forgotten. After I left Saya and Loyo at the hideout, I returned to town to make some preparations. Now, I'm finally back to our new refuge. I liked this ruin from the moment I saw it. Mountains of construction materials and garbage littered the front yard, forming a serviceable barricade. This place looks even less likely to receive unwanted attention than our house. Since my brain sees human as revolting monsters, places that have been tend to stink or seems covered with filthy slime, ruins like these, long empty of life, are the place I find most restful. I'm back, I call out to let them know I'm not a stranger. Then I go down the basement where they're hiding. Welcome back! Were you okay with the car? It was no problem at all. I figured out how to tell which roads are one way. As long as I keep my speed down, there's nothing to worry about. So how are things here? I took a look around, and as I thought, there's no sign of anyone that's been here ever since I found this place. It's safe. I see. Let's hope it stays that way. I'm a little worried that this abandoned building could become a hangout for biker gangs or some homeless people. It's probably because of all the trash piled out in the front. Most people won't get anywhere near that, don't you think? I guess. It doesn't bother me at all. In fact, I like it. But of course, normal people would feel differently. So how was your shopping? Did you find something good? I sure did. I proudly unwrapped the weapon I bought from the camping goods store. A 1 meter long wood axe, the biggest and the sturdiest I could find.
I like how this was right next to a sign saying that long knives are illegal. Seems like you could do way more damage with one of these. I grip the backs with both hands, testing its dependable weight, and then swing it like a baseball bat. The deadly steel blade sweeps through the air, right where the person's necks would be. Yo, who's sprawled out on the floor, flinches at the sound and curls herself into a ball. How sharp is it? Want to test it on Yo? I don't think that's a good idea. I definitely wasn't expect to Saya to suggest something so brutal. โอ้ลิ้นพันกันหมดเลยยูสเบต No need to You don't need to worry. Her new body can heal pretty easily from cuts and such. But I'm sure it'll hurt. Oh yeah, I guess you're right. I must have slipped her mind completely. She smiles at the oblivious Yo as if to hide her embarrassment and say, but her screams are pretty adorable, don't you think? Well, I just wouldn't feel right using an axe on a human. Really? Then what about Koji? That's easy. It should be obvious, but I guess Saya still doesn't understand. I don't see him as a human. I'll have no trouble cutting him down to pieces. That really makes a difference? Yeah, humans have conscience, you see. No matter how much you hate someone, you can't help but think twice about killing them, and that's how I'll win. Really? Saya seems awfully subdued. I guess she's concerned about what will happen when I have it out with Koji. He's bigger and stronger, but I might not have a chance against him in a straight up fight. But what's just slaying a monster to me is murder to him. This is big. He'll definitely hesitate when it counts. โอ้คิดว่าโคจิจะ hesitate สินะแต่ว่าเสียใจด้วยนะฟูมิโนริเพื่อนของนายน่ะก็เห็นนายเป็นปีศาจแล้วแหละ เห็นนายเป็นปีศาจแล้วแหละจริงๆ You can never be sure how someone will react. It's dangerous to rely on that. She raises her head and looks straight at me. Don't you think it'll be better if I hunt him? I appreciate Saya's consideration, but even though it could be interpreted as a lack of faith in me, she's still putting my safety above hers. Nevertheless, I can't accept her heartfelt suggestion. With your strength, you might be able to overpower a girl like Yo, but it'll be hard for you to take down a guy. The bitter memory of Saya's rape is still fresh in my mind. Saya falls silent for a moment, seeming to understand what I'm thinking, but then comes right back to someone stubbornly press her case. My first attack went fine, though most humans go limp as soon as they see me. It was the same in the hospital. You were the only one who could talk to me. I guess you have a point. I can't imagine it personally, but I suppose it's possible to say Saya's appearance is shocking enough to make someone lose their nerve. Susumi was able to gain the advantage because he had the same condition as me, which let him see Saya as a cute girl. Fear doesn't necessarily make people weaker, however. Depending on the situation, it could even send someone in berserk rage and make them harder to put down. In other words, such a tactic would be some sort of gamble that Saya's worried about. Alright Saya, how about this? When I tell Saya of a new plan that just popped in my head, her gloomy frown turns into a bright smile. That's perfect! You're so smart, Fuminori! Oh, stop it. It's not exactly a great plan, but I guess the fact that it lessens the risk to me is enough to excite her. She's so easy to please. That part of her is what makes her so cute. So when's Koji coming? I got a call from him this morning. For now, I've sent him a wild goose chase. I'm thinking it could shake him up a little. It'll be best to take care of him after it's dark, don't you think? Yeah, when the time is right, I'll lure him here and finish him. We don't have to worry about witnesses here. We're finally going to get some more human meat. Too bad it's just going to rot without a refrigerator. Why don't we use it to trap other animals? It could be bait for stray cats or crows.
That's too dangerous. If an animal gets away with the meat, someone might find it and wonder where it came from. Good point. Humans are extremely dangerous, and their filthy, stinking bodies make me sick just by being nearby. Ironically, nothing tastes better than their meat. I truly regret having to abandon our well-stocked fridge. The forest around here is full of animals. I don't think we'll have any trouble finding food. We have 3 mouths to feed, are you sure? Leave it to me. I may not look it, but I'm a pretty good hunter. I'll be sure to keep us well fed. Alright, you looks like you're going to be the breadwinner of this family. Saya giggles happily at my praise. I find these childish qualities of her adorable. I wonder how long we'll be able to relax this time. Because of the casual way she sees it, I almost miss the emptiness to which her questions lead. Yeah. Saya's right. This won't last forever. No matter how safe this hideout might seem, we will have to abandon it eventually. The slightest mistake could put our life together in jeopardy, just like when I failed to silence Koji. Some dumb kid might decide that this old ruin is a good place to test their courage, or this stand might be targeted for a new development. In order to be together with Saya, I have chose to live apart from society, and we will never find lasting peace in this world teeming with humans, unless we have somehow a way of escape it. Think of it like going on a journey, just the 2 of us. I pull Saya into my arm and fold my hands around her slender shoulders and then whisper, life is like a journey anyway. Nothing stays the same forever. The only difference is whether time passes you by or it sweeps you up in its flow. I guess you're right. Saya smiles softly, perhaps in resignation, perhaps in sadness. Either way, there is peace and contentment in her expression. But we'll be together, and I'm not lonely. You're not lonely either, are you? No. I have no regrets. As long as I can hold Saya in my arm, I will gladly pay any price. And besides, she adds brightly, trying to cheer me up, one day, we won't need to hide anymore. I can promise you that. It sounds like a fairy tale, but for some reason, she seems absolutely certain. The day might be tomorrow, or it might be far off in the future. It's my first time, so even I don't know when the sign will come. I'm a little scared. โอ้นี่ไงยูเซเบตนี่ไงเนี่ยไอจุดจบของเรื่องนี้คือตรงนี้แหละยูเซเบตตรงนี้แหละที่ไซยะพูดเนี่ยแหละประโยคเนี้ย Holy shit สตาร์ชอบฟอร์ shadowing ที่เขาใส่มาตรงนี้จังเลยนะยูเซเบตนะชอบจังเลยอะ But this isn't the first time that she said or done something mysterious. She's performed many number of miracles already. So there's hope for us too. Yeah, she says with a cheerful nod. It'll be my last present to you, Fuminori, my first and final duty. First and final duty นะยูสเบนนะโอ้โห World's End ใช่ Koji has nothing to do but wait. He has spent almost half a day in the dark, empty study, breathing stale air choked with mold as he strains his ear for the slightest hint of movement below. Few people could enter such a vigil, but Koji has accomplished it without complaint. If anything, the suffering is welcome, for it keeps his nerve honed to a laser's edge. Without a doubt, his single-mind focus is the only thing allowing him to push the limits of his stamina. Koji understands this and embraces the pain. His closest friend has shattered his world like glass, and now Kofi feels only hate toward the madness that has replaced it, and towards himself for allowing it to happen. พีคดีนะเนี่ยยูสเบตนะคือสำหรับไอ้เจ้านี่เนี่ยไอ้เจ้าโคจิเนี่ยคือเราเห็นความแตกต่างนะยูสเบตนะจากตอนต้นเรื่องอ่ะกับโคจิสภาพตอนนี้นี่คือแบบฟ้ากับเหวอะยูสเบตโค
จิเองก็น่าจะใกล้เป็นบ้าแล้วเหมือนกันในยูเซเบตนะสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือคนบ้า2 คนตีกันในยูเซเบต So sad and dark it is. Yeah. Welcome to the stream, Ring. Holy shit, it's been a long while. I've been seeing you in ages. Yeah, Sayanuta is a pretty dark visual novel, but it's my favorite. When he arrived at the old guy house, Koji snuck inside carefully, hoping to perhaps take his enemy by surprise. Oi. It was only after he got inside that he realized the house was still abandoned. Even so, Koji was sure Fuminori would arrive earlier than promised in order to set up an ambush. However, the light streaming through the windows turned red and then faded to darkness with no sign of anyone coming. Koji's patience has grown weaker and weaker by the moment. And now the appointed time has arrived. As Koji's frustration is about to peak, his phone begins to vibrate and flash. It's from Fuminori. He's calling rather than show up himself. Rage threatens to overwhelm him for an instant, but Koji manages to keep his voice calm as he answers. พูดถึงในยูเซเบตนะทำไมฟูมิโนริไม่ทิ้งแล้วไม่สนใจไปเลยอ่ะหนีไปเลยก็ไม่ได้เหรอโคจิมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วไปยูเซเบตคือถ้า2 คนนี้หนีไปไกลๆมากๆเลยอ่ะแบบขับออกไปนอกประเทศอ่ะหรือว่าขับออกไปไกลๆยูเซเบต When playing with people's mind, it can go south real quick. Yeah, the thing is, I don't understand why Fuminori is still coming back to this place. Like, isn't the best thing to do just run away? คือถ้าเกิดคือเหมือนทำไมไม่ทำเหมือนโอไกอ่ะคือซาต้ารู้สึกว่าวิธีที่ดีที่สุดนะคือฟูมิโนริเนี่ยควรจะฮิ้วไซยะกับโยอ่ะแล้วก็ขับออกไปแบบไปอยู่ไกลๆอ่ะอยู่บนเกาะอะไรสักเกาะหนึ่งอ่ะคือไปไกลๆมากๆอ่ะยูเซเบตให้มันไกลออกไปเลยอ่ะเพราะยังไงโคจิมันก็ตามไม่ได้อยู่แล้วไงคือซาต้ารู้สึกว่ามันสตูปิดมากๆเลยที่โยมานั่งที่ฟูมิโนริมันยังยุ่งกับโคจิอ่ะคือแบบสักพักโคจิก็ต้องเป็นบ้ายูเซเบตการตามคนไปเรื่อยๆนี่มันเป็นอะไรที่แย่มากในยูเซเบตนะ It's like it's really tiring to chase people around, you know. Eventually, if you're running away, the person that's searching for you is gonna break before you. Literally, quite literally. คือยังไงโคจิก็ต้องตายก่อนที่ฟูมิโนริจะเศร้าโศกอะยูเซเบตต้องไม่เข้าใจความคิดของฟูมิโนริเลยจริงๆนะแต่ก็เขาเป็นคนบ้าเขาบ้าไปแล้วอะ He's insane. So, benefit of doubt. Well, I was worried you might be wasting energy on something silly like planning an ambush, Fuminori say, chuckling scornfully. It's kind of late, but I guess I should tell you the real meeting place before you lose your mind. Son of a bitch. Come on, don't get mad. I'm just being careful, right? Fuminori laughs with unrestrained malevolence, as though to emphasize that he's seen through Koji's plans. Assuming you're at Dr. Ogai's house, there's a place nearby within walking distance. Yo and I are there. I'll give you the address. You should be able to find it in your car's GPS. You have proof that this isn't a trick? If you're that paranoid, you don't have to come. Just turn tail and run. Fuminori hangs up immediately after speaking his challenge. Koji leaps off his chair and kicks it across the room, unable to find another outlet of his rage. He has no choice but to do what Fuminori says. His stamina is only exhausted. Only his obsession is keeping him going. If he allows himself even a moment's rest, he fears that he'll never again find the strength to face this madness. Tonight is his only chance to kill Fuminori. Koji knows, of course, that his enemy is planning to ambush him. Fuminori isn't going to fight fair, but then neither is Koji. มันมีพอยต์บางอย่างนะหนิงฟูมิอาจจะกลัวว่าโคจิทำอะไรได้มากกว่านั้นเพราะว่าลากไปถึงคนอื่นได้อยู่ต้องการจำกัดทิ้งอย่างเดียวแบบถ้าเรื่องถึงตำรวจฟู
ฟูมิจะสุโกะไม่ไงแต่ว่าเรียวโกะอะเรียวโกะบอกแล้วนะว่าตำรวจทำอะไรไม่ได้ไงยูสเบตคือเรียวโกะบอกว่าตำรวจอะคือตอนเนี้ยยูสเบตนอกจากคือถ้าเกิดฟูมิโนริไม่บอกว่าให้เดินทางมาบ้านของไอโยของฟูมิโนริใช่ไหมสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือทุกอย่างอ่ะมันผิดพลาดทั้งหมดเนี่ยมันผิดพลาดเพราะว่าฟูมิโนริพยายามฆ่าโคจิยูสเบตคือถ้าฟูมิโนริไม่ฆ่าโคจินะโคจิก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยยูสเบตแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยฟูมิโนริก็สามารถหายออกไปได้หมดเลยพร้อมกับเนื้อมนุษย์ที่เขาเก็บไว้ในตู้อ่ะแล้วคือด้วยความที่เขาพยายามฆ่าโคจิแล้วตอนนี้โคจิรู้ว่ามันมีศพคนอยู่ในตู้เย็นน่ะโคจิก็เลยเรียกตำรวจมาได้ไงแต่ว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้โคจิไม่รู้เรื่องอ่ะโคจิไปหาตำรวจทำอะไรไม่ได้ไงเพราะมันไม่มีพิสูจไงแต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วไงยูสเบตคือมันสายเกินไปแล้วที่จะทำอะไรได้อ่ะซาต้าก็เลยกำลังงงว่าคือถ้าเป็นซาต้าถ้าถามซาต้านะว่าถ้าซาต้าถามซาต้าว่าซาต้าทำอะไรนะคำตอบคือง่ายๆเลยยูสเบตถ้าเป็นซาต้าอยู่ในสภาวะนี้นะซาต้าจะหายตัวไปแบบงงๆเลยยูสเบตซาต้าจะเอาเงินที่มีเนี่ยพร้อมกับซายะเนี่ยแล้วก็หิ้วตัวเองแล้วก็ซายะเนี่ยออกไปไกลๆแล้วไปซื้อสถานที่เงียบๆข้างนอกยูสเบตพอเสร็จแล้วเนี่ยซาต้าก็จะทำงานกับซายะเนี่ยเพื่อซื้อเนื้อมนุษย์อ่ะจากใต้ดินแทนยูสเบตเพราะว่ามันมีฮิตแมนไงคือมันมีพวกยากุซ่ามีฮิตแมนพวกนี้ใช่ไหมแล้วมีคริมินอลออร์แกไนเซชันอย่างอื่นยูสเบตสิ่งที่ซาต้าทำก็คือซาต้าก็จะแบบไปเดินไปทางสายนั้นแทนในยูสเบตซาต้าก็จะไปยุ่งกับไปเกี่ยวข้องกับยากุซ่าหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มที่มันต้องฆ่าคนน่ะพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอซาต้าไปเป็นคริมินอลเพื่อฆ่าคนแล้วใช่ไหมซาต้าก็จะเอาไอ้พวกศพพวกเนี้ยไปที่บ้านซาต้าแทนแล้วก็บอกว่าหรือว่าง่ายกว่านั้นอีกยูสเบตซาต้ากับซายะใช่ไหมก็จะเปิดบริษัทแทนยูสเบต Corpse Disposal Service งงไหมยูสเบตCorpse Disposal Service ไว้ยูสเบตนี่คือไอเดียของซาต้านะคือถ้าเป็นซาต้าทำอย่างนี้คือซาต้าจะหายตัวไปกับซายะแล้วก็เอาเงินที่มีเนี่ยแทนที่จะเอาไปทำบ้านใช่ปะซาต้าจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยที่เป็นเงินทุนจากพ่อกับพ่อแม่ที่ตายไปแล้วใช่ไหมซาต้าจะไปเปิดบ้านไกลๆแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยซาต้าก็จะไปติดต่อพวกยากุซ่าเงี้ยที่มีศพอะแล้วบอกว่าคนศพที่ฆ่าตายแล้วไม่สามารถจัดการได้ปล่อยให้พวกเราจัดการเองไม่เหลือแม้แต่กระดูกแน่นอนแล้วก็รับศพอะจากไอ้พวกคนพวกนี้ยูสเบตทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือซาต้ากับซายะก็อยู่ด้วยกันได้โดยที่มีเนื้อมนุษย์กินตลอดชาติยูสเบตโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าซาต้ากับซายะเป็นตัวอะไรในชีวิตจริงยูสเบตคือในความคิดของซาต้านะในความคิดของซาต้านะแบบเนี้ยมันพีกว่ายูสเบตไอ้ศพแบบนั้นจะกินได้หรือเปล่าไม่มันกินได้ยูสเบตเขาบอกว่าตับแต่ที่เป็นเนื้อมนุษย์อะมันก็กินได้หมดในยูสเบตซาต้าก็เลยคิดไงงั้นไอ้พวกศพเวลายากุซ่าไปฆ่าคนยิงตายอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็แค่ต้องเก็บศพมาแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เอามาให้พวกซาต้าจัดการเนี้ยซาต้าก็เป็น Corpse Disposal Service เพราะว่ายากุซ่าเนี่ยก็จะเก็บตรงนี้แทนความลับเนี่ยมันจะไม่อยู่ที่ซาต้าแล้วคนที่เก็บความลับจะเป็นคนอื่นยูสเบตแล้วคือยากุซ่ามันต้องการให้คนมาทำลายศพอยู่แล้วไงโดยที่ไม่ต้องฝังไม่ต้องกบอะแล้วมันการันตีได้แน่นอนว่าพวกเราจะจัดการได้ไงยูสเบตแล้วแบบพอมันเป็นอันเดอร์เวิลด์ด้วยกันแล้วเป็นคนชั่วด้วยกันในยูสเบตมันมองตากันมันรู้เรื่องไงแล้วเขาก็จะไม่หันมามองซ้ำสองเลยว่าฟูมิโนริมันทำอะไรตราบใดที่มันสามารถจัดการศพได้ยูสเบตคือในความคิดซาต้านะถ้าซาต้าทำอย่างนั้นเนี่ยคือเรื่องนี้จะแบบ แต่ก็นะคือในสายตาของซาต้านะมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละยูสเบตอะไรนะฮะปัญหาคือฟูมิมันคุยกับคนแทบไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วนะจริงมันคุยกับคนไม่ค่อยได้แล้วก็มองคนแล้วก็เกลียดคนใช่ไหมซาต้าเข้าใจอยู่แต่ว่าแบบคือถ้าเป็นซาต้าก็อาจจะขอให้ซายะช่วยเปลี่ยนให้ซาต้าฟังคนได้อะเพื่อที่จะพอคุยได้ยูสเบตคุยโดยไม่มองหน้าอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นแบบไอ้นี่ก็ได้ยูสเบตไม่ต้องคุยกับคนก็ได้ไงมันมีวิธีอยู่ไงยูสเบตเขียนจดหมายไงยูสเบตหายากุซ่าแล้วก็เขียนจดหมายไปบอกว่าโคจิ
ฟูมิซายะคอปดิสโพซัลเซอร์วิสยูเซเบสแล้วก็เอาใบเนี่ยส่งยื่นให้เขาคือมันมีวิธีสื่อสารโดยไม่ต้องพูดด้วยไงยูเซเบสก็คือการเขียนไงแล้ววันนี้มันก็มีสตีเลียสยิ่งกว่าเดิมอีกทีนี้ก็ไม่ต้องเจอหน้ายากุซ่าได้ซ้ำยูเซเบสคือแบบคือมันมีวิธีที่มันฉลาดกว่านี้เยอะมากๆเลยนะ I've been online for a few hours for FF super late at night. Oh, I see. Sorry, today I'm just doing a marathon on this game, so I'm trying to finish this as fast as I can. Everyone else has yet to return. Yeah, it's probably because it's this late, I guess. I know. Trying to balance the life between Final Fantasy and this, but ใช่ มันไม่ easy ถูกต้องนะ คือซาต้าเข้าใจว่ามันไม่ง่ายนะ I know it's not easy to do this like corpse disposal thing but like curiosity จริง แต่ว่ามันก็เก็บได้อยู่ มันก็ค่อยๆเก็บได้อยู่ดียูเซเบะคือซาต้ากำลังรู้สึกว่ามันแบบแผนของฟูมิโนริมันแบบมันคิดไอ้นี่น้อยไปนิดนึงอ่ะ คือเขาไม่มีเขาคือฟูมิโนริเป็นคนบ้ายูเซเบะฟูมิโนริไม่ human always have it จริงๆ คือฟูมิโนริอะยูเซเบะฟูมิโนริเขาไม่ไอเนี่ยยูเซเบะเขาไม่ manipulate คนอะแต่ซาต้า ซาต้าเป็นมนุษย์ซาต้าโดนส่งมารีเสิร์ชมนุษย์ไงเพราะฉะนั้นซาต้าก็เลยเชี่ยวชาญเรื่องการศึกษามนุษย์อยู่แล้วไงซาต้าดูคนตลอดเวลาแล้วก็ค่อยๆศึกษาคนตลอดเวลายูเซเบะเพราะฉะนั้นสำหรับซาต้าแล้วการที่จะเอาความคิดของคนมาเล่นเนี่ยมันก็จะแบบค่อนข้างแบบ second nature มัน second hand สำหรับซาต้าพอสมควรก็เลยแบบคือด้วยความแตกต่างกันในยูเซเบะฟูมิโนริเนี่ยมันไม่ใช่คนร้ายยูเซเบะเขาเป็นคนดีอะ outlaws even more cautious ใช่แต่ว่า outlaw ด้วยกันเองอะถ้ามัน notorious ทั้งคู่อะใช่ปะล่ะมันเหมือนกับส่งคนฆ่า assassin เนี่ยอย่างเงี้ยเราส่ง assassin ไปฆ่าเราไม่ถามหรอกว่า assassin ฆ่ายังไงยูเซเบะที่สำคัญคือผลงานไงในกฎในโลกของ underworld มันก็เป็นอย่างนั้นนะผลงาน first results first everything else later อะถ้ามันการันตีว่าไม่มีใครพูดแน่นอนใน user base นะ GG easy จริงยิ่งเลยเพราะถ้าเกิดบอสมาไอ้นี่ด้วยนะถ้าเกิดบอสของบริษัทของยากุซ่าหรือว่าของแก๊งพวกเนี้ยมันเป็นคนที่แบบเก่งอะถ้าบอสมันเก่งอะมันจะรู้ว่าไม่ควรถาม user base จริงสตาร์เคยเจอคนแบบนี้อยู่เหมือนกันนะ even more cautious than for that email backstab true no like คือซาต้าตอนที่ซาต้าอยู่โรงเรียนมนุษย์ตอนปีตอนที่ออสเตรเลียในยูเซเบตนะซาต้าเคยเดินผ่านแก๊งที่เป็นแก๊งเลยอะยากหญิงฟูมิมันอยู่ในจุดที่มันพร้อมเป็นบ้าทุกวินาทีแล้วในสภาพสมองแบบนั้นมองอะไรก็เละไปหมดก่อความคิดมันคอร์รัปจนเหตุหมดจริงยูเซเบตซาต้าเข้าใจก็นะฟูมิโนริมันใช้ชีวิตปกติมาตลอดอะยูเซเบตแต่ว่าก็ถูกคือซาต้าจำได้เลยตอนนั้นซาต้าตอนที่ซาต้าอยู่โรงเรียนมนุษย์ใช่ไหมแล้วซาต้าเดินทางกลับมาเพื่อจะเดินทางไปที่บ้านของคนที่ซาต้าอยู่ด้วยใช่ไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมีแก๊งที่คือช่วงนั้นน่ะที่ออสเตรเลียน่ะมันมีข่าวเรื่องคนที่ไล่ฆ่าชาวอินเดียยูเซเบตที่มันนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคือมีคนไล่ฆ่าชาวอินเดียไปทั่วยูเซเบตแล้วก็ปีนั้นน่ะเป็นปีที่มี violence เยอะมากยูเซเบตก็คือมีข่าวเรื่องคนโดนจับตัวไปฆ่าเยอะมาก แล้วตอนช่วงที่ซาต้ากลับบ้านเนี่ยซาต้าก็ไปเจอกับไปสวนทางกับแก๊งคนในแก๊งเนี้ยไปสวนทางกับเขาโดยอุบัติเหตุอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แหละยูเซเบสซาต้าก็ไปสวนทางกับเขาแล้ว เขาก็ถามซาต้าว่าเองเป็นชนเผ่าอะไรน่ะเป็นเอเชียนเหรอเป็นอินเดียเหรอเป็นอะไรกันแน่ แล้วซาต้าก็บอกไปว่า I am Thai แล้วเขาก็บอกว่าไทยคืออะไรแล้วซาต้าก็บอกว่าพัทยา
แล้วเขาก็พัทยาโอเค not Indian แล้วเขาก็ขับรถหายไปเลยยูสเบดคือคือมันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยยูสเบด แล้วจำได้เลยซัตตาจำได้เลยตอนนั้นอะเป็นอีเวนท์ที่มันเป็นอีเวนท์ที่แปลกๆมากๆยูสเบดแล้วแบบมันทำให้ซาต้ารู้ไงว่าไอ้พวกคนที่มันอยู่ในระบบที่มันเอาท์ลอนอกระบบในยูสเบดนะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยถามเพิ่มอะถ้ารู้ว่ามันไม่ใช่ประโยคเดียวก็จบอะอะไรประมาณนั้นในยูสเบดจากที่ซาต้าศึกษามานะนี่แหละมาครับ With the unsteady stride of a man half asleep, Koji leaves the old guy house and heads for his car. Only the base of these foothills have been developed for housing. The address Fuminori gave Koji is outside of that area, in a thick forest that still covers the mountain's face. His car's GPS shows a road that leads nowhere. But according to Fuminori, there should be an old abandoned sanatorium here. It's definitely a place that no one could find, not even by accident. Maybe this next stop really will be the last. Koji drives up the steep incline and soon leaving the residential neighbor behind. Even though the hand of progress are right at its doorstep, the undeveloped forest is darker than he expected. This looks like a great place to live in secret or to kill someone and hide the body. Places like this, lost and forgotten, aren't found only in deep jungles and hidden valleys. The holes in the world are everywhere, even in the midst of civilization. A broken down gatepost suddenly appears in Koji's headlight, like a ghost rising from the darkness. It looks like this is the final stop. He rolls up to the gate and turns off the engine, giving himself to the silence of the forest. His phone starts ringing almost immediately. He doesn't need to check who it's from. I'm here. Yeah, I heard you. Welcome to my new home. Fuminori is nearby, close enough to hear the sound of the engine. A shiver of excitement shoots up Koji's spine. Come inside, Yo's waiting. Fuminori hangs up without another word. After grabbing his new flashlight from the glove compartment and checking the revolver still in his pocket, Koji opens the door and gets off the car. Mountains of trash litters from the front yard, forming a serviceable barricade. Koji sees everything from the small refrigerator and mopeds, from the huge chunk of concrete and plaster that must have been abandoned by the construction workers. The fact that they could get away with leaving all this stuff behind shows just how remote this place is. The moon is brighter than usual, allowing Koji to walk through the front yard without tripping on debris. Staying alert, he heads for the building beyond the mountain of trash. Something must be buried underneath the piles of garbage, because the whole yard is filled with the sharp sting of chemicals. Even the homeless probably wouldn't come to this place. If you need to get out of the wind and rain, there are plenty of shelters more suitable. How many times has he stood like this, alone in some ominous, silent place far removed from his everyday life? Speaking into deadly quiet houses, sneaking into deadly quiet houses to find traces of unimaginable happenings has become as normal as going to class. The house that he explored before were like fleshly shed cicada shells, empty and dilapidated, but with traces of life they had sheltered. This place, however, is different, a perfect ruin, its walls and pillars rising from the dark forest like an army of ghosts. With no signs at all that people once lived and worked here, the structure resembles a skeleton more than a shell. Time and the only elements have stripped of it its former shape, and now there is only death.
Koji has gone as far as he can. This must be the final stop. What will Fuminori's next move be? He must be planning to kill Koji, but how? Just as he's about to turn his flashlight on, Koji reconsiders. If he wanders along with lights on, he will be broadcasting his exact location, and that will give the advantage to Fuminori, who is probably lying in wait from him now. He holds the light before him in his left hand, and with his finger poised on the switch, in his right hand, he raises the revolver, keeping it pointed in the same direction. Now ready to fire when he turns the light, Koji steps quietly into the dark room. It takes a while for his eyes to adjust, but even when they do, he has only moonlight streaming through the empty windows to guide him. Everything appeared gray and indistinct. However, Fuminori has to deal with the same conditions if he's riding around here. This is a battle of nerves, exhausting and deadly, where the first to make a sound and give away his position will lose. The room on both sides of the hallways are all open. Some are even missing the doors. Koji creeps up to each entrance, checks to make sure that no one is inside, then carefully proceeds on. The stink that he noticed in the garden has changed. Now it smells organic, like rotting meat. It's the same exact smell that filled Fuminori's house. Squish. Koji freezes and stares down the hall. It was a wet sound that he heard just now, like someone dragging their feet through a swamp, and it came from the room at the end of the hall. Something is there, something alive. Koji keeps towards the sound, his light and gun at the ready. Squish, squish. Now it sounds like someone squeezing mud through their fingers, and as he gets closer, Koji begins to hear breathing. Could it be Fuminori? No, that's impossible. He should be waiting for a chance to ambush Koji, not making careless noise. As he proceeds, the strange sounds coming through the cracks in this concrete wall grows clearer. Before he knows it, he is standing on the threshold. The room is filled with thick, vicious darkness, just like every other room that he passed. There is more than just darkness, however. Something is there. He can hear pained breathing, like that of a wounded animal. This sounds like sobbing. Sobbing? Who's there? Koji whispers into the darkness. Now that he's given away his position, he might as well turn on his light. But for some reason, Koji feels that to do so would have disastrous consequences. The last time I heard her voice on the phone, she was sobbing. The wheezing suddenly stops, and then Koji. A whisper comes out of the darkness. Though not a human voice, not by any measure, it speaks some blasphemous semblance of human words. A nightmarish flash of insight connects the dot in Koji's mind. Scuba? It can't be. Yo doesn't sound like this. She doesn't smell like this. Please, Koji, kill me. But if it's not Yo, then how does it know its name? Why is it begging him for help? No, it can't be. Yo, she's human, not some creature that slithers and hides in the shadows. It hurts. This body always hurts. Save me, Koji. The thing wriggles closer,
for his reasons, cry out, imploring him to switch the light on before it's too late, and to turn and run if he cannot. But Koji is unable to make either choice. He can only call out in vain to the amorphous shape in the darkness. Is it you, Tsukuba? Is it really you? Let me die. No more. Please. Kill me. Something soft and slimy slides over Koji's toes. Instinct overrides his will, forcing him to turn on his light and shine at his feet. The white beam reveals everything. The merciless truth that finally shatters Koji's sanity. Terror wipes his mind of all but two words, gun and trigger. His fingers respond with instant obedience. There is an explosion of light and sound, both more intense than he anticipated, and then the destructive force is swallowed up by the darkness. His ears are still lurking from the bang, but he hears a weak voice coming from the shadows. It hurts. Koji screams and pulls the trigger again and again and again, and certain that salvation can only come from the barrel of his gun. Light and darkness, explosion and silence, they dance before him 3 more times. Koji doesn't even need to aim. The horrible creature is right at his feet, far too close to miss. Ryoko warned him how many bullets were left in the gun, but that information has been driven from his mind. Even after the cold, heavy gloom wraps itself around him once more, Koji pulls the trigger like a man possessed, paying no heed to the clicking of the empty weapon. His panic-stricken leg suddenly ready to give out, sending him down on his backside. Even then, he keeps firing the empty gun. He knows no other way to erase the memory of that thing he glimpsed in the beam of his flashlight. The light which fell from his hand during the attack, now pointing in a different direction. Though all 4 bullets might have hit their target, they were Koji's lot cast to play, which leaves him alone in the darkness with no way to defend himself. Just as he realizes this, a mash of rotting flesh rolls over him like a tidal wave. It hurts! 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 He can no longer even scream as the thing pushes him onto his back. With fear seizing his throat like an iron grip, Koji struggles desperately against the monster as it crawls up his body toward his face. Covering his face with his left hand, he scrambles wildly along the floor with his right, searching for a way that doesn't exist. His mind is that of a feral animal, empty of everything but primal terror. And that is why, when his right hand closes around something hard at the last moment, he recognizes it instinctively as a weapon. Putting every ounce of strength into his arm, Koji swings the heavy object at the creature on top of him. He hears the thud of a blunt object striking something soft and wet. Then Koji's attacker rolls off him. As soon as he's able to move again, Koji leaps to his feet and grabs his new weapon with both hands, brandishing it like a charm to ward off evil. Only now does he realize that he's holding a rusty steel pipe. The monster is still silent. Ah! With a cry that's part scream, part raw, Koji raised the steel pipe and bring it crashing down the covering creature. He hears a wet sound and feels the blood-chilling sensation of his thick, soft flesh absorbing the blow. These combine to evoke an instinctive loathing that wipes his mind of all but the urge to destroy.
น่าจะเข้ารูทไซยานั่นหนิงมาขอตัวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับครับผมฝันดีครับคุณอ้อนนะครับผมDie! Consumed by the same desperation in which he kept firing the empty gun, Koji rains blows after blows after blows down on his enemy. After the 10th blow, it stopped sobbing. After the 20th blow, it stopped moving. After the 30th blow, it begins to feel more and sound more like he's beating a puddle of vicious liquid. Koji doesn't stop trashing the creature until he recovers enough of his sense to realize whatever it might have been now, it is nothing but a corpse. The pipe in his hand, covered in unidentifiable fluid and filth, suddenly feels unbearably heavy. 20 years of memory in the light of the sun, if they were indeed precious to him, he should never have come to this place. The black flames of despair rise within him, consuming fear and revulsion and pity. Only rage and hate remain. Every cell in his body cries for vengeance, for the blood of the man who poisoned him with truth and tore him from the womb of innocence. And then Koji, slave to hate, hears the sound of someone sneaking behind him. Koji whirls and swings his pipe with all the force he can muster. His enemy hastily steps back to avoid the strike, surprised by his failure to catch Koji off guard. Twisted shadows dance in a beam of light on the floor. Readying the fight for his next blow, Koji faces off against his second attacker. Sakisaka Fuminori! Before this moment, Koji could never have imagined that he could even speak his friend's name with such hatred. Hey, that was a pretty heavy swing just now. Are you trying to kill me or something? Even now, Fuminori is smiling as though the huge axe in his hand is just a sick joke. Damn, Koji! I thought you'd hesitate. You thought I'd hesitate? Against you? Koji sneers too, unable to contain his contempt for the notion. How did you kill Omi, you piece of shit? What did you do to Tsukuba? After all this, you expect me to think twice about killing you? That's my line, Koji. Fuminori growls, looking sadly at the proud dread flesh at Koji's feet. How could you do such horrible thing to Yo? I'll make sure you suffer before I kill you. A blade. The blade of Fuminori's axe carves a murderous arc through the darkness, the glittering menacing in the faint light coming to the floor. Koji raises his flag to block the ferocious swing. The heavy impact numbs his arm, but his large flames takes the blow without giving any ground. Fuminori presses the attack, delivering a second blow and a third. His axe, designed for chopping down trees, is deadlier and more durable than the piece of pipe Koji found his car on the floor. Each strike Koji blocks sends chunks of rust flying from his makeshift weapon. He can't win as long as he's on the defensive. He needs to create opportunity to attack. Bastard! Koji blocks a crushing downward swing, then pushes back hard before Fuminori can pull away, throwing him off balance. Fuminori stumbles backward, then plants his feet on the ground to steady himself. Taking advantage of his opponent's temporary immobility, Koji delivers a punishing low kick to Fuminori's outer thigh. Fuminori grunts and retreats, swinging his axe wildly to prevent Koji from following up with another attack. Koji, however, does not press his advantage. He just stares where he is, calmly spearing Fuminori with his stare. Bruh. ลิ้นพันกันหมดแล้ว Userbase. You've never been to a fight, have you? Fuminori roars and comes in for another attack, but the damage to his right leg seems to be slowing his swing. Easily blocking the axe with his pipe, Koji waits for Fuminori to exhaust himself. Die! Die! Fuminori delivers the blows after heavy blow, howling savagely all the while. What he does not realize is that the situation now favors composure, not brute force. When Fuminori raises his axe high for another attack, Koji sees that his movement have grown dull enough. Seizing the opportunity, Koji charges into Fuminori's range and gaffs the half of the axe with his left hand. As Fuminori recoils in fear, Koji swings his pipe hard at his enemy's unprotected side. He feels the crunch of the ribs breaking.
The pain drives Fuminori to his knees, staring down at Fuminori's defenseless head. Koji, surprised by his lack of emotion, raises his pipe high to deliver the finishing blow, which is then when something wraps itself around his left ankle. What? The instant Koji panics at the unexpected sensation, something soft and yet strong winds itself around his right leg and drags him forward to the floor before he can resist. His twisted body tries to swing the pipe at the unseen enemy, but his right hand too is seized by the same flexible force. He wasn't able to feel through his hand, but his blood turns ice cold, the slimy sensation of a thing wrapped around his uncovered wrist. Whoa, gotta go to work. Aye, good day, Ring Wolf. Thanks for dropping by, my friend. Later. Yes, good luck. Have fun out there. You have a good day, my dude. That monster is still alive? That's it, Saya. Fuminori says encouragingly. Even while kneeling on the floor, his face twisted in pain, he managed a terrible, vicious grin. Saya. This monster is Saya. Koji struggled desperately to free his limb from the creature's slimy grip, but more tentacles swarm over his body, sealing his freedom of movement. Ah! The horror of already driven Koji half mad. Just imagining his creature's appearance is enough to send him into a mindless panic. His scream is suddenly cut off as slimy appendages seize his throat. This most deadly tentacle isn't cutting off his windpipe. It's trying to snap his neck and it's getting tighter. My mind hazy from the pain. Watch as Saya feasts upon her slain prey. With one, it was hard and I wasn't able to do it alone. That guy moaned at least this loud. ถ้าซาต้าจะเสียงดังขึ้นมานี่ซาต้าก็โดนที่บ้านตบตายอยู่ซะเบ็ด We have defeated our enemy. The price was steep. At least 2 of my ribs are broken, sending a sharp pain shooting through my chest every time I breathe. And then there's Yo. No need to... Oh. I see. Let VA do their job. True. I suppose that unlike Saya, she might have been unfamiliar with how to use her new body in combat. My injury must have fooled Saya's anger. Her slaughter of Koji was merciless and complete. As soon as her prey stopped moving, she sank her teeth in his vital organ, ruthlessly extinguishing the last embers of his life. Through her brutal, grisly action were unbecoming of her girlish appearance. Saya's face, covered in blood and gore, was that of a vicious queen of beasts, lording her over her defeated foe. There was something noble and sacred about her primal ferocity that made me reluctant to disturb her. I don't know how long I've been sitting here watching Saya feast. I've nearly fainted from the pain several times. To be honest, I'm not used to violence. The wounds I suffered in the car accidents were worse, of course, but these broken ribs are the most serious injury I've ever been deliberately inflicted upon me. You'd think that Saya would show a little bit more concern to my condition, as Koji is dead, and there's no reason for her to be so greedy. I suddenly realized that Saya has stopped eating. She's lying on her back, rolling from side to side. Has she eaten too much? It's been several days since we had fresh and frozen meat, so I understand where her enthusiasm is coming from, but still I'm wounded here and she could give me a hand. Because I'm preoccupied with my own selfish want, I'm slow to realize that something is wrong. Saya isn't resting. She's trembling in agony. My blood's gone cold. The pain from my broken lip is suddenly forgotten. So Hato How now has more than like 2 personalities. Yeah, I guess. Let's just say Hato and I have pretty similar ideas on alter egos, so not surprised at all.
if you're standing from where I'm seeing it 3 or 4 yeah I personally have 4 as well so I คือมองจากสายตาซาต้าพอเดาได้หรอว่าฮาโตะเขาทำอะไรอยู่เซเวตคือจะบอกว่าไงดีอะสำหรับซาต้ามันไม่ใช่เซอร์ไพรส์นะครับ ซาต้าพอเข้าใจคือฮอลเลอร์ที่เขาตามหากับฮอลเลอร์ที่ซาต้าชอบมันเป็นฮอลเลอร์แนวเดียวกันยูเซเวตเรียกว่าเป็นอะไรดีเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีอะเรียกซะว่าเป็นเซนส์ของคนที่ผ่านแบ็กกราวด์ใกล้ๆกันมาแล้วกันยูเซเวต ฮาโตะเขาอยู่ออสเตรเลียแล้วก็อยู่เมืองนอกแล้วก็เดินทางหลายประเทศใช่ไหมจำนวนฮอลเลอร์ของแนวคนที่อยู่สายนี้มันเป็นแนวใกล้ๆกันมากยูเซเบตจะบอกให้ the newest one eat the head ต้องบอกว่าฮาโตะเก่งนะที่ทำเขาเรียกว่าอะไรดีอะทำ atmosphere ออกมาได้น่ากลัวดีนะซาต้าชอบนะซาต้าชอบมากนะซาต้าทำไม่ได้หรอกยูเซเบต atmosphere ที่มันน่ากลัวซาต้าเป็นแค่ observer ยูเซเบตไม่เหมือนกับลูลูอย่างเงี้ยลูลูก็ unsettling ในการมองใช่ไหมฮาโตะก็น่ากลัวใช่ไหมแต่ว่าทั้งที่ซาต้าอยากจะเป็นไอ้นี่แต่ว่ามีแฟนๆช่วยทำใช่แต่ว่าช่วยไม่ได้นะคะของเคสซาต้าเป็น observer ยูเซเบตซาต้าเป็น observer แล้วซาต้าก็ยังเป็น observer เสมอไปยูเซเบต observer ก็คือ observer ยูเซเบตมันเป็นเรื่องปกตินะฮะ My blood goes cold and the pain from my broken leg is suddenly forgotten. Saya? I jump up and run to her side and cradle her fallen body in my arms. Her face is pale and drenched in sweat. Her half-closed eyelids. มันตั้งแต่คนหลีกใช่ก็แล้วไงบอกแล้วของพวกนี้เขาสุดยอดมากยูเซเบตซาต้าสักวันหนึ่งซาต้าคือถ้าเกิดซาต้าเก่งกว่านี้ซาต้าก็อาจจะสามารถ deliver รอของซาต้าได้มากกว่านี้เนาะแต่ว่าซาต้าซักโทเกินไปละมั้งไม่เป็นไรหรอกไดโจบุสักวันหนึ่งอะค่อยๆทำไปยูเซเบตของเคสของซาต้านะซาต้าชอบนะสองคนนี้เหมือนเป็นไอดอลในใจซาต้าเลยแหละสำหรับสไตล์ของฮอลเลอร์ที่ซาต้ากำลังตามหานะ อันหลอกฮอลเลอร์เป็นสิ่งที่ดีมากยูเซเบตจริง What's going on? Was she wounded in the fight? Could the meat she just ate have been poisoned somehow? I don't understand. All I know is something terrible is happening. Subtle and too much of a joke. นั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอกยูเซเบตไม่เป็นไรหรอกค่อยๆเป็นค่อยๆไปยูเซเบตสักวันหนึ่งก็อย่างอินโทรซาต้าก็ยูเซอร์เวก็อาจจะเห็นว่า they're not gonna buy it นะนั่นแหละไม่คืออย่างอินโทรของซาต้าก็ทำมาเพื่อให้มันยูเซอร์เวเห็นว่าอินโทรของซาต้าเนี่ยธีมมันจะมืดตลอดเลยนะธีมของอินโทรของซาต้าทำมาเพื่อให้มันออกแนวมืดตลอดเลยยูเซอร์เวซาต้าก็นึกว่าจะมีใครเข้าใจว่าซาต้าพยายามทำอะไรกับอินโทรซาต้าในยูเซอร์เบสนะแต่ว่าไม่มีใครเข้าใจเลยอ่ะก็เพราะว่าแก๊ปของไอ้นี่ของซาต้ามันกว้างมันห่างเกินไปหรอมั้งยูเซอร์เบสแต่ไม่เป็นไรหรอกซาต้าก็พอใจอย่างนี้แหละซาต้าก็ทำต่อไปเรื่อยๆและกับเรสเลอร์เซลจริงไม่เป็นไรยูเซอร์เบสต่อให้ซาต้าขายไม่ออกมันก็อยู่ในรอซาต้าว่าเป็นคนขายไม่ออกอยู่แล้วยูเซอร์เบส ซาต้าก็เป็นแค่สิ่งมีชีวิตจากข้างนอกที่บอกว่าตัวเองเป็นเอเลี่ยนแต่ก็ไม่มีใครเชื่อนะฮะยูเซอร์เบส เอาเถอะแนะนำให้ไปดู The Fiend เดี๋ยวซาต้าตั้งติดลิสต์ไว้แล้วกันในยูเซอร์เบสนะเดี๋ยวไงก็ต้องรีดีบิวต์อยู่แล้วยูเซอร์เบสไม่ต้องห่วงหรอกเรายังมีเวอร์ชัน 2.0 ให้ดีบิวต์อยู่ดียูเซอร์เบสคือในหัวซาต้านะยูเซอร์เบสนะซาต้าวางแผนไว้ค่อนข้างไกลมากเลยนะคือในหัวของซาต้าเนี่ยคือซาต้าจะเล่นซ
ซาต้าจะเล่นบนไอเดียว่าซาต้าสามารถมีแพทชใหม่ได้เรื่อยๆไงเขียนบทใช้ได้ไอซีคือซาต้าวางไอเดียว่าด้วยความที่ซาต้าเขียนแพทชเรื่อยๆเนี่ยuser base ก็น่าจะพอเดาได้แล้วว่าซาต้าไม่ได้อยู่ร่างเดียวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย user base แต่ว่าคือมันคือในหัวซาต้าเป็นซาต้าคิดลึกมากเลยอะ คือมันมีเทรดที่ต่อกันอยู่นะแต่ว่าอาจจะเพราะว่าซาต้าโจ๊กอลาวเกินไปมากหรอมั้ง user base ซาต้าโจ๊กอลาวเกินไปมากอะซาต้าแบบไม่ค่อยซีเรียสกับมันน่าเท่าไหร่ไงก็เลยทำให้คนไม่ค่อยได้หันไปมองตรงนี้ไงคือถ้าเกิดซาต้าทำให้มันดูมืดตั้งแต่ต้นนะแล้วก็มาเป็นธีมฮอลเลอร์ตั้งแต่ต้นนะบางทีอาจจะดูง่ายกว่านี้แหละ user base มันพลาดตอนมุกเสื่อมนายทำพังไม่มันเสื่อมมันมุกเสื่อมมันเล่นได้มันเล่นมันไม่มีปัญหาอะไร user base สำหรับซาต้านะคือต้องบอกว่าถ้าเกิดซาต้าเปิดมาด้วยวิธีที่ใหม่นี้มากกว่านี้นิดนึงก็อาจจะนี่กว่านี้หน่อยอะไรประมาณเนี้ยคือมุกเสื่อมมันเป็นสิ่งที่มันไม่อยู่ในคอมมอนเซนส์ของมนุษย์ปกติอยู่แล้ว user base เพราะฉะนั้นสำหรับซาต้าแล้วมุกเสื่อมของซาต้ามันก็เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่คิดว่าตุ้นคือสัจธรรมอะไร user base มันเป็นคอมมอนเซนส์ของคนที่ไม่ใช่คนไงล่ะ แต่มันขายไม่ออก user base คนไม่เก็ตอ่ะดูมาชิโร่เอามาชิโร่เขาเก่งมากเลยนะซาต้าชอบมาชิโร่มากเลยนะนี่คือซาต้าก็ดูที่บอกซาต้าก็ดูตลอดเลย user base หาไอเดียจากวีทูเบอร์หลายคนเหมือนกันนะว่าจะทำยังไงให้เราสามารถค่อยๆบิวลอของตัวเองได้มากขึ้นนะแต่ต้องค่อยๆดูเหมือนกันนะค่อยๆศึกษาดูเหมือนกันหวังว่าซาต้าจะลงตัวสักวันหนึ่งใน user base นะแต่ว่าคือว่าไงดีอะถึงแม้ว่าซาต้าจะไม่ใช่มนุษย์แต่ว่าตัวละครซาต้าก็ยังเป็นซาต้าอยู่ดี user base I am still myself อะไม่รู้ดิต่อให้รอซาต้ามัน establish ขนาดไหนคาแรคเตอร์ของซาต้าก็ยังเป็นแบบนี้ user base เพราะซาต้าเป็น observer ฮะมันเป็นอย่างนี้แหละแค่นั้นเองแหละ user base มา Saya the only thing I can do is call her name with all of my strength Saya reopens her eyes and gazes vacantly ว่ามาชิโร่เขาเรื่องมิส t ตอรี่เขาทำคือของซาต้าไม่ใช่มิส t ตอรี่อะยูเซเบตซาต้าเป็นรีเสิร์ชเชอร์ฮะซาต้าเป็นรีเสิร์ชเชอร์แล้วซาต้าก็เป็น observer ยูเซเบตข้อมูลทุกอย่างอะนะมันเปิดให้ยูเซเบตหาอยู่แล้วคำถามคือยูเซเบตจะดูหรือเปล่าแค่นั้นเองอย่างที่ซาต้าบอกอะซาต้าค่อนข้างโอเคนะเอาจริงซาต้าค่อนข้างกับโอเคกับสภาวะตอนนี้เลยยูเซเบตอย่างที่ซาต้าบอกอะซาต้าไม่ได้เป็นเหมือนลูลูที่ต้องการจะทำให้ทุกคนรู้ว่าเป็นเอลดิชฮอลเลอร์หรือว่าไม่ได้อยากจะเป็นฮาโตะที่ต้องการจะให้คนเห็นฮอลเลอร์ในยูเซเบตซาต้าก็เป็นแค่ตัวละครอย่างนี้แล้วถ้าเกิดใครอยากจะเปิดม่านออกมาดูว่าร่างจริงของซาต้าคืออะไรแล้วก็ทุกคนก็เปิดดูได้ยูเซเบตเพราะยังไงก็ตามซาต้าก็บอกแล้วว่าในแบ็กกราวด์ในแบ็กสตอรี่ของซาต้าก็บอกแล้วว่าเป้าหมายของซาต้าคือการ assimilate ใน society ของมนุษย์ user base ซาต้าต้องการใช้ชีวิตกับมนุษย์และศึกษามนุษย์ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ user base มองเห็นซาต้าว่าไม่ใช่ตัวนู้นตัวนี้แล้วก็ disregard back story ของซาต้าเนี่ยหมายความว่าซาต้าสำเร็จไงล่ะ เดี๋ยวจะบอกไงซาต้าเลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ user base เพราะว่าความไม่ซีเรียสของซาต้าเนี่ยแหละหมายความว่ารอของซาต้าถูกแล้ว ทุกอย่างมันไปตามแผนของซาต้าหมดแล้ว user base ไปเรื่อยแหละแน่นอนจริงๆมันวางแผนมานานแล้วแหละ user base ซาต้าก็เรื่อยๆของซาต้าเนี่ยแหละ แต่ถ้าเกิดทุกคนอยากจะลองโซฟพัซโซที่ซาต้าวางไว้ในแต่ละอันนะซาต้าก็มีซาต้าวางซาต้าลง ARG หลายอันมาก user base ไม่ว่าจะเป็น Twitter อะไรนะบน Twitter หรือว่าบนอะไรพวกเนี้ยใช้โค้ด ASCII เขียนซ่อนความหมายบ้างหรือว่าพิมพ์โค้ด binary ใน description บ้างอะไรพวกเนี้ยคือมันอยู่ที่ user ฮะมันอยู่ที่ user base ว่าอยากจะศึกษาอยากจะดูรอที่ซ่อนไว้ไหมนั่นเอง อินดี้จะทำอะไรก็ทำได้ใช่นั่นแหละซาต้าก็เลยเป็นอย่างเงี้ยแหละ user base นั่นแหละไม่แปลกหรอกหลานล่าเริง user base ไม่แปลกใช่ไหมล่ะงูอยากฟังต่อ คุณอ้นเนี่ยกำลังจะจบเรื่องแล้วใช่
ก็คือแบ็กกราวด์สตอรี่ของซาต้ามันเป็นอย่างนี้ userbase ไม่ชวนค้นหามั้งก็อย่างที่บอกไงตัวละครของซาต้ามันไม่ได้มิสเตอรี่ขนาดนั้น userbase ซาต้าก็ไม่เคยโชว์ด้านมิสเตอรี่ของซาต้าให้ userbase ดูอยู่แล้วไงมันก็เลยเป็นเหตุผลที่มันไม่ได้ชวนค้นหาซึ่งมันถูกแล้ว userbase เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าตัวละครซาต้ามันอย่างที่บอกอ่ะตัวละครซาต้ามันต้องการซาต้าต้องการเป็นมนุษย์ไง userbase เข้าใจไหม มันต้องทีสใช่ในอนาคตมีแผนอยู่แล้ว userbase ในช่วงปีนี้อ่ะในช่วงปีนี้ตอนนี้ซาต้าตัวละครซาต้ามันชัดเจนแล้วไงเพราะฉะนั้นในช่วงปีนี้เนี่ยเดี๋ยวซาต้าจะมีทีเซอร์อยู่ไม่ต้องห่วงมีอยู่แล้วซาต้ามีทีเซอร์อยู่แล้ว userbase ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็มีมาให้เห็น userbase แต่ว่าตอนเนี้ยในรอของซาต้าตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยซาต้าแอสซิมิเลตกับทุกคนแล้ว userbase มาฮะใกล้จบละ Sorry for Minori I'm fine really it just hurts a little What's wrong what is it come on Saya There's no way she's fine It's glaringly obvious that her condition is dire Even so I'm the only one panicking Saya's expression is serene ส่วนเราก็แค่ observe เช่นกันใช่นั่นแหละ She even smiles softly at me I can't believe it I never thought it would come so soon คือจะบอกว่ารอของซาต้านะทุกๆเวอร์ชั่นที่ซาต้าค่อยๆเพิ่มมาuserbase เวอร์ชัน 1.0 น่ะจะเป็นเวอร์ชันที่มีความเป็นมนุษย์ที่สุดuserbase แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ไม่ personalize ใช่ไหมเวอร์ชัน 2.0 เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่กึ่งที่สุดแล้วuserbase ตอนนี้ซาต้ามีเครื่องมือของซาต้ามาด้วยแต่ userbase เวอร์ชัน 3.0 เนี่ยนะจะเป็นเวอร์ชันที่แท้จริงเลย userbase แล้ว userbase จะได้เห็นแล้วล่ะว่าซาต้าจะทีสฮอลเลอร์ตรงไหน userbase แล้วซาต้าจะรู้ว่าแล้ว userbase จะรู้ว่าซาต้าเนี่ยนะวางแผนมาตั้งแต่เวอร์ชัน 0.25 แล้ว ซาต้าหวังว่าพอถึงเวลานั้นแล้ว userbase จะค่อยๆกลับไปอ่านแล้วค้นดูเอาเองนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง และด้วยความที่วันนี้เนี่ยวิดีโอนี้ยาวหลายชั่วโมง userbase ก็จะไม่มีใครกล้ากลับไปย้อนดูหมายความว่าทุกอย่างที่ซาต้าพูดในนี้มันก็จะโดนเก็บไว้หมด userbase จะไม่มีใครกลับมาดูไลฟ์ยาวๆของซาต้า userbase แนะนำให้ตัดทิ้งเพราะมันสปอยจริงเดี๋ยวก็รู้ userbase ไม่ต้องห่วงไลฟ์8 ชั่วโมงไม่มีใครดู userbase Don't worry userbase เคยสงสัยไหมล่ะว่าทำไมตัวละครในสมัยแรกที่ซาต้าเล่นในสตรีมในสตรีมของซาต้า userbase อันเนี้ย userbase อาจจะดูไม่ออกนะแต่ว่าตัวละครพระเจ้าในสมัยตัวแรกที่ซาต้าเล่นบนสตรีมอะ userbaseเกมแรกที่ซาต้าเล่นบน channel นี้คือสมัย userbase และเทพเจ้าตัวแรกที่ซาต้าใช้คือคาตูลู userbase ทุกอย่างอ่ะมันวางแผนมาตั้งแต่วิดีโอแรกเลย userbase แต่มันไม่มีใครรู้ userbase มันซับโทมาก มา userbase อีกนิดนึงจะจบละ Don't be afraid Remember what I said This is the sign This is our only hope What are you talking about I don't understand Stay with me, Saya. Saya answers my tearful entreaty with a smile, like that of a mother confronting a child. I did it. I decided to do my best. After all, you said you loved me. 5 เองโคโรเนสกิดูอาร์ไคฟ์12 ชั่วโมงโอ้โห Holy shit มันมีคนดูรีเพลย์ที่มันยาวหลายชั่วโมงจริงกับuserbase มนุษยชาตินี่มันเป็นสุดยอดจริงๆนะuserbase นะมนุษยชาตินี่มันสุดยอดจริงๆเลยโอ้ my god โอ้โหมนุษยชาติที่สุดยอดจริงๆโอเคงั้นเดี๋ยวพอซาต้าตัดอีดิทวิดีโอตอนที่ซาต้าเล่าตรงนี้ทิ้งแล้วกันuserbase เดี๋ยวซาต้าจะตืดออกให้หมดแล้วกันuserbase เอาเสียงตืดมากบทุกส่วนที่ซาต้าสปอยใช่โอ้โท
วกนั้นตัดคลิปไม่โหดมากใช่ใช่โอ้พวกนี้ไม่ใช่คนจริงยูสเบตโอเคเพื่อไม่ให้มีการสปอยในอนาคตเผื่อจะมีใครดูออกว่าทำไมคือซัตถึงบอกไงมันมีเหตุผลในยูสเบตทำไมซาต้าถึงเลือกไซยาโนะอุตะมาเล่นน่ะเพราะว่าจริงๆแล้วไซยาโนะอุตะเนี่ยมันต้องเป็นฮินแรกยูสเบตว่าซาต้าเบนไปทางไหนยูสเบตแล้วถ้าเกิดซาต้าถ้าเกิดยูสเบตดูอินโทรซาต้านะคือมันเป็นซาต้ากำลังวิ่งไปไหนยูสเบตกำลังวิ่งมันโลกแห่งความจริงอะไรยูสเบตกำลังวิ่งมาหามนุษย์นี่แหละยูสเบตจากก้อนโค้ดอะยูสเบตมันเลยแบบคือมันซาต้าเลยค่อยๆวางแผนไงว่าจากอินโทรเนี้ยแล้วเกมที่ซาต้าจะเล่นอะมันจะไปแนวนี้หมดเลยยูสเบตแล้วค่อยๆให้ดูว่าเราทำอะไรนั่นเองยูสเบตนั่นแหละรวมถึงเกมเลโทรด้วยเลโทรมันเนี่ยเดือนมาร์ชเนี่ยยูสเบตเลโทรมันของซาต้าเนี่ยก็มีเหมือนกันยูสเบตแต่ยูสเบตจะได้เห็น ซาต้าไม่สปอยหรอกหรือซาต้าพูดมายูสเบตก็มีทางรู้หรอกว่าซาต้าวางแผนอะไรไว้ พวกนายไม่มีวันรู้หรอก You said that I was pretty. Stop this. Whatever is happening, I can't sit by and watch as it causes Saya such agony. Please, whatever you're trying to do, I don't want you to suffer. Don't be like that, Saya chides me. Please understand. In a soft voice, she reveals her secrets. They are going to be born, our children. For a moment, my mind goes completely blank. What? But when did you? I'm surprised too, Fuminori. Saya labored breathing, speaks to the terrible pain her tiny body is suffering. ใช่แล้วรู้แล้วก็ไม่เซอร์ไพรส์สิถูกต้องใช่ไหมล่ะบอกแล้วไงมันบอกแล้วซาต้าไม่บอกหรอกวันนี้เนี่ยซาต้าแค่สปิลเดอะบีนให้คนไม่กี่คนนี่แอบอาศัยอยู่แถวนี้ยูสเบตเดี๋ยวยูสเบตจะค่อยๆเห็นกันเอาเองนะฮะ เป็นไงล่ะTake me outside to an open place under the sky. I nod. What else can I do? If I speak, I'm afraid that I'll be unable to hold back my tears. I mustn't cry, not when Saya is facing her torment so bravely. It feels like Saya is burning up in my arms, and I fear the terrible convulsion that shoots her at intervals will tear her frail body to pieces. ปัญหาสุดท้ายก็คือเซลลิงเนี่ยแหละใช่ก็เดี๋ยวคุณดูค่อยๆดูยูสเบกค่อยๆดูไปแต่ซาต้าจะค่อยๆเซลยังไงก็ยูสเบกก็ต้องลองดูนะคะ Maybe the cold night air refute her fever, but the hope is futile. Cruelly dashed as her breathing grows shallow and she moans through bluish lips. Saya, we're outside. In response to my call, she opens her eyes once more. Her gaze is cloudy and unfocused. She can no longer see. Nevertheless, Saya looks at me. I can tell that she is imagining my expression where my face would be. Just as I promised, this is my final present. I know. I hope you like it. Of course I will. It takes every ounce of my willpower, but I managed to make my voice light and cheerful. In Saya's mind's eye, I know that I am smiling, and she wouldn't have to see my face streaked with tears. Fuminori, to you who love me, I give you this planet. Saya whispers is weak and pain, but there's ecstasy in her voice. Ecstasy and joy. Better banish myself to another plane. Her back suddenly shifts and bulges inwards. Oh, this world will be beautiful, she whispers in exultation. A world just for us. And then Saya blooms. How else can I describe it? Yeah, use a bit. Flower petals, long and wide, spread from her back like the wings of a newly formed butterfly.
Their brilliant glow comes from the countless tiny scales that cover each petals in a particle of light. Is this goodbye? I asked her, careful to keep the sorrow out of my voice. No, not goodbye. This is the beginning. Saya's pain must have already left her. Her expression is infinitely peaceful and content. The beginning of our world. The radiant moat rises into the wind, painting rivers of light in the frozen winter sky. It is beautiful, overwhelmingly, painfully beautiful. Singing weak stories of this. In this storyline, I'm kind of reality anchor. Exactly! That is exactly who you are. Singing victoriously of their freedom, the shining seeds of life are released into this vast, fertile land. Their songs herald the coming of the new world and the destruction of the old one. Unaffected by ใช่ cause you know what you are, right? You are my first viewer, so of course you are the one that peers into the void. That's why. It is a boundless healing. It is an eternal blessing. We shall fill this world with our joy. Now we'll be together forever, won't we? Embracing Saya's pitiful shrunken body, I gaze into the shining sky and let my tears flow freely. Thank you. Thank you for this final gift, Saya. She was worried at first how long the preserved food and underground storing would last her, but it seems that her fears were unfounded. It's the liquor that she would have worried about. By savoring each drop of the spiritus as though this were her last, she thought she could make her flask hold out a little longer, but she must have been consuming more each day than she realized. Who can blame her? There is no way she could have gotten through this without intoxicating effect of distilled alcohol. Saya who's your first super move ใช่ มันคือ Swan Song ของ Saya ให้ userbase. After Ryoko chased useless emotion like hope and despair from her mind, she found herself spending the most peaceful day of her life. As resignation sets in, even hate and fear left her. Now she feels in awe of what old guy Masahiko did and respect for the depths of his intellectual curiosity. After all, neither she or this world has any reason left to deny his research. Alone in the mountain cabin, Ryoko killed time by bringing order to the documents that old guy had left behind. She took the scattered and ciphered papers and rewrote them in a more readable fashion, eliminating the redundancies and adding indexes and tables of content. Ryoko did not intend for anyone to read them, of course. She knew full well how meaningless her actions are. With her reason to live gone, however, she has something to devote her mind as at least some relief. And now, as the last congratulatory drops of spiritus vodka burned away down Ryuko's throat, all of old guy's research lies before her in a single volume. She has finally finished transcribing and annotating the last of her writing. โซไซยากอนเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็น userbase รออีกแป๊บหนึ่งพร้อมไหม userbase นี่คือรีวิวครับ This is the review now. I shall conclude that my summarizing theory as it currently stands. The life form that I named Saya did not appear in our universe by chance or even as a result of my summoning, but because of the instinct that were programmed directly into her biology. She was created to fulfill the same ultimate purpose that all life shares: reproduction. Saya and her kind procreate by spreading their seeds to other dimensions. What is the probability that they will discover a doorway to another world? Even if they succeed in doing so, the chance of that world being suitable for reproduction must have been even more minute. In other words, to make the most of that scant probability, evolution has granted them a certain advantage, none other than the astonishing ability that I have witnessed in Saya.
To wit, they select the most prosperous life form that they encounter. They take control of it, and in doing so, gain dominance over the planet's biosphere. In other words, they hijack the entire species. They do this by analyzing their target's genome, then overwriting it with a genetic code that remake it in their own image. Saya's biology is more than capable of introducing such dramatic widespread mutation. There is a significant probability that the target species will have evolved into intelligent life. This element may be necessary to gaining control of the planet's environment. Therefore, Saya and her sister also plunder their target's culture and psychology. Her extraordinary learning ability and intellectual curiosity are like instinctive tools that lets her inherit the target species' entire wealth of knowledge. In fact, it may be that Saya's kind has always set its sight on intelligent life. Perhaps they wait patiently for some foolish extra-dimensional species to gain knowledge of other worlds and in attempt to satisfy their curiosity make contact with the outer universe in which they dwell. Rather than send Saya and her kin on their dimensional journeys with only luck and their own strength to depend on, would not waiting for such contact greatly increase the chance of finding a world worthy of conquest? Just as I have acquired the silver key, fancied myself an explorer of the unknown, how many intelligent life forms on the world thoughtlessly congratulated themselves for discovering Saya's sisters. Taken by the sudden urge to go outside for a change, Ryoko gathers up the manuscript and heads out into her car, which is parked in the front yard. She has completed her self-imposed final duty. There is no longer any reason for her to remain holed up in the mountain cabin. อย่างที่บอกอิซาเบตซายะไม่ได้หายไปครับซายะตอนนี้เนี่ยซายะเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลกซึ่งหน้าที่ของซายะเนี่ยคือการขยายพันธุ์อิซาเบตโดยการศึกษาเทคโนโลยีแล้วก็ข้อมูลแล้วก็ culture ทั้งหมดใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือซายะเนี่ยพยายามไฮแจ็คความรู้ของทุกคนแล้วก็ไฮแจ็คจีโนมไฮแจ็ค DNA โดยการกินสเปิร์มของมนุษย์อิซาเบตเมื่อเป็นเย็นนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยซายะก็จะท้องพอเสร็จแล้วก็กลายเป็นสปอร์พอสปอร์ของซายะกระจายออกไปทั่วโลกเนี่ยมนุษยชาติก็จะค่อยๆแปลงร่างกลายเป็นร่างกายเดียวกันกับซายะไฮยูซาเบตนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ In the early days of the change, Ryuko often came into this spot to watch hopelessly over the mutating city. เนี่ยทำไมยูซาเบตมันเริ่มแล้วยูซาเบต mutating แล้วไงยูซาเบต The one flaw in my theory comes from none other than Saya herself. After using me to learn everything she could about humanity, Saya should finally have been prepared to begin the last stage of her invasion, but she never carried out her mission. Why? I hypothesize that Saya was an irregular among her kind. เนี่ยเป็น irregular ในยูซาเบต It is said that the human race intelligence allows us to conquer our natural instinct. Perhaps in absorbing the human psyche, Saya accidentally inherited the disease that infects our entire species. นี่ไงยูซาเบตก็คือซายะความผิดพลาดของซายะจริงๆนะคือซายะต้องการเป็นมนุษย์ไงยูซาเบตซายะโชคร้ายตรงที่ว่าดันมาตกในโลกของมนุษย์ไงแล้วซายะก็อยากเป็นมนุษย์ไงซายะอยากเป็นมนุษย์อยากเข้าใจมนุษย์แล้วก็อยากจะรู้ว่าเป็นมนุษย์เป็นยังไงแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตแบบมนุษย์ไงยูซาเบตอยากใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์ด้วยเหตุผลเนี้ยซายะก็เลย suppress instinct ของตัวเองใช่ she got emotion ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเหตุผลเนี้ยความรู้ความต้องการของน้องแกเนี่ยก็เลยทำให้ซายะเนี่ยไม่สามารถ invade มนุษยชาติได้เต็มที่เพราะน้องแกกำลังตามหาความรักอยู่ไงและสุดท้ายด้วยความสวยยูซาเบตหรือว่าความโชคดีของน้องแกก็ไม่รู้นะฮะน้องแกก็ได้พบเจอกับฟูมินอริแล้วก็ได้รับความรักในยูซาเบตสุดท้ายก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราพบเจอตรงนี้ฮะยูซาเบตใช่ due to learning process ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อซายะพยายามเป็นมนุษย์มากขึ้นน้องแกก็ค่อยๆทิ้งหน้าที่ในฐานะของสปีชีส์นี้เข้าไปเรื่อยๆแล้วพอเสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าได้เจอกับความรักของมนุษย์ไงยูซาเบตน้องแกก็เลย
ก็เลยตัดสินใจว่าเพื่อให้ฟูมิโนริมีความสุขตลอดกาลก็เลยเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้กลายเป็นเหมือนกับของเธอก็เลยแปลงทุกอย่างให้กลายเป็นสปีชีส์เธอนั่นเองนี่แหละครับอิซาเบธ I am reminded of how at the end of her studies Saya consumed vast quantities of romantic literature from over the world เนี่ยเห็นไหมซายาต้องการความรักในอิซาเบธ She tried to understand romance as an integral part of the human reproduction system. As a result, she might have unwittingly neutered her own unparalleled reproductive abilities. After all, she had not known love. She had come to this world to rule it in our place and had studied humanity to fulfill that purpose, but ultimately, she could not share love with a human. Without love's blessing, Saya was unable to find the fashion to fill this world with her kind. In learning all that there was to know about humanity, she herself has become hopelessly human. ใช่แล้ว If those kind didn't have learning process, we would have been from ถูกต้องใช่แล้วซาต้าเลยชอบเรื่องนี้ยูเซเบตสุดท้ายยูเซเบตซายะกลายเป็นมนุษย์ไงซายะกลายเป็นมนุษย์จริงๆหัวใจของซายะเป็นมนุษย์วิญญาณของซายะเป็นมนุษย์ซายะกลายเป็นมนุษย์ในคราบของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ไงยูเซเบตมันเลยเป็นเหตุผลที่ซาต้าล็อกเรื่องนี้มากยูเซเบตซาต้าเข้าใจความรู้สึกของคำว่ามนุษย์สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ที่กลายเป็นมนุษย์ไงยูเซเบตความรู้สึกของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ที่อยากจะเป็นมนุษย์เนี่ยยูเซเบตมันเป็นความรู้สึกที่ซาต้าเข้าใจจริงๆยูเซเบต going off love ถูกต้องจริงยูเซเบตน้ำตาไหลแบบ น้ำตาไหลจริงๆนะคือแบบซาต้าเข้าใจความรู้สึกไงคือน้องแกต้องการความรักมากๆแล้วก็ไม่มีคนที่จะสามารถรักน้องได้ไงแล้วก็เธอก็อยู่คนเดียวตลอดเป็นเวลาหลายปีมากหาวิธีใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้วก็สุดท้ายก็มาพบเจอกับฟูมิโนรินั่นแหละยูเซเบตWeary of the loneliness, she despaired for the world. How pure her maiden soul must have been. If this hypothesis is correct, then it means I have failed as her teacher. I cannot help but feel ashamed of having spoiled such an extraordinary organism. Saya, next to old guy Masahiko, Ryoko knows no more than the entity about the entity than anyone else. No, when the young man named Sakisaka is added to the running, perhaps she comes only in third. In the end, she never encountered the creature face to face, and she would like to have met it once though. If Ogai's analysis of Saya's psychology is correct, then it must have been Sakisaka who restored her desire to conquer the world. Perhaps, as Sakisaka's chief physician, Ryoko played some role in bringing that lonely young man and Saya together. In this case, she should at least have had the right to attend their wedding to end all wedding. ซาต้าชอบประโยคนี้มากเลยยูเซเบตคือเรียวโกะตอนนี้เข้าใจแล้วไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นไงเรียวโกะก็เลยบอกว่าแม่เนี่ยอย่างน้อยโลกมันจะแตกขนาดนี้อย่างน้อยก็ขอให้เขาได้เป็นส่วนหนึ่งกับเวดดิ้งที่จะจบเวดดิ้งทุกอย่างอย่างน้อยก็ขอให้เขาได้มีประโยชน์ในความจบสิ้นของโลกใบนี้ยูเซเบต She might even have charged them with a matchmaker's fees. I have a dream that one day my daughter will know the blessings of love. I pray that there will come a day where her heart burns with the flames of passion and her world become bright and joyous once more. When that day comes, Saya, your terrible, irresistible purpose will surely consume us, and that your progeny may flourish. The whole world will know your love and be reborn. Ah, what wonders the future holds. I deeply regret that I must end my life before I can see that day come closer, but the footsteps of those who would destroy my dreams come closer by the hour. If I seal my lips in death, then their grasping hand will not reach you. Please forgive me, my daughter, for leaving you alone in this barren world.
With the knowledge you now possess, I know you will find your own path. The radiance of your hard-won soul shall light the road ahead. Have no fear, have no doubt, march onward until you find your answers at last. And I, Saya, will dream forever of the world that you will create. Perhaps it is the inside isolated environment or the mountain air. Maybe she's just more resistant to the change. Whatever the case, Ryuko has not become as inhuman as the creatures wriggling through the city below. She does not know exactly how many people on this planet could still be called human, but she knows what must only be a handful of survivors are left to watch the end of mankind. Of course, it's only a matter of time before she changes too. It has been 3 days since she chopped off her right hand, which has ceased to function as anything resembling a human hand, but the itching has spread across her entire back and is growing more intolerable by the hour. She could look into the mirror to see what she is becoming, but she doubts it would make her happy. Ryoko thinks that maybe it would be best just to go to sleep here, with the world spread out before her. When she awakens, maybe she'll be ready to descend the mountain and join in the city's revelries. Or maybe she won't need such resolve anymore. Whatever the case, Ryuko thinks dreamily as she licks the last drop from her flask. Even if after I stop being human, I hope I'll still enjoy the taste of booze. จบแล้วยูสเบต Oh my god โอ้เกนอุโรโบจิผ่านมา4 ปี 5 ปียูสเบต5 ปีนะซาต้าก็ยังรู้สึกซึ้งกับเรื่องนี้จริงๆยูสเบตไม่รู้สิยูสเบตมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะ ดันเนี่ยเดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวพอเพลงนี้จบแล้วเดี๋ยวซาต้าร้องเพลงหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ปิดละกันยูสเบตร้องเพลงสักเพลงหนึ่งอยากร้องมากเลยซาต้าชอบเพลงนี้จริงๆไงลองมันจบนิดนึงมันนานไหมนะไอตัวเครดิตเนี่ยซาต้าไม่รู้ว่าเครดิตมันนานไหมอะคงไม่นานหรอกมั้งเกมนี้มันเป็นเกมเก่ายูสเบตเพราะฉะนั้นคนที่ทำไม่เยอะหรอกมันมีไม่กี่คนยูสเบต คนทำมีไม่กี่คนเองเพราะฉะนั้นแป๊บแหละเดี๋ยวก็เสร็จแล้วมั้งรอแป๊บนึงโอ้ยังทำให้ซาต้ารู้สึกซึ้งได้เหมือนเดิมจริงนะยูสเบตนะซาต้ากำลังคิดว่าเดี๋ยวซาต้าคงเล่นแค่รูทเดียวแหละยูสเบตซาต้าคงเล่นแค่รูทเนี้ยแหละแล้วก็ใครอยากจะเห็นรูทอื่นอ่ะก็มีรูทอื่นด้วยนะรูทอื่นที่เป็นรูทแบบรูทที่มันจบดีอ่ะแบบจบโดยการที่ซายะตายหรือว่าอะไรพวกเนี้ยซาต้าไม่เคยเล่นรูทนั้นเลยซาต้าตอนที่เล่นครั้งแรกซาต้าก็เล่นรูทนี้ยูสเบต เพราะว่าซาต้ารักซายะไงยูสเบต ซาต้าก็เลยเล่นรูทนี้ไงแต่ว่ารูทอื่นไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวซาต้าคงกลับไปเล่นคนเดียวโดยไม่บอกใครยูสเบตถ้าอยากจะรู้ก็ลองดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นดูนะฮะซาต้าแนะนำจริงๆว่าลองอ่านดูสักครั้งฮะสกิปท่อนส่วนที่ซาต้าเล่าไปแล้วก็ได้แล้วก็ลองนั่งอ่านนั่งฟังของตัวเองดูนะยูสเบตนะอาจจะชอบไปเล่นเองเหอะที่เหลือนะใช่ก็นั่นแหละซาต้าก็ไปเล่นเองนะฮะยูสเบตแล้วก็ซาต้าก็แนะนำให้ยูสเบตเนี่ยลองไปเล่นเองกันด้วยฮะจะได้ลองดูว่าชิ้นส่วนที่เกิดขึ้นหลังจากนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วซาต้าก็ไม่รู้เหมือนกันยูสเบตแต่ซาต้าคงเสร็จแล้วล่ะสำหรับซีรีส์ไซยาโนะอุตะนะฮะยูสเบตยูสเบตถามนะคะว่าซาต้าชอบวิชวลโนเวลเรื่องอะไรงั้นเหรอคำตอบก็คือเกมนี้ยังไงล่ะไซยาโนะอุตะยังไงล่ะครับยูสเบต อวยจริงๆนะเกมนี้อวยมากๆอวยสุดๆอวยจริงอวยจริงซาต้าชอบความไอ้นี่มากเลยนะคือซาต้าชอบประโยคตอนท้ายมากเลยที่หมอดรโอไกแกบอกว่าไอเนี่ยตอนจบอะว่า
ฉันนึกว่าฉันเป็นคนที่ฉลาดที่สุดแล้วแต่ปรากฏว่าฉันก็ตกลงไปในแผนของพวกเอเลี่ยนพวกนี้เลยสุดท้ายแล้วฉันนึกว่าฉันรู้แต่จริงๆแล้วฉันไม่รู้อะไรเลยชอบมากเลยอะ despair ให้ userbase despair มาก่อนจบไลฟ์นะครับ userbase no shit ใช่ มาฮะ ประมาณนี้เนาะไม่น่าจะดังเกินเนาะใช่แล้ว 花舞うあなたの空に命よいぶいて安らぎの色にすべてをあげるよ泣かないで二人の時が始まる来怯えないで優しく私を呼んで来会えた奇跡愛はこの世界に満ちてゆく羽ばたく二人の星にゆるりと染めてく美しい色に何でもできるよ始まりは終わりの中に芽生えるいくさくす祈り永遠の想い輝くすっとすっとそばにいるよ来こんなに綺麗二人の眩しい世界来笑顔見せて優しく髪を撫でて来
実愛は今二人に溶けてゆくさやと命乗せて風が舞うそれはね、その砂漠にたった一人だけでも花を愛してくれる人がいるって知った時、จะบอกว่าเสียงแบบแห่ข้างหลังในเนื้อร้องอะในยูสเบสนะไอเสียงวูวูอะมันเป็นเสียงกรีดร้องของมนุษยชาติตอนที่เปลี่ยนแปลงจากมนุษย์กลายเป็นจากเอเลี่ยนกลายเป็นมนุษย์จากมนุษย์กลายเป็นเอเลี่ยนยูสเบสอันนั้นอะเป็นเสียงกรีดร้องของมนุษย์ยูสเบสขอบคุณมากครับยูสเบสนะครับผมวันนี้นะครับที่มาสตรีมนี้ของซาต้านะครับผมขอบคุณจริงๆเลยครับที่ดูอยู่ถึงจบซาต้าไม่รู้ว่ามีใครดูอยู่กี่คนแต่ว่าตอนนี้ไม่ว่ากี่คนซาต้าก็มีความสุขมากที่ซาต้าเล่นจบตามที่ซาต้าสัญญา แล้วก็นี่แหละครับผมขอบคุณยูสเบสจริงๆครับที่ฟังซาต้าเล่นแล้วก็เล่าเรื่องแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็อะไรของซาต้าไปทั่วนะฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวซาต้าต้องเตรียมเซ็นเซอร์วิดีโอนี้อีกในยูสเบสนะ ต้องเซ็นเซอร์ส่วนที่เป็นพล็อตนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นสปอยเลอร์ในยูสเบส เอาเถอะนะยูสเบสนะขอบคุณมากนะครับยูสเบสนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอให้ยูสเบสฝันดีนะครับผมแล้วก็ถ้าใครเจอเอลเดิชคีเจอร์อะไรก็อย่าลืมชวนซาต้าไปดูนะยูสเบสนะ ซาต้าจะได้บอกให้มันตัวอะไร ครับผมขอบคุณมากครับคุงนะครับผม3-4เอาโชว์นะครับฝันดีนะครับ กด subscribe ด้วยกด subscribe ด้วย subscribe ขอร้องช่วย subscribe หน่อย subscribe ให้ซาต้าดีซาต้ามีข่าวกิน subscribe ให้หน่อย subscribe ให้หน่อย subscribe ร้องไม่แค่นี้แหละเดี๋ยวก็จะรู้แล้วเธอสาตาชาแนล